Komið sæl og velkomin á þessa afmælisráðstefnu Afstöðu og til hamingju með afmælið, 20 ára afmælið. Guðmundur Ingi, formaður félagsins, ætlar sjálfur að setja ráðstefnuna og í kjölfar hans koma ráðgjafar Afstöðu og gera grein fyrir sínu starfi og þetta eru bæði jafningjaráðgjafar Afstöðu og geðhjúkrunarfræðingar og faglegir ráðgjafar. Þetta er það sem við ætlum að gera sem sagt fram að kaffihlé. En fyrst ætlum við að sjá mynd. Já, við ætlum að byrja á því að sjá hérna mynd sem var tekin árið 2003 þegar að leikarar, ég held úr Þjóðleikhúsinu, fóru á Litla-Hraun og sýndu það leikrit Litla-Hraun fyrir fangana á Litla-Hrauni. Hjálmtýr Heiðdal gerði þessa mynd ásamt Steindóri Birgisinni og hún hefur ekki verið sýnd, held ég, opinberlega áður. RÚV bauðst að sýna hana á sínum tíma en gerði svona cirka það rúflegasta sem til er og ákvað að sýna frekar mynd danskan fangakór og en það er ágætt, þannig að við fáum að sjá hana núna. Þannig að Heyristíll í okkur. Það er nú slús held ég fyrir ykkur. En já, sem sagt, við ætlum að byrja á að sjá þessa mynd sem sagt, eftir þá Hjálmtý og Steinþór sem var tekin upp 2003 og svona fínt að byrja það þannig. Svo kemur Guðmundur Ingi og setur ráðstefnuna formlega. Gjörðu svo vel. Ég er með maður. Hvað, varstu að borða eitthvað? Nei, ég er bara skítræddur við þetta. Ég er alveg skítræddur við þessa tilfinningu að vera svona, veit ekki hvort ég sé hræstnar eða hvað sko. Hræstnar? Þykjast verast einhver glæpamaður fyrir framan glæpnum. Hvað er að ykkur maður? Ég hef ekki hugsað þetta. Nei, ég meina þú ert í eðliðinu, þú veist. Ég er glæpamaður. Þannig að þú vilt bara fara heim. Við vegur að heimann er vegurinn heim, drengi mínir. Já, maður er náttúrulega lent í þessu og leikir ansi víða en þetta er alveg ný lífsreynsla að fara á þennan stað og ætla að fara að leika fyrir fangan á Litla-Hrauni. Mér finnst það mjög spennandi og ég vona náttúrulega að þetta stykki sem við erum að leika hafi jákvæð áhrif. Það er kannski draumur leikhúsmannsins að hafa áhrif einhvers staðar. Kynna mér áskjöl með endur upptöku í huga. Já, þú ert einn af þeim. Bara laka til og það leggja mig alla fram og reyna að gera þetta svölu í núna gert. Nú stend ég í grasi við símadömur sem ljúga upp í opið geðunni. Hann vill ekki tala við þig, sagði hún. Veistu hvað ég gerði fyrir? Þarna sko kristallast allavega fyrir mér af hverju ég er í leikhúsi, af hverju ég nenni þessu leikt sko. En maður getur á einhvern nátt sko haft svona áhrif þá er það bara þess virði sko að þykjast verið einhver annar en svo sem maður Já, svona ég vera, ég ætla að sleppa það að fara inn á fangilsi, þá get ég farið inn á Sogn. Nýttir og kúru saman til sengi vorum í keppnum hvað getið haft í vinkonunni saman. Það er alveg einhvers. Bara heldur niður andanum sem einhverju getur og þú getur ekki með einhvern hjálpa ég. Maður skynjar mjög sterkt svona að það er mikið sem því fylgir að vera dæmdur til fangelsisvistar þegar maður kemur ekki inn. Bara
hefur aldrei verið neyddur kannski til þess að hugsa það hvað það að vera frjáls. Þá maður góðin inn, hún spurði hvernig maður fara út. Ekki komið tíma á að fara að loka það minni. Velkomin eftir. Takk fyrir því. Það heldur að vera uppsett hjá okkur. Ég vona það. Já, ég vona það. Eru menn eitthvað búin að spyrja þetta áfram? Já, það var að spyrja. Hvernig? Það vera svo, þannig að situr hópar eftir og skella við ykkur. Nú er það? Já. Já, frábært maður. Er það algengt að sé svona uppákomin hérna? Ekki að þessu tægi, ekki að þessu standard. Ekki bubbi alltaf hérna fyrir jól. Það sem að kom mér kannski mest á óvart þegar ég kom hérna, það var hvað Valdimar Flýirinn fellur vel inn í umhverfinu. Þetta sko ekki litla sviðið, þetta litla hraun. Þetta ekki litla. Þá lítur það að vera stóra hraun, eins og stóra sviðið. Hvað það? Ég að viss það að þeir verða margir undrandi að fá svona, heimasvæðið sitt beint í aðeins. Og það margir karakterar sem að þeir þekkja mjög vel. Og ég vona á eftir að ef þeir stoppa aðeins á þeir fara út og taka þátt í umræðunum að þeir lýsi því sjálfur hvað þeim finnst karakterana. Ég með göngubretti hérna frá mig og það púlsmælir og það sýnir fram á það leið og ég steig hérna inn að þetta er púlsinn minn. 125, þakka þér fyrir. Ég að brenna bara mjög vel, sko. Þegar við varum að leiðin yfir Þrengslin, þá var ég dálítið stressaður. En þegar við komum á staðinn og leikmyndið komin upp og maður áttar sig á því að það hálftíðum bara í sýningu, þá eins og stressið sé svona lönd og leið. Það ekki lengur og núna ég fullur tilhlökkunar til að sýna fyrir þessa menn. Mér langar að vanda mig og gera eins vel og mögulega get. Ef að leikhúsið skiptir nokkuð tíma máli, þá það aðstæður eins og þessar hérna. Ef einhverjir vita það hvernig lífið við svona aðstæður, þá það þeir sem bara að horfa á okkur í kvöld og það svolítið sérstætt. Ég get alveg eins og átt von á því að einhver verði sjokkeraður og móðgæður yfir því sem við erum að gera og fara út og segja kannski eitthvað eða eitthvað. Kannski finnst þetta bara ósköp hlægilegt og fyndið og hlæja á okkur. Vonandi eiga þeir eftir að finna til með þessum persónum eins og við finnum til með þeirra aðstæðum. Hver er þetta að reyna að redda núna? Ég ekki að reyna að redda neina. Þú ert alltaf að reyna að redda einhverju. Ég bara búinn að gera rétt á ýmsu sem aldrei sést. Eins og hverju? Ég bað spíl. Spíl? Hvað er spíl? Bara svona afskil spil. Ef það eitthvað nýja náungan? Nýja náungan? Kom í gær? Nei, ég vissi nú ekki að það væri kominn nýr vistmaður. Rolluríðari. Hvað? Rolluríðari.
Sittur ekki inni fyrir það? Ég var dæmdur fyrir fjárdrag. Föngum fannst þetta almennt fyndið og gaman og þetta var góð tilbreyting fyrir okkur. Alla þessar litli karakterar, kallið með fjárdráttinn sem kemur inn með fjárdráttinn. Það er dæmigerð saga og alltaf að reyna að sækja eitthvað og þetta er svona bjargvætturinn fyrir liðið þó enginn spyr hann að því og náttúrulega að reyna að koma sér sjálfum út líka. Það er svolítið að koma heim á sig. Matador, skrabbur og Trivial-Pursuit. Það er skemmtilegt spil. Við spilum það alltaf á jólunum. Krakkarnir þeir hafa gaman að því og Jóhanna hún stjórnar alveg eins og herforingi. Kemur hún ennþá? Já, hún kemur alltaf einu sinni í viku, alltaf á 5. dögum. Það er alveg hægt að stilla úrið eftir henni. Hún lítur bara fjandlega út. Hvað segir hún? Já, hún segir nú ekki margt, sko. Hún horfir bara á mig og skammast sín. Þegar ég komi heim aftur. Hvernig skilja við? Já, hún kallar það ráðstafanir, já. Þú verður að gera einhverjar ráðstafanir, Jónas. Finnst þetta höfðinginn á Jóki? Ég held ekki neitt, sko. Ég bara letti í þessu helmingi hér. Nei, ég sagði að við náðum hann í símanum áður við þá að ég bara tekið tólið og náði hvern sem var, menn töluðu við mig, talaði Jónas sögðu, hann reddaði þessu fyrir. Nú stendi ég í farsi við símanum sem ljúga upp í opið niður. Einn sagði dag að hætta að ljúga því að ég mæði ekki sambandi hvort þið væri. Hann vill ekki tala við því, sagði hún. Það er svona, tekur misjafnlega langan tíma hjá föngum að lenda sko og átta sig á því að þeir eru hér í fangelsi og í úttekt sko. Það er þetta sem við köllum að lenda og byrja að taka út dóminn og reynum við bara að sætta sig við þennan orðin hlut og taka bara út dóminn og reyna að sjá hvað betur má fara hjá manni sjálfum og það eru með til þessar típur eins og var í leikritinu sem að sko löngu komnir inn og eins og var þessu tilfelli 2 ár held ég eða eitthvað svoleiðis og alltaf að reyna að koma sér út. Við könnumst alltaf við mikið sko, lífið þarna í leikritinu svona mikið eins og á göngunum hér sko. Svipaður húmor og jafnvel svipaðir, sko, jafnvel fannst okkur leikararnir jafnvel líkir sumir sem voru hér sko. Því að þetta getur bara verið einhverju strákar á ganginum bara með leikrit. Meiri sé að sko bláu stólarnir, það eru sömu stólarnir og eru hér sko og blái dúkurinn og allt þetta sko, þetta er allt voðalega svipað sko. Veitum við þetta? Ég þekki hann ekki. Ég kom ekki aðeins. Það er nýju náðum. Það er kannu að við að bjóða þér velkomin. Komdu sæl, þið Pétur vel. Þú heitir Guðjón. Sæll, Guðjón. Jæja, Guðjón. Hvað þarf að vera hérna lengi? 3 ár. Það er komið inn áður? Nei. Var þetta þá fyrsta brot? Nei. Jú. Fyrsti dóm? Já. Mætti maður spyrja fyrir hvað þú fékkst dóminn? Ekkert. Fékkstu 3 ár fyrir ekkert? Já, þetta var bara mikið.
svolítið strempið kannski. Eða finnst mér ég að leika barnanýðing sem að eru víst lægst settir í kokkunaröðinni á svona stað og þeir eru ekki eineltir og barðir og það er mjög sérstök tilfinning að vera í kannski þessu hlutverki og hér og vita það kannski að á eftir eiga þessir ógæfu menn eftir að horfa á mann og þeir sem að kannski sitja inni fyrir þetta nákvæmlega. Maður sá strax á eins og sá sem var að leika þennan kynferðisbrotamann eða barnaníðing, hann eiginlega bara verið eins og upplýst merki. Ég hef ekki hitt einn kynferðisklæpamann sem að segist vera sekur. Þeir segist allir vera saklausir eða þetta sé einhvers konar misskilningur eða eitthvað þeir séu dæmdir saklausir og þeir alltaf hefna sín eða fara í mál setna þeir losna. Hann gat ekki verið fyrir fjárdrátt, hann gat ekki verið fyrir fíkniefnabrot. Það er það sem ég er að tala um. Þetta var svona, undirförunin var alveg að fara með hann sko og nánast augu að vaxa í hnakkan á honum, læddist með frá veggjum. Það gerir engin nema að þú viljir ekki að neitt viti hvað þú ert inni fyrir. Og það er bara eitt mál sem kemur til greina. Hver var þetta? Þetta var nýju vist náunginn. Alvöru maður. 3 ár fyrir hvað? Viski. Hann vildi nú ekki segja okkur fyrir hvað hann fékk dóminn. Það er skrýtin lykt á hann. Það er lykt. Það er svo gömur sjoppa. Það er lykt. Já, hann er sagt og mikla og ella margt á volvið. Þú klikkar? Já, ég veit að ég var ekki klikkar, þá var ég Það fannst okkur merkilegt hvað þeir náðu vel. Það er bara svona, fyrir utan þetta grófa ofbeldi sem var í þættinum, það er svo sem ekki hér, en allt annað átti sér stað. Aðrir fá að finna meira fyrir því að vera hérna heldur en aðrir og það hefur alltaf verið talað um einhvers konar goggunarröð hérna sko, en ég minna það er ekkert sem að ég fyrir eftir til dæmis sko. Ertu rætt með mig? Nei. Jú. Góður strákur. Við hvað er þú rættur sagt? Hvað er þú að tala um mig? Við hvað er þú rættur? Bara vorkinu svona manni sem er einn og lumar á ykkur og svona. En það má samt taka inn í reikningi sko, það er búið að dæma.
það enginn í fangelsi sem að dæmir, en það enginn heldur í fangelsi sem að hefur tíma fyrir það að vera að passa upp eitthvað annan. Hérna eru kannski barnaníðingar og nauðgarar og slús, þeir fá meira að finna fyrir dvölinni hérna heldur en þessir sjálfglæpamenn eða aðrir, sko. En það er oft líka svoleiðis bara í upphafi, sko. Þegar að koma hingað barnaníðingar með langa dóma, sko, þá kannski níðstáð kannski í 1 ár eða eitthvað svoleiðis, sko. Svo eins og ég lýsti áðan, þá verða menn oft kannski ekki vinir en svona kunningjar og ágreiningur leysist, sko. En það er samt, sko, ekkert sjálfgefið, sko, að menn séu kannski umgangast barnaníðing alltaf, sko. Það er svona menn eru ekkert almennt til í það, sko. Nei, ég spila ekki. Ég gerði ekki. Hvað djóður þetta að gera? Ég gerði hún með. Ég ekki láta það við. Það að berja mannum hvað ég minnast að degi. Ertu farin að fíla þig þetta? Veistu það, ég get þetta að hugsa mér að vera þetta dálítið mikið lengur. Almenningur veit svo lítið fangelsi, sko. Það hérna, sumir halda að hérna séu bara menn í gulum göllum í rimla en þetta er ekki alveg svo leið, sko, og mér finnst það nauðsynlegt að fólk átti sig á hvernig þetta er hérna. Kjartan, ef menn eru ekki sammála þá má ekki berja andstæðing. Verður að leysa allan ágreining með rökræðu. Þetta er ekki þessu sem bara búin að fá lefið og við byrjum bara á þessu á morgun. Hvað var nú þetta? Það þykir ekki bara svona vænt við. Svo ég gaman hvað? Þetta er mikill léttir, þetta var mjög gaman, þetta var svona upplifun, já, mjög gaman að hitta þessa menn og tala við það og mjög gaman að þessu, yfirleitt kom ekki út nema 15-20 manns eitthvað slags, það var mun fleiri núna, það var örugglega verið meiri hluti fangað. En að leikstjóri núna, en að segja mér eitt, hvar fyrstu innskotið við þetta? Hvað fikk ég? Hugmyndina bak við þetta. Að leikritum? Já. Mér langaði bara að búa til leikritum menn í fangelsi. Svo fór þetta eiginlega snúast mikið eins og ég sjá, þetta fór að snúast bara svona valdabaráttan á milli þeirra. Og það er eiginlega kannski það sem að svona forvitnilegast fyrir sko mig og okkur að vita, það sem rímar það við það sem þið þekkið. Þetta er alveg sniðið, sko. Jú, það var alveg ótrúlega mikið sem passaði þau, sko, sem að nákvæmlega þessu, sko. Við erum búin að lifa og hrærast í þessum fanga heimi síðan áramót og ég held að við megum vera svolítið sáttir við það hver útkoman var úr í þessari sýningu. Ákvörðunin stóð sér vel. Já, það stóð sér vel. Ég hef ekki vinnið þetta, það varstu búningur. Þú heldur að þú sért eitthvað númer. Það er alltaf einn eins og þú hérna inni. Einn sem heldur að hann sé eitthvað og hangir á fyrri tilveru eins og hundur á roði. Hvað eru menn að hugsa hérna svona þegar þeir eru hérna kannski einhvern tíma? Er ekki flestir að stefna því að koma ekki aftur? Jú. Er það ekki svona stefna? Jú. Hvernig gengur það svona yfirleitt? Er það... Misvegar. Það var að misvegar.
Flestu af þessi þjóðar sem eru hérna, sko, þetta eru svona karmelíu þjóðar, þeir koma alltaf svona jójó, sko. Það er yfirleitt með langtímamenn að þeir eru ekki að hugsa það sem að gera sér fyrir utan. Þeir bara, eins og góður leikari sagði, hann fer bara að taka út dómi. Fer að setja sig inn í vissa rútínu, sko. Og svo þegar það fer að líða af því, þá er hann fann að hugsa eins og stubbarnir. Þú getur þarna tekið út bara í lausu lofti, að lenda ekki, verið bara í tómi tjóni. Og þá er raunverið ekkert sko verri maður að því leyti til þegar þú kemur út í þjóðfélagið, þú ert bara verri fyrir sjálfa þig. Einhver tala hérna í leikritunum þykkari veggi. Já. Það er nokkuð rétt líka á vissu stöðum. Menn skynja það? Já, það skynja það. Fyrst er veggurinn óvinniðinn og svo er hann bara vinniðinn, sko. Stubbakallar menn taka mikið verið útöldur en hína langtímamenninni, sko. Hvað mennum við stubbakallar? Það er svona Hæstu veggirnir eru í bænum þegar þú kemur út úr fangilsi. Og það eru veggir sem færast með þér. Hversu þú ferð. Er þetta betrun að vera hérna eða gerir þetta fólk verra, betra? Hvað finnst ykkur um það? Það er það sjálfur, sko. Ef þú horfir á endurkomutíðina þá hlýtur þetta að vera refsivist, sko. Það er náttúrulega, það eru með hæstu endurkomutíðina sem til held ég bara. Það er samt mjög margt að breytast til þess að þetta verði kallað betrun, þar að segja, sko. Skólamál og margt fleira bara. Hingað til hefur fangils ekki verið betur en heldur geymslupláss sem sagt fyrir þá menn sem eru teknir úr umferð, sko. En mér finnst núna á kannski sérstaklega síðast árið að sé verið að reyna að breyta, sko, gera eitthvað og finna einhver úrræði fyrir fanga til að koma betri út og undirbúa fanga jafnvel til að koma út, sko. En þá hafa fáir fengið tækifæri til þess, sko. Þetta lítur mjög vel út á blaði, sko, núna hjá Fangelsismálastofnun, öll þau úrræði og endurmenntun og hvað reyna að koma föngum út. En þeir verða líka að sýna það, sko, að fangi, ef hann er tilbúinn til að snúa við blaðinu, hann eigi möguleika á því, sko. Ég er mjög ósammála því að þetta sé refsivist. Vegna þess, og þá er ég ekki að tala um það að menn verða verri þegar ég kom út. Þú getur ekki lagt það á neitt að taka út langan dóm ef þú ert alltaf með refsivöndun á hendi. Það enda með því eða bara með óskopum. Og af hverju ekki að reyna betur að bæta eitthvað, ég meina þetta er allt ungi menn sem að koma inn. Ég er sjálfur búinn að vera inn í 8,5 ár. Ég var bara 25 þegar ég kom inn. Og þetta er tvímælalaust betrun, bara fyrir eftir hvernig þú tekur á í málin. Þú er fyrst skólan? Já. Hann var útskrifaður stúdent. Ég fæ að vísa að yfirgefa fangelsi til þess að fara í skólan. Já. Er skólinn hérna á staðnum með það? Hann er hér, sko, en ég get ekki lært það sem ég er að læra nema á Selfossi. Það er takmarkað. Já. Ég er í málsmiði. Búinn að vera í því síðan 2000. Þú er meina að losna svona á næstu mánuðum og árum? Næstu árum. Búinn að vera 8 ár. Búinn að vera 8 ár. Það kemur að þið með Hvað mikið eftir þetta? Réttu 2 ár. Ertu farin að kvíða fyrir núna? Ég bara með tillögum, sko. Get ekki beðið til þess að komast í hann. Þannig að þetta er betrun fyrir mig að því til að ég vil frekar koma sem betri í hugsun minni, því má orðið komast. Ég vil hugsa að ég sé betri og svo er það bara þjóðfélagið sem þarf að meta það. Flestir koma verr út, en það eru samt menn sem koma betur út og koma ekki væntanlega aftur, sko. Það er líka úrræði svo Gísli sem að á í rauninni ekki að vera. Það er bara mjög sem er verið svona menn hérna, sko. Þeir eru með þess að það ekki hvað að gera við á þeim. Eina sem þeim dettur í huga er að flytja milli ganga. Það er bara annan lindamál annars stöðar. Það þurfa að fanga til að stíla við vandamálum, sko. Ekki gera fangaverð það. Það hefur búið upp að koma hjá okkur mörg tilfelli þar sem menn er ekki heilir og geði og eiga ekki heima hér. Og ættu þá einn helst að eiga heima bara á Sogni. Persónulega finnst mér að ætti ekki að vista menn eins og hann leikur inn á þessa deild. Bara alls ekki. Það heldur þér í landaninu sveikir og getur ekki meir. Það hjálpa henni.
svolítið algeng. Það er oft kannski deilur svona. Já, derringur og kannski einhver svona. Það eru fangaverðinni komnir strax upp hérna þá, sko. Það var bara að fara með maður Vesturíf, sko, í einangrun. Það þarf ekki neitt til, sko. Ég veist að það eru margir sem að gera þetta ganni sér að koma inn. Þetta bara harmleikur sem á sér stað kannski. Og það er fólk sem að viðurkenni það, og svo er fólk sem að vill ekki viðurkenna það. Hvað var óþægilegast að sjá? Ofbeldi. Gróft ofbeldi, þannig að henda lögmál og svona. Það hef ég ekki eins og orðið var við hér. Og einu sem ég hef orðið var við sko er einhver eftirmálar þegar eitthvað átti að hafa á sér stað, eitthvað orðaskipti eða eitthvað svoleiðis. En fannst ykkur ekki að skilja í svo í lokin hans sögu svolítið vel? Hann náttúrulega ólst upp bara á götunni, lent í ýmsu í lífinu og kannski verið farið illa með hann og þar að leiðandi sko, er hann orðinn svona maður? Núna getur það hægt að spila, helvíti! Þið láttu kannski að koma í annars spilni, ha? Viltu kannski klæði nú fötum við þið? Viltu kannski lappu allsbeth og viltu tekið af mig myndi? Á ég kannski að þú er spila það? Við svíkjar og bjórn! Viltu kannski taka mig í rafstjættin? Kom að spila ykkur kom ég, hvað er mig? Kannski annar rafstjættin? Komdu inn með mig, kom inn! Hvað getur gert um þig? Já, var það ekki áfæringsvöldu bjórn? Finnst þú þig aðeins að skoða? Farðu nú á það, viltu fara úr það? Svona, þetta er ekkert alvarlegt og finnur ekkert til. Kannski finnst þér þetta bara gott. Svona drekkur þjóðið þegar teknúrið í snjáltan. Viltu reykja? Að þú ert svo fullorðinstur og vilt allir gera það í hugan og vilt byrja að reykja. Já, þetta var betra. Ég elsku drengurinn. Hefur þú nokkuð tíma séð svona? Hefur þú séð svona? Hefur þú séð svona? Hefur það? Mér fannst það rosalega erfitt, veist, sko. Svona á sérstaklega undir lokin æfingatímabilinu, þar sem að maður var allan daginn einhvern veginn með þetta í höfðinu, sko. Og þetta er náttúrulega hansi ógeðslegt, sko, þið vitið. Þannig að það var dálítið svona brekka fyrir mig að fara, sko. Ég viðurkenni það. Var það ekki dóttir þín sem hann nauðgaði? Þín? Þín! Nú má ekki vita það, má ekki vita hvað þú er. Það skiptir. Þú nauðgaðir dóttur hans, Kjartan. Hvernig orðaði þú það svo skemmtilega? Þú dundraði flotta gellu sem var með stælaðinni í banka, fórst hann svo gott deg. Svo var það hér. Og huggaði að því að þú ert ekki búin að jafna á því að hafa leyft mér að taka því í raskandi til hvað? 17 ára? Þeir hlógu meira og sko á öðrum stöðum heldur en við erum vanir. Og því meiri þögn í bænum þar sem fólk þagði alveg, þar hlógu þeir alveg eins og brjálæði menn. Ég maður það að við vorum farin að hlæja sko áður en að punchline kom í brandunum. Okkur fannst, við vorum að tala okkur fannst stundur sko þið fatta þetta og andartæki alltaf á undan. Kunnuðu svo við þetta sko. Kunnuðu svo við þetta. Þeir sögðu okkur að þeir þekktu þetta, þeir myndist þekkja þessar aðstæður, þekkja þessar karaktera. Allar þessar personur, þeir eru allir með svona ákveðnar skýringar á sínu máli og allir með svona ákveðnar réttlætingar. Þið þekkið það? Sá karakter sem ég leik, hann er svo sannfærður að hann hafði ekkert gert af sig. Hann er alveg siðblindur. Sérstaklega honum fannst það gott. Sérstaklega honum fannst það gott. Já, það þarf einhverja svona trú að trúa því að þeir hafi ekki gert neitt til þess að lifa þetta. Þetta er barnaleg hugsun bara, þetta er stöðnun eða útlöfun. Þetta er stöðnun eða... Ég skil þetta ekki, hvað hef ég svo sem gert? Tók af mér þennan nefnum sem enginn vildi sjá og sýndi hann aftur á þíu. Og þetta er það ekki það.
Þetta eru það geta stöðugar hótanir ofbeldi og gellingar. En ég enn uppi standandi. Alheill og óskemmdur vegna þess að innskipni þóttir öllum drengjunum mínum nefnilega væntu mig. Ég fylgdist með þeim öllum. Ég tók myndir af þeim og setti í albúm. Skrifaði hjá mig þegar voru dæmdir hvað þeir fengu langan dóm og hvort þeir sátu inni eða gengur lausir. Þeir voru vinir mínir og ég var góður við þá. Líka því kjafta mér. Ég var mega góður við þá. Við líktina þig, ég veit þér í marga daga og hættu svo bara lína og bandur bara á það í friði vín vegna það og þú lefði mig ekki drepa það á umgjörðinu lóðina Á hverju lest þú mig ekki drepa hann? Hvað ég veit hann ekkert Þetta var lifað á mikið í þessu? Þetta mjög góð spurning því að ég hef oft verið spurður af þessu. Ég speklar mikið fyrst, ég viðurkenni það að ég las þetta fyrst og Hávar sagði mig frá þessu. Þá var það að segja, nei, ætli ég nenni eitthvað að gera svona. Þetta er ekki nógu sérna, þetta er eitthvað leiðilegt, ég vil ekki vera að leika svona mann. En svo bara með leikara, sko, maður er einhvern veginn utan við þetta. Ég meina, ég kem ekki heim til mér, ég á 5 ára dreng, ég á konu, ég á börn, skilu, ég kem ekki heim til mín, sko, þjakaðar af einhverju kynferðis, barna kynferðishugsunum. Annars var það. Já, ég meina, annars var það ekki. Þetta var góð tilbreyting fyrir okkur, að fá hérna eitthvað svona nýtt hérna inn, það var ekki, ég veit ekki til þess að það hefur verið áður svona skemmtun hérna. Þetta er það besta sem hefur verið hérna sem ég hef komið inn, sko. Þetta var það skemmtilegasta sem hefur skemmt síðan að kominga. Já, þetta er líka bara allt okkur inn í menningunni og svona. Þetta var 90% mæting, sko. Og allir mjög spenntir að sjá þetta líka, sko. Svo erum við að fara að læsa okkur inn í. Við erum að fara í innlokku núna, svo. Þetta er bara innlokku núna? Já, það er mögulegt kortir í 10. Takk fyrir kortja! Ég myndi segja að þetta sé eiginlega besta fórnin. Ef þú getur verið með smá grín og glans en samfengi fólk til þess að hugsa byrju, vá, því í raun og verið þetta bara eins og koma inn á gang. Fólk á að geta tekið eftir því að þetta samfélag er til og það er ekki ástæðalausu. Menn hafa margir hverjir bara lent í einhverju ógæfu og hér er vikað sér næstu ára. Og þarna eru jafnvel einhver unglingar sem eru á góðri leið til þess að bætast inn í þetta samfélag. Nema það setji bremsurnar á og hugsi eins og leikariti gefur til kynna. Maður á að hugsa það sem verið að sýna eða fjallum. Ég sagði honum að opna fangelsið og hann gerði það. Ég er bara ánægður með því. Svo geðveikur maður! Vá! Ég hef aldrei verið svona geðveikur. Ég bara finnst skildi í karakterið minn. Algjörlega. Óbúslega skrítið að segja að maður hafði myrt systur sína eða hvað það var og það var fyndið. Mér fannst þetta að vera hreinsandi. Já. Mér fannst þetta hreinsandi fyrir okkur. Þetta var svona katharsis, algjörlega. Katharsis, algjörlega. Og hreinsandi fyrir þá líka. Ég held það líka. Og það var ákveðin samruni þarna við áhorfendurna. Þeir sátu að horfa okkur vera að leika sig í raun og veru. Þetta er ákveðin heiður í svona einhvern veginn í besta skilningi þess orð sko að fá að koma þarna og okkur sér einhvern veginn treyst á þennan hátt sko. Tekur til það? Já, vegna þess að þú veist þetta var ekkert skrýpa sko. Valdi var að fara heim sko. Nei. Valdi var að fara heim en sko ég var að fara eitthvað svona ég þekki þarna nokkra stráka þinni og ég meina eiginlega kannski það sem var mest og kannski, þú veist, það var ákveðin partur af upplifuninni að hitta þá. Ég hef keyrt fullur, skilur.
Já, nákvæmlega. Það er málið þannig að maður er lamið mann. Já, ég er sterkur og ég gæti algjörlega drepið hann ef ég hittar ég. Ég meina, þú veist, ég hef lent í því, þú veist, ef ég hefði verið í öðruvísi skóm þá sætti ég það inni, sko. Það var bara grísa, ég var í sandölum, sko. Það er bara þannig. Ég meina, það var bara, þú veist, bungi af röngum ákvörðunum sem var einhvern tímann tekinn sem betur fer, þú veist. Enduðu ekki með ósköpum, en hefði alveg getað gert það. Sá ég það sem syndlausir kasti fyrsta steinið, sko. Það er málið. Það er hérna, hann fann maður það. Loftknúkur er fyrir það. Bingo. Kæru vinir, ég þakka Guði fyrir að RÚV keypti ekki þennan þátt. Eins og einhverjir hafa kannski tekið eftir þá sást eitthvað í mig þarna í þessari mynd. En ég fekk þessa mynd senda daginn eftir að hafa verið búinn að halda fyrirlestur fyrir hjúkrunarfræðinema og mér fannst við þurfa að koma þessari mynd á framfæri. Mér fannst þó að margt jákvætt hafi gerst í fangelsmálum og þá erum við samt ennþá á sama stað. Ég var að segja nákvæmlega sama í þessum þætti fyrir 23 árum síðan og við erum að segja í dag. Mér fannst það svolítið sorglegt og ég vildum líka koma myndin á framfæri þar sem að hinn aðilinn sem var með mér í viðtalinu sem sagði að þetta gæti enda með ósköpum, það var Sigurður Júlíus Hálfdanarson sem lést á Litla-Hrauni í 4 árum eftir að þetta var tekið upp. Einn leikarinn sagði að hann væri stressaður þegar hann var á leið upp á Litla-Hraun en hálftíma fyrir sjó þá fór allt stress. Ég get ekki sagt það sama hér en ég var búinn að skrifa smá ræðu. En fyrir mér er ótrúlega skrítið og ánægjulegt að vera hér í dag sem formaður afstöðu á þessum tímamótum. 20 ára afmæli félags sem var til úr þögn, sársauka en fyrst og fremst úr von. Félag sem fæddist í fangelsi en hefur síðan brotist út úr múrum með rödd, baráttu og hugrekki. Við höfum kallað eftir mannréttindum þar sem þau hafa gleymst. Við höfum talað virðingu þar sem stimplar og fordómar þegja fólki hér. Við höfum staðið með fólki sem margir vildu afskrifa. Og við höfum sagt, þú ert ekki það versta sem þú hefur gerst. Þú ert manneskja með rétt til lífs, tækifæra og endurreisnar. Allir eiga skilið annað séns og jafnvel fleiri. En í síðustu viku þá fengum við mannréttindaverðlaun Reykjavíkurborgar og það var ótrúlega ánægjulegt. Á sunnudeginu tók ég á móti fangelsis- og mannréttindafrömuði frá Bandaríkjunum og hún var að spyrja mig mikið alls konar hluti og þar á meðal verðlaun og ég sagði já, nei, við erum ekki komin á þann stað að félag eins og afstæða fái mannréttindaviðurkenningu. Við erum bara ekki þar. En daginn eftir fekk ég svo símtalið frá Reykjavíkurborg og það var mjög ánægjulegt. En þessi verðlaun þau tilheyra ykkur öllum þeim sem lögðu grunninn, þeim sem hafa staðið í framlínunni og ekki síst þeim sem hafa verið bak við lás og slá en samt lyft öðrum upp. Þetta er viðurkenning á því að rödd þeirra sem hafa verið þögguð áskýrið að heyrast. Við gleymum því aldrei að þessi barátta hófst ekki í ráðuneytum eða þinghúsum, heldur úr síma og Litla-Hrauni, í bréfum frá börnum til foreldra sem þau máttu ekki hitta, í tárum, í heimsóknum og í þögn sem þurfti að rjúfa. Og við höfum unnið að því að koma á samráði milli stjórnvalda og fanga, veita faglega og persónulega
aðstoð á jafningjagrundvelli, verja rétt barna, fanga og ekki síst að byggja samfélag þar sem reynsla ekki hindrun, heldur kraftur. Við höfum séð kynslóðir innan fangelsa og nú viljum við stöðva þá keðju. Við viljum gefa börnum þeirra sem sátu inni eitthvað annað en sömu slóð. Við viljum breyta kerfum sem viðhalda brotum og útilokun í kerfi sem byggir upp og gefur von. Afstaða stendur í dag sem félag sem á sér ekki aðeins fortíð, heldur líka framtíð. Og það sem við höfum gert á síðustu 20 árum er grunnurinn, en það sem við ætlum að gera á næstu 20 árum er krafan. Og við ætlum að efla þjónustu við fanga og fangelsi, berjast áfram fyrir betri geðheilbrigðismálum, að tryggja þátttöku fanga í stefnumótun og halda áfram að hrista upp í umræðunni réttlæti en ekki refsingu. En kæru gestir, þetta ekki bara okkar afmæli, þetta afmæli nýrrar sýnar, afmæli þeirra trúar að breytingar séu mögulegar, að samfélag sem getur fyrirgefið, endurmenntað og endurreist sé sterkara en samfélag sem refsir og gleymir. Við þökkum ykkur öllum sem hafa staðið með okkur og við viljum biðja ykkur að standa með okkur áfram. Afstaða ekki bara félag, hún hreyfing. Hreyfing sem á sér rætur í reynslu en horfir til framtíðar með von. Ég vona að þið munu eiga frábæra dag þetta. Það eru ótrúlega flotta skrá, ótrúlega margir sem alltaf kynna sig og það sem þeir eru að gera. Á eftir mér mun Tristan hjá flow.is taka við. En ég set þessa ráðstefnu formlega hér með. Takk fyrir. Ég með glærur en ég skal bara byrja. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. Ég elska þig. Þig leitum, fyrirgefðu mér. Ég þakka þér fyrir. Ég elska þig. Þig leitum, fyrirgefðu mér. Ég þakka þér fyrir. These 4 sentences are ancient. It's an ancient healing mantra from Hawaii. It's called Ho'oponopono. And the self-identity through Ho'oponopono is a method that was created by an Hawaiian elder, Moraga and Simeona, and Dr. Hugh Len, a psychologist from Hawaii, met Moraga and was pretty much blown away. She had brought this method, this ancient Hawaiian method of healing, to the UN and around the world. And it's been used for reconciling problems, for healing very deep wounds in families and in nations and in different places. So this method is scientifically proven. So Dr. Hugh Lien brought the method to a high security psychiatric facility, kind of like a prison where people were kept in solitary confinement, and they were restrained, their arms, they're not able to move. And he used this method, Ho'oponopono, for 1 year, and at the end of the year, and he documented it. At the end of the year,
these patients were released from the high security facility, and the facility was converted into a normal facility where people could move. So he devoted his life to bringing this method to around the world, and they did that to Asia, to the Middle East, to Europe, to Eastern Europe, to Russia, to all over the world. They had a map, there was a map of the world, and when he passed away, he said, I wish I could have shown Morena this map, because he really had impacted the world. So I'm just going to introduce myself. My name is Tristan Elizabeth Gribben. I'm close to this mic because I want you to be able to hear me. I'm the founder of Flow.res, and I created the company back in 2016 with a mission to help millions of people through bringing these ancient techniques and technologies of meditation into the modern world through cutting-edge technology. And we are helping people. We're helping people at Landsbytale in cancer care. We're helping people in Portugal, in UK. There are people in 53 countries using Flow, the techniques, the tools we have. Anyway, but I connected with Guðmundur a few months ago, and now we're bringing 5 headsets to Fangelsi here in Iceland. So what is Flow? Flow is cutting-edge technology. It's immersive. We have virtual reality. We have a mobile app, and we have a web portal, and we are coming to television soon. So what it is it's a way to bring the benefits, the proven and profound benefits of meditation, benefits like a greater feeling of well-being, more happiness, more joy, more creativity, more focus, more sköpunargleði, you know, like framkvæmdagleði, more sort of productivity, more confidence, all the good things that live within us, in our hearts. These qualities of courage, determination, humility, love, peace, passion, all the things we saw, you know, in this last video we were watching about, you know, the humanity in people. We are powerful, we are amazing, and each one of us, every human being on this planet is a precious gem. So we have this technology that helps people to connect to this positive feelings. We've worked with over 50 companies in Iceland, in the US, in Nordics, and it was interesting because during COVID, it was very difficult for my company. We had a contract with the city of Reykjavik, and we were in 10 municipal offices. You know, we were doing a study with Reykjavik, city of Reykjavik, and that was canceled because people didn't want to touch those headsets because they were afraid of the virus. So we went from 30 contracts down to, at one point, 1. But, you know, during that time of COVID, we got emails and calls from healthcare, from rehabilitation, from an angle that we didn't expect, and we started to work with a company in UK called Forward Trust Rehabilitation across the UK, and they tested it, and they just thought, you know, this is the right medium for this company. So we've been working with Forward Trust for about 2.5 years, and they started testing Flow in prisons and getting feedback. And because of that relationship and collaboration, I told Freymar about it, and Freymar connected me with Guðmundur, and now we're bringing 5 headsets to the Fangelsi here in Iceland. So I'm going to shift gears a little bit here, and I'm going to play a 90-second meditation here on the screen for you. Oh, no, let's see. Can we play that? It's a video file. It should work. That one. Okay, and if the video file doesn't work, I'm just going to lead a 90-second meditation. Okay, I'm going to invite everybody to place your right hand on your heart and your left hand over your right hand, and take a couple of deep breaths and tune into this area of your body. This is the part of yourself that's called
the center of your loving consciousness. Just take a couple deep breaths and tune into your heartbeat, your heart, and ask yourself, what is it I would like to gain from meditation? What quality would I like to find more of? Maybe it's more strength, more focus, more energy, more love, more peace, more connection to others and to myself, more confidence. Ask yourself, and then if you can think of a word, let that word repeat in your mind like a mantra. And if you can't think of a word, just use the word gratitude, thaklaite. Thaklaite is like a medicine for the mind. And let that word repeat in your mind, whatever word you've chosen. Maybe it's 2 words. Trust what comes to you. And simply breathe and let that word repeat in your mind. And you can aim very high because there are no limits to what you can find in meditation. Simply repeat your word in your mind as you breathe. And imagine as you breathe, you're filling yourself up with the positive energy of your word. Thank you. Does anyone, we can open our eyes now. Does anyone want to say what their word was? Yes? Forgiveness. Thank you. That's a beautiful word. We need to forgive ourselves for first and foremost, and we need to forgive everyone. Because forgiveness is the way to peace and love. My words were peace and love. Does anyone want to tell their words? Okay. So I'm going to say a little bit more about what makes flow unique. So what we have in these tools are not just mindfulness, not just breathing, not just calm. We have 6 modes of flow. So you can breathe, you can move your body, you can shake off stress, you can dance, you can jump up and down, you can scream, you can let go, you can actively release stress from your mind and your body, because it's not easy for modern people like you and me to just sit down and feel that peace and go deep. There's often some sort of irritation, some frustration, some could be any form of fear, anger, or sadness that you're feeling. So you can then breathe, move, and let go, and then you can get to that calm place, and from there you can focus your mind on what's important, what you're seeking, what your goals are, and then you can also have a full body relaxation, you can achieve deeper rest, you can have a 4-minute power nap. All of those things are available inside the apps. So I'll stay a bit there longer. So within the flow system, there's a framework where you can meditate for 4 or 8 minutes with or without guidance, with or without music. We work with Icelandic artists like Sigur Rós, Oliver Arnalds, Jónsi and Alex, Pétur Jónsson, Monsters and Men, Gus Gus, and more. And you can customize your meditation. You can do a breathing meditation, you can do movement, or you can stack them up in the session builder. There's a function within the apps, mobile app, VR, and web portal, and coming to television, where you can make your own playlist. And this is a really amazing tool in Flow, because within these 6 modes and within these 18 nature scenes that we filmed in 360-degree pure nature with 8K resolution, you're transported from stress into nature. So wherever you are in the world, you're in a hospital, you're in a fangelse, you're in work, you're in your home, wherever. You can be transported into Icelandic nature, which is very healing. That's scientifically proven as well. In nature, you can meditate, you can focus your mind, and you can achieve a profound meditative state. So you can make your playlists like before bed, going to work, starting your day, power nap at work. That's a nice one. I've done that many times. 4 minutes of a power nap during your work day works like a charm. Brings you lots of energy. So then, and so I wanted to just right now get everyone to stand up.
I want you to rub your hands together like this, feel the heat between your palms. Take a deep breath and breathe in deep and stretch up to the sky. Feel, the energy of your positive energy of your word, whether it's forgiveness or peace or love or whatever it is. Maybe it's gratitude. And then on the exhale, bring your hands to your heart. Good. Again, breathe in deep. Open up your rib cage or your lungs. Breathe in so deeply, more than you normally do. We normally breathe only 20% of our lung capacity. Let's take a deep breath and then let go on the exhale. Now I want you to shake your hands, shake your head back and forth, shake your hips, get loose, let go of whatever's, been holding you back. And now I'm going to invite everyone in this room to scream, but we're not going to scream into the air. We're going to scream into our inner arm like this. Woo! This is a healthy way to let go of frustration, stress, obstacles, and great. And now everyone can sit down. Perfect. Thank you for doing that. Thank you for trusting. That was a lovely moment of release. It's healthy. And now we're all going to just, get comfortable in our chairs and just relax and feel the gravity and feel the peace and the relaxation in your body. And now, remember your word. What was the word you chose? Take a couple deep breaths, focus on your word, imagine you're filling yourself with that positive energy, and visualize yourself during the day sharing this positive energy with everyone around you through your smile, through the look in your eyes, through just positive thoughts, like a light, like a golden energy flowing through the room. Very happy. And I just want to thank you all for meditating this morning together. We're off to a great start with Guðmundur, and I'm very honored to be here. Thank you so much. Góðan daginn, kæri gestir. Við heitum Þorlákur og Ingólfur og við erum sem sagt í vettvangsteimi Ástöðu, erum jafningjar. Sem þýðir það að við höfum verið þarna inni og erum núna að fara þarna inn og ég er ekki professional ræðumaður og er mjög stressaður, en að ég skrifaði niður svona nokkra punkta. Bæði bara reynslan inni, þegar við vorum inni, einhvern veginn, allavega ég, þá var kúltúrinn svolítið þessi að maður tók einhvern veginn meira mark á jafningjónum heldur en starfsmönnum kerfisins og kúltúrinn var einhvern veginn þannig að það væru óvinir. En þeir sem voru að koma þarna inn, sem höfðu verið í sömu sporum einhvern veginn, að maður tók mark á þeim og treysti þeim. Og ég setti niður nokkra punkta sem traust og það sem við erum að gera í þessu vettvangsteimi er að við erum að fara þarna inn og við erum að reyna að mynda bönd og tengjast þessum mönnum, og svo eigum við náttúrulega líka bara fullt af vinum sem eru þarna ennþá að spóla í þessu og erum að reyna að verða þeim að gagni ástæðan fyrir því að ég ákvað að fara í það svo þegar Guðmundur hefur samband við mig er að mér einhvern veginn fannst ég bara skulda, því að það voru menn sem voru að koma þarna þegar ég var og gefa sér tíma til þess að reyna að aðstoða mig, meðal annars við að fá bara vinnu þegar ég kæmi út og alls konar svona, þegar enginn vildi einhvern veginn gefa manni tækifæri að þegar Guðmundur hefur einhvern veginn samband við mig fyrst, að þá hugsaði ég, nei, ég hef ekki tíma í þetta, en svo hugsaði ég aðeins betur og hugsaði bara að ég verð að búa til bara tíma fyrir þetta. Og mér finnst ég einhvern veginn bara skulda og förum af stað í að gera þetta teymi og sem er bara orðið ótrúlega stórt og gott teymi og höfum fengið mikið af öflugu fólki sem hefur verið í þessum sporum með okkur í dag og svo fagfólk líka og mér finnst hefur tekist mjög vel að mynda tengsl við menn sem eru þarna inni og reyna að aðstoða og
og meðal annars hef ég líka verið að reyna að aðstofa menn við að ég sem sagt rek fyrirtæki, þegar menn hafa verið að koma á vernd þá hef ég verið að gefa mönnum tækifæri af því að það var bara einhver sem gaf mér smá traust þegar ég kom á vernd og ég er sem sagt búin að vera edrú síðan að ég var inni fyrir 10 árum síðan og þannig að ástæðan fyrir að ég fór í þetta er að mér fannst ég einhvern veginn bara skulda það, þú veist, ég á orðið ótrúlega fallegt líf í dag og það er einhvern veginn þessu fólki að þakka sem gaf mér tækifæri og var að leggja sig fram í að reyna að tengjast mér, hjálpa mér þegar ég kæmi út, hjálpa mér að fá vinnu, hjálpa mér að fá húsnæði, þú veist, það var enginn sem vildi leyfa mér húsnæði þegar ég kom út bara 21 árs, einhver afbrotamaður sko, en það var einhver góður maður sem hafði eitthvað smá traust á mér og ákvað að taka sénsinn og þess vegna er ég í þessu. Og mér langar svona bara aðeins að leyfa þér að koma af stað líka. Já, bara gaman að fá að tala aðeins okkar reynslu og þú veist, ég vildi heldur ekki vera eitthvað allt og formlega með einhverja svona ræðu því að þú veist, það er það sem að gerir okkur sérstaka ákveðin hátt, þú veist, við erum ekki að koma inn í fangelsin með formlegheit eða þú veist, þetta sem að við erum frekar svona tengingin á milli og þú veist, ég tek undir það sem að Þorlákur sagði og þú veist, það sem að ég hef séð að hefur skilað sér vel í þessum jafningjastuðningi líka er að við erum mjög oft tengingin, við getum leiðbent mönnum að leita til fagfólks, við getum leiðbent þeim, þú veist, við erum alltaf að hlusta og það er oft bara þannig að þú veist, við búum náttúrulega á litlu Íslandi, þar sem að allir þekkjast eða vita hver annar var. Ég hef sjálfur, það er að verða 9 ár síðan að ég losnaði út fangelsi og ég man bara eftir þessari brekku sem beið mín þá, þú veist, ég var ekki með neina ferilskrá en ég var með mjög langa sakaskrá, þú veist, ég var ekki með neitt stuðningsnet og það var í raun og veru ekkert sem að, þú veist, ég hafði enga trú á því, skilur, ég get sagt það hér og nú, ég hafði enga trú á því að mér myndi einhvern veginn takast þetta af því að það voru ekkert allt og mörg dæmi sem að ég hafði í kringum mig og þú veist, en það að ég hafi kynnst mönnum sem að höfðu gengið í gegnum svipaðar hluti sem að voru búin að ná árangri og voru að gera góða hluti í lífinu, þú veist, það hafði bara ótrúlega mikið að gera fyrir mig, þú veist, ég er búin að vera svolítið inn í svona velferðarmálum undanfarið og þú veist, þannig að skilningurinn minn á jafningjastuðningi er svona kannski aðeins öðruvísi en okkar hlutverk verður sjálfkrafa þarna inni af því að menn virðast, þú veist, koma þarna inn og þeir sjá okkur og í staðinn fyrir að við séum bara alltaf að hlusta þá eru þeir mikið að spurja okkur hvað gerðu þið, þú veist, hvernig get ég gert þetta, hvert á ég að leita og bara að því að við erum búin að ganga þessi sömu skref þá erum við búin að ganga þessi sömu leiðir, við eigum margir, þú veist, í grunninn, þú veist, þá erum við bara litlir hræddir strákar í fangelsum og við eigum bara mjög margir svipaða sögu, lítið bakland og þá er bara mjög mikilvægt að hafa menn með reynslu. Ég ætla að fara aðeins svona, ég fór í smá vinnu með þetta, þú veist, það er búið að gera rannsóknir jafningjastuðning frá fyrrum föngum út allan heim, skilur, og það virðist vera að þessar rannsóknir skili alltaf sömu niðurstöðum. Það er talað að þetta bæti andlega heilsu, þetta minnki til dæmis sjálfsvíg til muna, þú veist, það er talað þú veist, að fangar tala að þetta sé, þú veist, að því að faglegur stuðningur er oft takmarkaður í fangelsi, við erum með örfáa félagsráðgjafa, við erum með örfáa sálfræðinga og annað, þú veist, þá getur þetta verið rosa góð viðbót að hafa okkur að koma inn, alltaf að hlusta og þetta getur líka verið oft byrjun af því að þú veist, þegar ég var að byrja, þú veist, ég treysti ekki félagsráðgjafum, ég hélt ég ætti að ljúga félagsráðgjafum til að fá eitthvað í gegn, sálfræðingum líka, skilur, þannig að þú veist, það er oft mjög gott að heyra bara einhvern annan sem er búin að fara í gegnum þetta, já, það gerðist rosa mikið þegar ég fór bara að treysta félagsráðgjafanum mínum eða þegar ég fór bara að segja sálfræðingnum sannleikann, hann var ekki tissa, skilur, og það eru þessi litlu hlutir og rannsóknir sýna þetta. Það líka tala að
þú veist, þetta bara bæti líf og heilsu fanga til muna, þú veist, það er talað að, þú veist, trausti sé mikið þarna og þess vegna brýni ég svo oft þetta af því að ég trúi svo vel á þessa blöndu af jafningjum og fagfólki, þú veist, ég vil sjá okkur vinna saman, ég vil sjá að leiðum fólk einhvern veginn á betri veg, ég ætla ekki að tala mikið lengur, ég held að það sé bara, hvernig er tíminn á þessu, ég get alveg að tala aðeins lengur, ég elska að tala, sorry, þú veist, það er talað líka í rannsóknum, bara, þú veist, að þú veist, já, ég kom inn á þann sjálfskaðan sem ég finnst mjög mikilvægur af því að, þú veist, það verður engin, þú veist, við viljum ekki að þetta endi þarna, þú veist, þetta bæti líka félagslega færni og það líka mjög oft gott af því að fangelsi geta verið mjög toxic, skilur, þú veist, inn í fangelsi það verið að ræða bara, já, sástu þessi svona, þú veist, við sáum þetta að setja upp svolítið bara, þú veist, í einhverju leikriti hjá mönnum sem hafa ekki einu sinni verið í fangelsi, þannig þið getið alveg ímyndað eitthvað hvernig andrúmsloftið oft. Þannig þú veist, að heyra eitthvað koma til dæmis inn og segja bara, já, ok, já, flott, en hvernig hefur það, skilur? Þú veist, heyra hennan, eitthvað sem bara jákvæður og að hvetja þig til þess að verða einhvern veginn, til þess að verða breytingar og þetta, þú veist, við erum að sjá þetta og í allt sem ég sá í þessum rannsóknum, þú veist, hef ég verið að sjá skila sér, þú veist, nema náttúrulega við eigum eftir að rannsaka þetta með minni líkur og endur koma í fangelsi sem að, þú veist, sem ég held að sé svona eitt af því mikilvægast þú veist, jafningjastuðningur að sýna það út í heimi, það minni líkur að menn komið aftur inn ef þeir hafa verið að nýta sér jafningjastuðning og þú veist, og svo þetta líka bara mjög kostnaðarhagkvæmt úrræði og sem að, þú veist, ríkisstjórnir ofta að pæla í, það verið að pæla í að spara peninga og og þetta skapa líka jákvæða menningu inn í fangelsinu. Þú veist, ég get alveg sagt að ég hefði viljað hafa svona gagngeran jafningjastuðning þegar ég var einhvern veginn inni því að þú veist, ég var mjög flæktur, ég átti mjög erfitt með þetta og þú veist, ég flakkaði á milli þess að vera inn í sálfræðitíma að tala að vilja breytast og fara fram og sperra upp kassan og tala hvað ég ætla að vera flottur glæpamaður, sko, þú veist, þannig að já, ég bara mjög þakkláttur að við höfum fengið þetta tækifæri, ég þakkláttur fyrir Gumma að hafa sparkað þessi í gangi, ég þakkláttur fyrir Þorlák fyrir að hafa leyft mér að vera með og fundið mér þetta, þannig að já, bara takk fyrir okkur. Já, góðu gestir. Við erum sem sagt geðhjúkrunarfræðingar og ráðgjafar hjá vettvangsteymi Afstöðu og við erum alveg afskaplega þakklátar og auðmjúkar fyrir að hafa fengið að vera með í þessari vegferð sem þið hafið heyrt hérna. Við gætum alveg eins og þeir sem hafa verið hérna talað mjög lengi en höfum stuttan tíma og við ætlum að bara getum ekki kannski rætt til hlítar þau alvarlegu geðheilbrigðismál sem að eiga sér stað innan fangelsa en fyrsta glæran stendur hérna hvað með efnaskiptin. Við erum náttúrulega alin upp í þeirri trú núna undanfarna áratugi að þetta sé allt saman efnaskipti í heila sem hægt að lækna með lyfjum og þetta afskaplega einfalt mál og sem betur fer eins og hefur komið fram hérna þá hefur kerfið, bæði geðheilbrigðiskerfið og öll bara og samfélagi verið að hallast að þeirri þekkingu að þetta sé kannski eitthvað annað, það sé auðvitað gerist eitthvað með efnaskiptin þegar við hittum og lítum auguna á hvort öðru en tengsl áfalla og geðheilbrigðis hafa verið að koma miklu betur í ljós núna bæði hvað var að þessa alvarlegu sjúkdómi eins og þunglynd og kvíða og sjálfsskaða og fíkn og geðrof og það verið að leggja miklu meiri áherslu núna á áfalla og mannréttindamiðaða þjónustu innan það verið að tala allavega ákall það að breyta kerfinu í þá átt og veitir ekki af
og það líka ákall líka meiri aktivisma. Það ekki nóg að breyta kerfinu innan, það þarf að koma utan eins og við finnum og sjáum hvað afstaða hefur verið að gera undanfarin ár eða áratugi. Og þó að sumir haldi náttúrulega dauðahaldi í þessa mýtu að þetta sé allt saman bara heila sjúkdómur sem við getum rétt af með ákveðnum svona stuðningi við lyfjafyrirtækin. En auðvitað, sko, það eru náttúrulega þessar áskoranir, andlega áskoranir í fangelsum, þó það nú væri, eins og hefur komið í ljós hér. Og það hefur verið að tala þennan ACE-skala eða Adverse Childhood Experience, þar sem hefur verið að tala alvarlega áföll og vanrækslu og ýmislegt annað og fangar eru með af kannski 10 atriðum, þar eru þeir kannski með 6 til 8 að meðaltali. Þannig að og það þarf náttúrulega að skima fyrir þessu en það líka sem svo gott finnst mér allavega það það að það verið að líka að leggja áherslu á þennan jafningjastuðning, á þessa jafningjareynslu. Við erum sérfræðingar en við höfum ekki verið í fangelsum og við vitum ekki hvernig það En Já, ég skal bara vera. Já. Nú, einmitt, maður titlaður einhver faglegur ráðgjafi, en mér finnst hlutverkið mitt vera algjört aukahlutverk og reynslan og þekkingin hjá jafningjunum. Þeir hafa gengið þennan veg eða verið í þessum sporum, en mér finnst það hlutverk okkar sem faglegra ráðgjafa að með þekkingun okkar getum við staðið vörð og frætt berskjaldaða hópa í fangelsum. Og konur hafa verið konur og einstaklingar með alvarlega geðræna vanda eru það sem eru berskjaldaðir í fangelsunum. Og eins og kemur fram að það hærri tíðni geðræns vanda hjá konum, sjálfsskaði algengari og þær hafa frekar orðið fyrir ofbeldi í æsku eða á fullorðins árum. Og einstaklingar sem að glíma með alvarlegan geðræna vanda, það hærri tíðni í fangelsum heldur en í samfélaginu almennt og það áskorun fyrir meðferðaraðila innan fangelsa að vera með þessa einstaklinga inni og þeir eru oftar lengur inni í fangelsum og þola bara fangelsvistina mikið verr. Og mér finnst bara mikilvægt og svo þakklátt svo Gugga að vera hérna í dag að við erum að komast á þann stað líka að þekking og reynsla jafningja verið að gera hátt undir höfði og ég vona að það verði bara þannig áfram. Já, við erum svo sem búin að heyra hjá jafningjónum og það það kannski það mikilvægasta og það bara þessar rannsóknir út allan heim. Ástralir, Bretar, Bandaríkjamenn, Norðmenn, þeir eru kannski svona forvígis með þessara rannsókna en það nokkuð ljóst að það alveg gríðarlegur munur á þeir sem á líðan þeirra sem í fangelsum ef það góður jafningjastuðningur og eins og þarna allt sem þeir félagar hérna áðan voru að tala og það eru ýmis samtök eins og Listeners í Bretlandi sem eru með mjög aktífa og góðan stuðning og þeir segja að það dragi úr þessum vanda eins og tilfinningalegum óstöðugleika og vanlíðan alltaf 50% og það bara rosalega mikið og auðvitað þetta eins og með margar aðra rannsóknir það þarf kannski að rannsaka þetta betur en við þurfum líka að fara að rannsaka líka hérna einmitt hvernig þetta dregur úr innkomum í fangelsi endurkomum og vímuefnanotkun og þarna úti eru fullt af rannsóknum og og allar benda til þess að bara fangelsin verði öruggari og jafnvel friðsælli og meiri endurhæfing geti átt sér stað og það hlýtur bara að gefa auga leið. Þetta svo sem ekkert einhver geimvísindi held ég sem að þarna eiga sér stað.
Já, við vorum með myndir af nýju fangelsi sem á að vera lokið 2028 og það er bara svo mikilvægt, það er ekki nóg að byggja hús, bara hvert ætlum við að hafa innihaldið? Já, við hljótum að geta lært eitthvað af frændum okkar, til dæmis Norðmönnum, sem hafa verið að endurskipuleggja sitt kerfi, fangelsiskerfi, mjög mikið undanfarið. Að vísu eiga þeir rosalega mikið pening, en við erum svo sem ekki rosalega fátæk heldur. Og við hljótum að þurfa að segja alveg eins og með þegar verið að tala að það þurfi nýja geðdeild eða nýjan geðspítala, sem ég nú persónulega mjög á móti, af því mér finnst að ég bara loka geðdeildum, en það er nú annar málþing. En það er ekki nóg að byggja húsnæði. Húsin, við erum rosalega gjörn hér á Íslandi að finnast flott að eiga góð hús. En hvað er svo inn í þessum húsum? Hvert á innihaldið að vera? Og hvernig á eiga fagaðilar að koma og jafningjar, og er ekki bara málið að draga úr og fyrirbyggja að fólk að þurfi öll þessi stóru hús? Það finnst okkur allavega að vera það sem málið skiptir. Og við erum bara mjög þakklátar og til hamingju afstæða. Þetta er stórkostlegt að standa hérna 20 árum seinna. Takk fyrir okkur. Takk fyrir. Já, góðan daginn. Ég heiti Matthías og er teymistjóri í geðheilsuteymi fangelsa. Mér langaði að óska afstöðu til hamingju með afmælið og með þessa frábæru ráðstefnu og þakka fyrir það að við fáum að koma hérna og segja aðeins frá því sem við erum að gera. Nú, teymið sem að ég starfa í, það er þessi hópur hér. Við virkum einstaklega mörg, en það er vegna þess að Guðný Þóra og Benedikt að þau eru sem sagt því miður að fara hérna til annar verkefna bráðlega. Við erum, eða samsetningin er sem sagt geðlæknir, iðjuþjálfi, sálfræðingar og geðhjúkrunarfræðingur, eða allavega svona bráðlega. Hún Magadís er að bæta við sig hérna námi. Þessi frásögn mín verður svolítið tæknileg. Og það er kannski að því að við erum að vinna svolítið tæknilega vinnu, við erum semst að veita heilbrigðisþjónustu og það er mjög mikilvægt að við séum að svona standa okkur vel hvað það varðar. En mér langar áður ég held áfram einmitt að nefna það hvað teymið er einhvern veginn einstaklega frábært. Þetta er yndislegt teymi sem ég starfa í og það sem að muna mestu er mennskan og hjartahlýjan. Það er alltaf opið hjarta. Þau eru alltaf tilbúin til að veita stuðning. Það er unnin mikil yfirvinna í teyminu og mikið af henni er ekki greitt. Fólk tekur síman hvenær sem hann hringir og við erum að reyna að vera alltaf til staðar. Þetta er ekkert endilega gott fyrir ríkisstarfsfólk að starfa þannig, en teymið brennur fyrir verkefninu og það skiptir svo miklu máli. Þess vegna er ég ótrúlega heppinn að fá að vera í þessu teymi. En mér langaði að segja ykkur aðeins frá þjónustu samlaginu eins og við köllum það. Þetta er sem sagt samsetning hópsins og við erum með 54% einstaklingar sem eru í þessum úrræðum, Hómseyri, Litla-Hrauni, Sogni, Kvíabryggju og Vend en erum sem sagt með öll minni hóp í virkri þjónustu sem er alveg stöðug þjónusta. Annar hluti hópsins er þá ekki alltaf svona í beinutengslum en við erum alltaf til staðar fyrir þau. Nú, mér langaði aðeins að segja frá því hvernig skipulag geðheilbrigðisþjónustu eða heilbrigðisþjónustu er. Það er sem sagt svona, hún er þrískipt og fyrsta stig er sem sagt á heilsugæslustöðvum eða hjá hjúkrunarfræðingum og læknum, sálfræðingum og félagsráðgjöfum. Annað stigið er í geðteymum, það er tiltölulega nýtilkomið, hefur yfirleitt verið hjá sjálfstætt starfandi sérfræðingum og þriðja stigið, það er bara sjúkrahúsið. Og við erum þarna mitt á milli.
Við erum að starfa með alveg frábærum hjúkrunarfræðingum og læknum sem eru starfa í fyrstu línu. Við erum alveg einstaklega gott samstarfi hjúkrunarfræðinga á Litla-Hrauni og Hólmsheiði og erum svolítið að stilla saman strengi. Við ætlum að halda fund á þriðjudaginn þar sem við erum svolítið að fara yfir málin og stilla betur saman þjónustuna. En við höfum í rauninni alltaf verið skilgreind sem annarra línu teymi. Það var skilgreind sem kom strax bara við stofnun teymisins 2019 en erum einhvers staðar þarna á milli og höfum verið að veita þjónustu bæði fyrstu línu og þriðju línu og það hefur aukist. Við erum að sinna í rauninni mjög þungum verkefnum og eins og hefur komið fram og eins og þær góðu vinkonur okkar geðhjúkrunarfræðingarnir sögðu rétt áðan að það getur verið alveg stórkostlega mikið vandamál ef að í fangelsi eru að dvelja einstaklingar sem eru með mikinn geðrænan vanda og þá spurning er það á réttum stað, hvar ættu viðkomandi að vera og þetta er eitthvað sem við glímum við. Við erum 5,7 í stöðugildi í geðheilsuteyminu og erum með margfalt fleiri einstaklinga í okkar þjónustu heldur en til dæmis sambærileg geðheilsuteymi sem við erum þó mótuð eftir. Það var vandamál sem að teymi glímdi við alveg upphafi vegna þess að það voru mjög háleit og falleg markmið hjá teyminu að í rauninni grípa öll erindi og það gerði að verkum að teymi var farið að vinna á öllum stigum og sérstaklega mikið með fyrstilínu þjónustu og við urðum í rauninni vegna álags að finna farveg fyrir þá þjónustu og eins var talað það að væri óskýr verkefni á milli þess sem við vorum að gera og meðferðarsvið Fangelsismálastofnunar. Fangelsismálastofnun hefur meðferðarsvið sem er skipað heilbrigðisstarfsfólki en meðferðarsviðið ekki heilbrigðisþjónusta. Þau eru ekki með sjúkraskrá og þau eru að vinna á pínlítið annan hátt en þau eru samt sem áður að grípa verkefni sem eru á heilbrigðissviði að sjálfsögðu og þannig myndast svona einhvers konar skörun sem við höfum þurft að horfa á og það sem við gerðum til þess að leysa álagið hjá okkur var í rauninni að ræða við vini okkar á meðferðarsviðinu og finna leiðir til þess að fyrstu línu þjónustinni væri sinnt og meðferðarsviðið tók ótrúlega vel í það af því að þau eru einmitt heilbrigðisstarfsfólk og eins hjúkrunarfræðingarnir í fyrstu línu þjónustunni og þannig við mynda samstarf sem við erum að þróa þannig að heilsugæslan getur skráðið mitt í sjúkraskrá og við einnig ef á þarf að halda og við eigum mjög þétt og gott samstarf við meðferðarsvið og þannig hefur einhvern veginn myndast ákveðin farvegur en við erum alltaf til staðar, við erum til samráðs öll mál en í rauninni eru mál orðin þrepa skipt hvað varðar það hvernig við vinnum að þeim. Við erum að mæta áskorun frá embætti landlæknis að skýra línur. Við erum búin að setja betri farveg fyrir tilvísanir og vonandi þá minni bið eftir fyrstu þjónustu en reyndar engin biðlisti hjá okkur né heldur meðferðarsviðinu. Við erum að reyna bara, við hlaupum ansi hratt. Við erum með inntökuviðmið og það er við notum sömu inntökuviðmið og bara almennu geðheilsuteymin að við erum með þverfaglega þjónustu við miðum við það að sé þörf fyrir fleiri en einn fagaðila í teyminu yfirleitt en það er ekki alltaf og að þjónusta í fyrstu línu sé fullreynd. Almennu teymin nota frábendingar sem við notum ekki, það er að segja virkur fíknvandi, einhverju rósaraskanir og þroskaraskanir. Þarna notum við alls ekki frábendingar, þetta eru hópar sem við sinnum einstaklega vel. Verkefni teymisins eru þessi mat á sjálfsvíðshættu, sérstaklega það er ótrúlega mikilvægt og við förum alltaf inn í það verkefni ásamt félögum okkar á meðferðarsviðinu og í fyrstu línu. Síðan er það fíknvandi, þá höfum við lagt áherslu á viðhaldsmeðferð og þá í anda skaðaminnkunar. Ardís sem var áðan, hún var einmitt í teyminu og lagði grunninn akkurat að þessari áherslu í teyminu. Við erum líka með stuðning við starf á meðferðargangi og tökum þá
þátt í og vinnum með meðferðarfulltrúum Fangelsismálastofnunar. Við vinnum mætum alvarlegum þunglindis- og kvíðaeinkennum, taugaþroskaröskunum, þroskahömlun, heilaskaða og erum að veita áfallamiðaða nálgun og stuðning. Við fáum erindi frá einstaklingum í fangelsum, frá fjölskyldum, frá afstöðu og það ótrúlega mikilvægt og ég bara þakka seint nógu mikið fyrir það hvað afstaða mikilvæg fyrir okkur jafningarnir sem fara í fangelsin og heyra atriði sem við heyrum ekki og segja okkur af þeim. Allt undir nafnlind ef að það á við en þannig að við fáum upplýsingar atriði sem að skipta máli fyrir þjónustuna. Við fylgjast líka með nafnalistum fangelsana. Fangelsismálastofnun hefur leyft okkur að gera það og það þýðir að þá sjáum við ef einhver sem að við höfum haft í þjónustu komin aftur og við getum þá strax veitt þjónustuna. Við fáum tilvísanir frá heilbrigðisstarfsfólki, læknum, hjúkrunarfræðingum, sálfræðingum og félagsráðgjöfum og ef að tilvísanir koma til teymisins þá förum við í gegnum svona ákveðin atriði, finnum út hver vandinn og við förum þá í svona ákveðna greiningavinnu, tökum matsviðtal, innritunarviðtal og síðan innleiðum við þá meðferðaráætlanir og það í rauninni talað meðferðaráætlanir í lögunum og það Fangelsismálastofnun sem á að sinna þeim en það meira dvalaráætlun en við erum þá með svona klíníska meðferðaráætlun en í samráði við skjólstæðing þar sem við erum að horfa á hvaða áherslu leggur skjólstæðingurinn á geðheilsu, á virkni, á samskipti, á menntun og fræðslu. Þjónustan okkar tekur mið af starfsemi FACT-teyma svokallaðra Flexible Assertive Community Treatment. Samfélagsgeðteymi Landspítalans hefur starfað og starfar á sömu nótum og þá erum við með þessar áherslur að vera með bata hugmyndafræði, við erum að efla auka ábyrgð einstaklinga á eigin bata, þannig að við erum að reyna að mæta akkurat þessum þáttum sem hafa verið ágætlega reyndir í annarri þjónustu. Meðferðin okkar lyfjameðferð, það svona ákveðin hot state og það vegna bara aðstæðna en við erum síðan að setja inn með sterkari hætti aðra meðferðarþætti, samtalsmeðferð, hópameðferð og námskeið. En okkar sérstöku áhersluatriði til dæmis skaðaminnkun. Við erum með viðhaldsmeðferð þannig að til dæmis ef að að ræða ópíóða fíkn að þá erum við að mæta henni með ákveðinni lyfjameðferð sem að dregur úr þeim vanda eða svona lagar hann aðeins. Við höfum dreift Naloxon á varðstofur og við erum í samtali við og samráði við hjúkrunarfræðinga í fyrstilínu að afhenda Naloxon sem lyf til innöndunar ef að einstaklingur fer í öndunarstopp út af neyslu að þá hægt að nota Naloxon til þess að ná aftur meðvitund og það mikilvægt að hafa það með sér, hafa það tiltækt og þess vegna höfum við verið að dreifa því. En við erum síðan bara með áfallamiðaða þjónustu, greiningu, fræðslu, við erum að vinna með einhverju greiningu, við erum að vinna með ADHD greiningu og fleira slíkt. Við förum á Litlahraun og Hólmsheiði einu sinni til 3 í viku. Við erum að reyna að auka tíðni heimsókna, við förum á Sogn á 4 vikna fresti og Kvíabryggju eins 4 til 6 vikna fresti og svo heimsækjum við vernd svona svolítið eftir þörfum. Við myndum vilja fara með reglulegum hætti. Við erum í samstarfi við Afstöðu, Rauða krossinn, Reykjavíkurborg út af fötlunarmálum og ráðgjafa á þjónustumiðstöðum, félagsþjónustuna, ríkislögreglustjóra Exit-verkefni sem mjög spennandi, margir hópar sem koma að því og sérstaklega erum við í samstarfi við Matthildi svona að fræðast málefni tengd skaðaminnkun. Það sem við myndum gjarnan vilja setja í farveg að skima öll þau sem kom í fangelsi með tilliti til geðvanda og við erum bara ekki með þann fjölda í teyminu að við getum það. Við myndum vilja veita betri stuðning þegar fólk að koma inn í fangelsi af því að þetta eru mikil viðbrigði eins og við sáum í myndinni sem var sýnd í morgun. Einhvern veginn menn að mæta og settlast og svo þurfa þeir að fara að taka út sín dóm, þurfa einhvern veginn að fara að átta sig á aðstæðum og þetta ótrúlega mikið áfall sem kemur ofan á önnur áfall sem eru til staðar. En við myndum líka vilja auka stuðning við vegna athafna daglegs lífs
Við erum þegar byrjuð á því og erum að aðstoða einstaklinga í fangelsum varðandi þessa þætti. En við myndum líka vilja sjá skýrari námstækifæri í fangelsum vegna þess að það hjálpar okkar skjólstæðingum. Það sem við höfum séð eru áskoranir í réttarvörslukerfinu sem hefur verið bent á hérna áður. Það er að segja að einstaklingum með langvarandi geðræna vanda, oft heimilislausir sem koma aftur og aftur inn í fangelsi. Og þetta skiptir gífurlega miklu máli að reyna einhvern veginn að finna lausnir þarna og svo eins einstaklingar á afplánum með alvarlegan geðrænan vanda sem eru viðvarandi, einstaklingar í geðrofi sem eru kannski í þeirri eða fangelsi í þeirri stöðu að þurfa að setja viðkomandi á öryggisgang vegna þess vanda sem er til staðar. Við erum í góðu samstarfi við Landspítalann og það hefur alveg batnað mjög mikið og við höfum myndað svona verkferil varðandi innlagnir en þar eru bara ekki næg pláss því miður. Okkar áskoranir eru einfaldlega við erum ekki með nægar fjárveitingar. Ég tek sjálf með þarna sem dæmi að ég fæ aldrei gert það yfirvinnu en sem betur fyrir hefur verið hægt að greiða einhverju smá yfirvinnu til teymisins en allt og litla. Það er fullt af vinnutímum í teyminu sem eru unnir án endurgjalds. Og svo myndum við gjarnan vilja ráða annan hjúkrunarfræðing en við höfum ekki stöðugilda heimild og það bara kom í ljós á síðustu stundu þannig að við erum að stoppa það. Og svo eru smá starfsemistölur frá síðasta ári. Bara eitthvað svona óspennandi fyrirbæri. Já, en allavega, takk fyrir mig. Já, við erum á frábæran tíma, það var allir staðis alveg ótrúlega vel, ég hef aldrei verið á svona stundvísinni ráðstefnu fyrr. Við ætlum að fá okkur smá kaffi og mér langar að biðja ykkur að halda þessa stundvísi áfram, þannig að við komum og setjumst inn og erum sest svona mínútu áður en við ætlum að byrja aftur. Var það ekki 40 sem við ætlum að byrja aftur? Nei, er það 10? 10:50, þannig að við erum 10:49 erum við sest inn, þannig að við getum haldið stundvísina.
I do have, I mean, if it's possible to just very quickly switch, because I could just put it in this. No, we have to do it from this machine. This, okay. Yeah, that's fine. Then, okay, I will try and... I can lend you a stick that you can open. Yeah, if you have a USB Yeah. or something, then I can just do that. I'm happy to do it. I mean, I can just sit here and like, I can, click. Yeah, I mean, cooking is fine. I just don't want to take over. Honestly, if there's just one person, I'm very happy to sit on it. Thank you. It gets complicated. I know. Yes. We did not. It's a rough morning. This information was not conveyed to us, so we didn't. And I heard it was a late night last night. So you're doing an amazing job. It's all very professional. She feels stressed on the inside. You have to go for like a massage after or something. Can you do that? I'm going to dump this if you need back at the desk. Oh, I'll get a glass of water though. Yeah, absolutely.
Oh, he seems to be controlling the computer from down there, okay. Oh, should I tell him that I can click? Yeah, that would be... we should be able to switch over and control, because I think he's just doing some sort of... Sorry, what did you say? I think we should be able to control the computer once he switches over. What was you gonna... the other... Yeah. Jæja, nú erum við að byrja. Jú. Afstaða hefur á síðustu árum hort mjög svo til norsku leiðarinnar, enda normenn brautryðjendur í betrunarmálum, eins og flest okkar sem fylgjast með fangelsismálum vitum. Við fáum núna 3 erindi frá þessu fyrirheitna landi áður en við tökum hádegishlé. Já, við ætlum að byrja á því að fá hérna þær konur sem að kynna rannsóknarverkefni við Háskólann í Oslo. Það eru Åne Mangwang og Lucy Cathcart Frøden. Þið fyrir skurna. Gjörðu svo vel. Hello, and thank you very much for coming back from your coffee break to join us at this late morning session. My name is Åne Mangwang, and I am an associate professor at the University of Oslo at the Department of Music. And I'm here to tell you about a research project that we have there called Prisons of Note. It's a 4-year research project that's funded by the Norwegian Research Council, and it explores music in prison, what music activities are happening in prison, what effects do they have on the individuals as well as the wider communities. And we're focusing on 3 countries in this particular research, Ireland, Norway and Iceland. So we've been here this week visiting some prisons, speaking with some people and musicians who are making music inside of Icelandic prisons, and learning more about what opportunities are here, what could be learned from and taken to other places as well. What we've been learning so far, the project is very much in progress, so we still are in the fact-finding stage. But we've learned about a huge variety of music that's happening inside of Norwegian prisons and also Irish prisons. And we're starting to learn more about what is happening in the Icelandic context.
There's a huge variety, first of all. We sort of have a general typology of 4 different types of music that's happening in prisons. We have concerts and performances. Many of you, of course, will know of the famous Johnny Cash concerts of San Quentin Prison. This kind of model of going in and doing concerts in prison is one that's been very popular and very easy to replicate. There's also music education, learning instruments, learning how to write music. That often happens through the school or through the education unit at prisons. In Norway, it's quite unique. There are music therapists who often work in prisons as well, which offer a very important line of support for people in prison, as well as personal music making, which is a really big part of anybody's journey. Listening to music is often a very healing and very personal experience. We've noticed that there are many impacts of using music in a prison setting. It has a very large individual impact. It has proven links to better mental and physical health, improved confidence, self-confidence, as well as opportunities for self-expression in a place where very often that is not encouraged. It also helps to support people on their own recovery journeys, as well as give people the ability to have new identities, one that is not just a prisoner or a criminal, but to something that's a musician or a songwriter or a creative or a rapper, whatever that might be. We have one quote from a participant who we've been working with in Norway, who was in a band of women in the Oslo Women's Prison, Bredtvet Prison, and she talked about the profound impact that being offered the opportunity to make music has had on her life. And she said, I was having suicidal thoughts. Then she, the music teacher, Venjorud Nielsen, unlocks the door and asks if I want to come and play. And I think I started crying. It was so nice. You forget that you're in prison. I will never forget this. It also has incredibly deep and meaningful community and societal impacts as well. It allows people to find a common ground, to develop new social networks that they might otherwise never have engaged with, and a place for people to offer mutual support and care for each other in very meaningful ways. And what we've really noticed has been quite exceptional is that it offers a support for re-entry into society after prison. Lots of musical activities and initiatives that we've seen happening in Norway and in Ireland involve both the prison community and the wider outside civilian community. Musical ensembles, bands, things that operate between the two spheres, offering a real support network for people on their journey out. And to illustrate this, we have a quote from a very special choir. A choir that we found in Dublin, in Mountjoy Prison, where half of the members are men who are serving sentences in Mountjoy Prison, and the other half of the choir are civil servants who work for an educational organisation in Dublin. This choir come together every week to practice and sing together, putting on concerts, making recordings, doing a very musical life together. And one of the choir members said this about the experience of making music together. She said, when we are together, we are singers, enjoying each other's company. Even if we have a tough day, the music and energy makes everything better. I'll hand over to my colleague Lucy now to finish. So through our research, we're not only learning about music, we're also learning about prisons. Hearing about positive experiences of music inside prison often help us learn more about negative aspects of what it's like to be inside prison. When people talk about music activities, they often reflect on how much they contrast with the prison environment. So, for example, the connection that people find through making music together counteracts the separation that prison causes. And the healing that can be found through the resonance of making sound together counteracts that logic of punishment that is the whole idea of prison. Being heard by other people also goes against the silencing of what can happen in prison. And we call this process critical listening, when we can learn more about the prison through listening to the music. We have a quote that illustrates this really well from a choir member who's doing a life sentence in Mountjoy Prison in Dublin. Prison is a place of isolation, of harshness. You become colder, harsher, tougher, less forgiving of people, and a distance grows between you and those around you.
Being in the choir softens that side of you, brings back the humanity, the social care about what happens to other people. So we're still in the process of learning, but we're starting to have some recommendations about what music in prison can do. And the first thing for anyone involved in prison systems is to start with listening. What does the prison environment sound like? What sounds do people find restorative? Are there ways that we can use sound and music for healing purposes? The next thing is sustained investment. Often music projects are funded for a short time, a few months maybe, or a week's intensive songwriting or something like that. And they have these transformative effects, but then they disappear again. But if we can fund long-term music communities, that can make a really big difference in people's lives. Thinking more long-term, let's look at the role of music and the arts in preventative work, working with young people who are at risk of being criminalised and creating alternative pathways for them in life. And let's think about working towards a world with less prisons. What might that look like? Can we dream that dream? Crime is not just an individual act. It's a community problem that is complex, and it needs a community like this to solve it. So to sum up, music isn't just a decoration or a way to pass the time. It can be a catalyst for deep connection, for strong social networks, and for hopeful futures. We've seen this happen through our research across different prisons and communities and countries. We're going to be here all day, and we've got some information and a stall, and we're around at lunchtime if you want to come and chat to us more. We'd love to talk to you. But we'd like to end with a video from our friends in Mountjoy Prison about a very special choir called In-House Harmony. None of us could sing, we were all crap. They started singing and we were like, a hungry feeling. Oh my God, they're really good. And we are so bad. Came only stealing. I've been locked up since I was 15. I'd never seen so many women in my life on telly. And all of a sudden I was there and I was like, oh, I'd just be cool. And I felt a bit awkward, felt unsure of myself. Because when you develop how to be a woman, it was just men. A group of middle-aged handbag clutchers heading into the joy. I didn't think I was going in with any preconceived ideas, but I now know that my unconscious assumptions were that these would be people I wouldn't have anything in common with. And how wrong was I? I remember some of the lads saying, we're just being used, being wheeled out for like entertainment monkeys. I remember some people using those kind of terms, and so I kind of turned it back on them to say, well, you're very talented, like you're very good singers, and I think they love performing now, and they realise their own worth. I was a bit sceptical because I wasn't into gospel music and all that type of stuff. Yeah, it's a week or two, and I was like, you know what, I'll come up and give it a bash. So when I went in, and then I was just saying all the girls, and I was like, oh shit. But the more I went up, the more I started talking to the girls, and it's like, they're actually alright. And then like, yeah, just got very friendly with them, and then it just changed my whole perception of the way people think of me.
ætlar Ari Haudal, sérfræðingur frá norsku betrunarstofunni, að segja ykkur næst frá rannsóknum. Hello, I'm from Norway. My name is Are. I'm waiting for my PowerPoint. Some rock and roll. I've been governor in a prison called Halden Prison, and there we have a music studio. It was very, very good, but I didn't sing there. No, I listened to the inmates who sing very well. There I see it. Here, but not there. There you are. Oh, marvelous. Very good. Yes, that's me. Yeah, so I will talk about cooperation with volunteers and public sector in the Norwegian prison system. And first a little bit about who I am. I've been in the correctional service for 40 years. So I started in the 80s and studied the law in the 80s and worked as prison officer in Oslo Prison from 83. And I finished my law study in 1987. And then I started in the Ministry of Justice and worked as a consultant there. But after 2 years, I applied for a job as assistant governor in the Eastern Prison District. That was in Oslo Prison, so I got that job, and I've been governor since 1989. First as an assistant governor, and after that I was governor in Oslo Prison. Looked like this. It's a very old prison. I was governor there from 1997 until 2008. The old part you see in the front here is closed down. It was built in 1850, so it was very old, so it's closed down after 170 years. And next year they will close down also the yellow part of this prison. So Oslo Prison will close down totally next year. But they will build some new prisons in Norway. And in 2008 I applied for a job in Halden Prison as a governor in Halden Prison. I was lucky to get that job and was governor in Halden Prison from 2009 until 2022 for 14 years. And that was a very, very, very good time for me in my career. Halden Prison was a very, very good prison. But after 14 years there, I applied for a job as a senior advisor in the correctional service in Norway. So I work there now and have 1 year left until I retire.
That's next year. The Norwegian Correctional Service look like this. We are on the top is the Minister of Justice, and then we have a directorate, and we have 5 regions in the system. And under the region, we have prisons and probation. It's an ordinary organization. And our vision for the correctional service in Norway is punishment that make a difference. That is our vision, and we work for that every day. But let's get 35 years back in time. When I started in the prison system, the picture of the Norwegian system wasn't very good in the 80s and early 90s. We had a very high reoffending rate. 60–70% of the inmates came back to prison after 5 years. A lot of drugs came into the prisons in the 80s. That was a new problem in the 80s. Many inmates with psychiatric problems. That's still a problem, of course, as it is all over the world. We had several riots in the Norwegian prisons in the 80s. A lot of violence, a lot of escapes from prison, from high security prisons, media scandals, two murders of prison officers, and a very little interaction between the inmates and the officers. The officers observed the inmates on a distance. They didn't talk to them. They didn't ask them why they are in prison, what can we do for you. That was the social workers who should do that. So the prison officer was guards taking care of the security work. So that was the picture 35 years ago. And the biggest problem was the high reoffending rate. We had 63% in 1987. And this, the Minister of Justice didn't like. She was a hard lady, and she said, we have to reverse this bad trend. We cannot go on like this. We have to do something with the correctional service in Norway. And therefore she said, we must make a plan for the new times in the correctional service with much better results. And we have to go get this reoffending rate down. But first, we travel around the world to find inspiration all over the world. I was lucky to go to New York in 1991, and there we find a very good treatment unit for drug addicts inside a prison in New York. And we took that idea back to Norway. And then there we make a new unit in Oslo prison that we call the Pathfinder unit. So we steal it from the Americans. And we went to England. There we find what they call dynamic security. That was a new way to work with security. And that means that the inmates and the officers are together during the day. That was a very good idea, we think, so we took that back to Norway and started with dynamic security also in Norwegian prisons. So that was a very good trip. We did that. And we went to Canada and get a lot of inspiration from the Canada Correctional Service. We met these 3 people and they had a very interesting mission document. That was a very inspiration for us. And we also find a lot of programs, cognitive programs inside the prisons. Cognitive skills program, living skills program, that we take back also to Norway. So we learned a lot from the Canadians. And we went over the border to Sweden. There we find this prison officer role, contact officer. So all this we take back to Norway and we make a plan for the future.
And that was this plan, a white paper. That was a paradigm shift for the Norwegian Correctional Service. And that white paper was written with inspiration from all over the world. And the goal for this white paper was we shall reduce the recidivism rate. We have to improve the professionalism of the officers. We have to develop new methods for supervising, rehabilitating, and working with inmates, and implementing organizational and administrative change. This would enable officers to work more actively and directly with the inmates in order to make meaningful change in the inmate's life. That was totally different from the officer role in the 80s. When I started in the business, we should not talk to the inmates. But here, you shall talk to the inmates. Total different role. And also the volunteers was named in this white paper. The volunteers are also important role models when convicts are learning to socialize and cope with everyday life. So also the volunteers came into the system at this time. And we make some new values for the correctional service. Criminal reactions must be carried out in a way that is safe for the society. Convicts must be protected from abuse from the system. The execution of sentence shall be based on individual needs and condition to support and the convicted person's willingness to break with a crime. And criminal law and sentencing are based on humanity, the rule of law, and equal treatment. But in this white paper, it was a lot of focus on the new role for the prison officers. It was focus on from only be a guard to also be a social worker. So in the white paper they say it will be a development of the traditional prison officer role. They shall contribute to efforts to help the inmates to live a life without crime. Help the inmates. That was, for many officers, it was crazy. It was, many of the officers have applied for the officer role to be guards, not social workers. So it was a lot of officers who didn't like this change. But they had to go on board or quit. That was the order. And the consequence for the professional prison officer was that they must be able to discuss crime and measures with the inmates, must be able to plan and monitor the execution of the sentence, must have a good knowledge about the opportunities in the system, must be able to connect these opportunities to the inmates, and must be able to contribute in general to the professionalism and development of the correctional service. So this was a big change, what they call it, paradigm shift for the Norwegian Correctional Service. And in 2001, the new organization of the Correctional Service with common management of prisons and probation. So the probation and the prison was one organization in 2001. And the Minister of Justice did not think that the interaction between prison and probation in connection with the release work was not good enough. That was important for me as a governor in Oslo prison, was that it wasn't me who have decided this change. It was the Parliament, and it was the Minister of Justice. So I could say to my officers, I didn't find this up. It was decided in the Parliament, and the Minister of Justice
So it was not easy for the employees to say no to this change, but they can, of course, work against it, and some did. So it was hard for me to be a governor in Oslo prison at that time, but I think after 5 years we managed to change the whole prison. But it took 5 years, 5 hard years. And we also took the voluntaries inside the prison. The first volunteers was an organization they call Way Back, Life After Sentencing. They came into Oslo prison in 2002, and they was the first organization, voluntaries. And in that organization it was ex-inmates who work, ex-inmates. Non-profit foundation that work for inmates to return to society. Many of the volunteers are former prisoners. And that was a revolution in Oslo prison at that time. So many of the officers didn't like this, but I said, yes, come in. And after that, in 2004, the Red Cross network after imprisonment also started, and they started in Oslo prison also then. And Stian will talk about that later. After me, he will talk about this organization. And in 2008, we get another new white paper. So the important thing from Norway is that change come from the top, and that's very important. The politicians write white papers and send it to the parliament, and there they discuss the policy. And in 2008 they make a new white paper, and the Minister of Justice was focusing on reintegration in this white paper. The return to the society, because every inmate in Norwegian prison will be released. They will be your neighbor one day. What can the society do when the prison have done their work and the inmate come out to the society? So this white paper focuses on that, cooperation between the authorities responsible for the prison after the sentencing. And here it was 5 ministers who presented this white paper. It was the Justice Minister, it was the Culture Minister. Music was very important in this white paper. Education Minister, Local Government Minister, and also, of course, the Minister of Health was a part of this work. And also these white papers were sent to the Parliament, and the white paper pointed out the direction of the correctional service with a focus on change processes, rehabilitation and reintegration of the convicted to life without crime after serving time. The message was very well received, especially, of course, in the correctional service, but also in the society at large. The white paper was also subject for a throughout political assessment and debate in the parliament. And every political party in Norway, from left to right, support this change. That was also important. So in this white paper, it was central principles for the Norwegian correctional service. It was what we call the normality principle. That means that both in international conventions and recommendation and in Norwegian law, it's stipulated that inmates have the same rights as all other citizens in Norway. The same right. The punishment is the restriction of liberty. No other rights has been removed by the sentencing court. Therefore, the sentenced offender have the same right as all other who live in Norway. They can vote,
They can go to school, they can go to the doctor, they can do everything that we do outside the prison. No one shall serve the sentence under stricter circumstance than necessary for the security of the community. Therefore, offenders shall be placed on the lowest possible security regime. And therefore, we also in Norway have a lot of what we call open prisons, without walls and fences, but totally open prisons. We have a lot of them. And many of the inmates serve the sentence in open prison. And during the serving of sentence, the life inside the prison will resemble life outside as much as possible. That's also a part of the normality principle. That means that you get up in the morning, you have your room, your cell, you get up in the morning, have breakfast, you go to school, you go to work, come back to the unit in the afternoon, have dinner, as we have also outside the prisons, and in the afternoon they have leisure activities and go to bed at 8:30. That's early, but we close the door at 8:30. So that's a normal day for an inmate and almost a normal day for us who are outside the prisons. And in Norway we have what we call the import model. That means that I, as a prison governor, are not the boss for the teachers, not for the healthcare people. They are imported from the local community. So the school, the teachers are from the local school, and also the nurses come from the local healthcare department, and so on. The priest, the library, and everything that work inside the prison, they are imported from the outside. And but in this white paper, it was main focus was the reintegration work, to make good neighbors. That was the focus. And this is the work we have to do when we work in prison. We have to help the inmates to find house. We have to help them with debt counseling, to find work, hopefully. They can go to the doctor and get help with their problems in the health. We have substance abuse units for drug addicts. We have school. Education is very important. But maybe the most difficult thing is to help them to find new interests in life, new friends. That can be very important to break with a crime. So maybe the most difficult work is to find new social network. And Stian will tell you something about that after me. And also for the victims of the crime, it's important if the victims and the inmate want to meet, we can help them with that. Restorative justice. But in Norway we have a lot of partners in crime. We cooperate with a lot of institutions, of official institution and voluntary institution. This is some of them that the prisons are cooperating with. So Red Cross is the most important, I will say. And we have what we call the progression. You start in high security, and after some time you go over to open, lower security, and you end up maybe in a halfway house. Halfway house in the biggest city in Norway have a halfway house. And you can also end up with electronic monitoring for the 6 months in the end of the sentence. And you can serve your sentence in your home with electronic monitoring.
So that's the progression system in Norway. Yes, have we succeeded during these 35 years in Norway? Are we a better correctional service than we was in the 80s? I think so. Many come to Norway to look at what we have done, and we have very good results on the reoffending rate. This is the reoffending rate after 2 years, 16% after 2 years, and after 5 years, 26%. From 63 in the 80s to 26 now in 2019, and it's still on that level. So I think we have succeeded. So thank you for your attention. Já, ég vona að Ari Haudal stoppi nú að lengja á landinu til að hann geti flutt þetta sama erindi hjá allsherjar- og menntamálanefnd. Það væri gagn að því. Síðasti ræðumaður fyrir hádegismat Stan Estenstad frá Norska Rauða krossinum sem ætlar að tala það hvernig Norðmenn taka móti föngum aftur þegar þeir komið til samfélagið. Svo förum við í hádegismat sem verður framöndir hér frammi. Gjör svo vel. Thank you. Thank you for the introduction. And thank you for the invitation. It's 10 years since I was here last time with meetings with the Red Cross and Bjarki, among others. And I'm so glad to be back and celebrate the 20-year anniversary of Stada. Okay. What can society benefit from improved re-entry work? So, as I told, my first 10 years in the Red Cross was actually to establish the network after imprisonment offering on behalf of the Norwegian Red Cross. And the next 10 years was actually to see how we could cooperate better with others, especially the correctional service and also the municipality and others, NGOs. But first, a little about me myself. My background is, among other things, from the army, from substance use treatment. I also have education from the Norwegian Correctional Service. I was also a prison guard. And when I was finished with the academy, Ari called the academy, I remember, and giving me a job at the Oslo prison. I was so lucky to be responsible for an establishing of a redivision project called TOG, who actually was when the correctional service was connected together with the probation service. So this was a startup project where we look at recidivism when it comes to re-offenders. And I was working in this project for 3 or 4 years, I think. Then I was asked for the Red Cross if I was willing to start working for them and establish a new offering. Because in Norway, the Red Cross had a long history with cooperation with the correctional service. We have something called a visitoring service, where we are visiting prisoners during the stay in prison, but the contact stops there. I also have responsibility for this activity among the network after imprisonment, but of course, which closest to my heart, of course, is the network after imprisonment establishing, and I will tell you more about it. And at the last part of the presentation, I will tell more about the re-entry center in Norway. It's the first of its kind. It's a very exciting project. I often say that from my 25 years experience with this group of people, I think people often go from prison to be locked away from society to locked out of society when they are released. And I also think that a new kind of punishment starts the day you are walking out of the prisons. Maybe a harder one, actually. So my task was actually how could we build a bridge from the gap between the prison and the society.
And I think some of the problems when professionals start establishing an offering for a group of people who actually obviously need some help, they never ask the people who actually need this help. So the first thing we did, we will make a survey where we actually ask the people with drug problems, people in prison, what do you need when you're released from prison? If I could take 3 things, which was important for me out of this survey, was actually to start establish a contact during the stay in prison with the volunteer people and the prisoners, and also establish group activities, one-to-one activities after the release from prison, and also establishing our meeting place where they actually could meet ordinary people, have activities, so on, among other things, of course. But this is actually a long journey. And I think maybe one of my most important tasks was actually to, how could we use the volunteers? How could we train the volunteers? How could we pick out the right ones to this project? And we also have to make some framework around these activities. Because my background is from the correctional service, so where does the volunteers help stop, and where does the professionals take over? Important questions to ask. And also, what kind of role should the volunteer have? That was also important for me to find out. Of course, they should be not therapists and not professionals, but so close to a friend as possible. But also, at the same time, don't go too close in this relation. Don't invite them to their home, into your networking, because this contact is going to maybe stop after a while. And also, how should you support them during their connection with the prisoners? If the prisoners tell something to my volunteers in the prison, they don't go to the staff in the prison and tell them. If they are curious about something, they go to my staff or me and get and then decide. And if it's very important things, maybe some in the prison are threatening from other prisoners or something, on parole or something, we go back to the prison and we solve it. But we do it in a way that they don't disturb or destroy the relation between the prisoners and the volunteers. That's so important. Also, there should be not drugs involved, of course, no lend of money, and a lot of other things. So the framework, so actually we have made a handbook, a manual, how we do this work. It's a very thick book. But also, we treat people differently, and that's the most important thing. Because people have different needs, different challenges, and people are in a progress. That's why we have to have dialogue during the stay. And also when it comes to security, what we're talking about statistic security, because we are Red Cross, we are not a prison, we are not officers, but even we have to take care of the volunteers, the participants, because there could be problems, conflicts between different participants, of course. So it's important for us that we have access to information from the correctional service. Everybody who wants to join our project actually have to give us access to this information, and also from their officers how the stay in prison have become. So that's important. So actually, I was talking about the dynamic security. That's the most important thing. I have taken the dynamic security into the Red Cross. We work because the relation between my staff, the volunteers, the participants is so important. And we have been doing this now in Oslo for 20 years. We have 20 years anniversary last year. And we have, at this time, about 500 participants at any time. They've been following up by volunteers and my staff. And not once we have problems with violence or threats or so on. Of course, some of the participants have been exposed for violence and even been killed. So it's important.
to actually think about security, but in a way you cannot see, because it's about relations, and it's about training, it's about frame, manuals. This is going to be safe for everybody. So actually this is a support system offering. And also it's important that the prisoners or the participants choose themselves what kind of need they need. So in Oslo today we have 5 different fields we are working in. We have social activities and social training. We have debt and financial consulting. We also have work training and job placement. And we also have youth programs. We also have a family center and family programs. That's the 5 most important tasks for us at the moment. So if you go to the social networking, which is maybe the most important thing about this, because people go from prison out to society, it's not so easy to actually turn your back on the old friends and find some new ones. How do you do that? It's even difficult for me when I move from one place to another. And that's all we are getting. I think it's harder. And maybe especially for men. And also we have a lot of meeting places with a lot of activities. We have group activities such as reflection groups, free meals, concerts. Very music is a concert, and music is very important. Other cultural activities as well is very important. We also have choirs, we have band, we have yoga, we have golf, we have climbing groups, we have trips, we have sailing courses, we have a lot of things. I don't mention everything. This list is not filled up. We also have old Viking ships. We are traveling each year. We have been doing that for, I think this year we are going for the 20th year or go, with 2 Viking ships with 50 participants each year, 14 days. And some of them actually are staying in prison. They're prison officers, not in uniform, in civilian clothes, taking part of those trips. Last year I have a big group from USA. We have a lot of attention at the Norwegian Personal Service, and also when it comes to re-entry work. So I think it is important. The debt program. It's no use to give people a decent job if they can't keep their money. What's happened when you put people in prison? They get invisible from the society, even from the government. So what's happened when you're released? Yeah, your mailbox will be filled up. Why? Because everybody could spot you. The creditors find you when you're released. It's so important. The debt you have to take care of. So at this time I have 1 employed person working full-time with this problem, and I think we have 50 or something debt advisors, volunteer debt advisors. It's so important. We have a long line of people who want that kind of help. It's impossible for us to actually meet the needs. But we're also training others. Way back, social workers, we also train prison officers at the academy to be working with that problem, because it's so important. Work training. I think be a part of the society, feel that you are needed, establish new social network. There is no better place than a workplace. Colleagues. And one of our most important things, we also have production. We have a roastery where we burn our own coffee. I think it's in Norwegian we call it Røverkaffe. In English I think it's Outlaw or Bandits Coffee or something. We also have a bicycle shop, repair shop. And we also have a canteen, we have a kitchen, we have also a caretaker service. I think at any time we have about 20 persons in work training program. And the most important thing is to pass them on to ordinary jobs, of course. That's in the re-entry center, actually. We also have the youth program. In Norway we have some issues and problems with gang problems, especially in the bigger cities. So we have youth programs for youth from 15 to 25 years old, much closer following up.
We start in prison. We have also something called the Youth Week. It's a workshop with prisoners. We're taking a lot of resources from the outside into the prison, take them out of the ordinary day in prison. So we have some programs in several prisons. And we are working very closely to the youth units inside the prison and following up closely when they are released to the society. Much more heavy work, and it's very, very hard to succeed with them. So it's not an easy job, but it's very important. And it's much closer following up, and it takes a lot of more energy from us, resources from us, because this is important. Another thing which is important is the family. I think today we have about 300 or 400 kids who actually join our family programs, because if the parents are members in our work, they also have opportunities to have activities for the kids. We have a lot of holiday activities. And we also have groups with both volunteers and participants. I think that's a good thing, because what's happened in the Red Cross when people get married and get kids, we lose them as volunteers. They get too busy. I think this is a nice activity, because you can take your kid with you, together with the participant's kid, have good activities together. It's a very popular program. We also have father and mother groups in prison. It's a very important. We also have a family center. I think each year we rent out this cabin close to Oslo, beautiful view over Oslo, and a lot of activities. I think we rent it out to 500 people each year, and mostly to people with kids, of course. So the kids is so important. There is a 30% higher risk that the kids from our prisoners become a criminal. That's too bad. We should do something. We should help people to actually to become and get the opportunity to become good mother and fathers. There's Viking ships. I should actually love to show you a film, but it takes too much time. But this is a very popular project. We go from island to island. We have sail almost all the Norwegian coast, and the Norwegian coast is long, and it's very few people living there. We're going from island to island, sleeping in tent, fishing for food. It's very primitive, but it's very popular. I think the nature maybe is the best therapeutic. I think we have enough of therapeutics and medicine. People need people. People need the nature. The problem, even if we have a lot of offerings, we have a lot of participants, we have a lot of volunteers. I think in Oslo, just in Oslo, I have at least 200 volunteers. I have a staff of 15 persons just in Oslo. In Norway, we have 30, 35 something. It is not enough. It's not good enough. It will never be good enough. This is a list of things people in prison have a struggle with. Just a few of them could be taken care of by the Red Cross. The Red Cross should not take responsibility away from the society, not from the government, not from the social control office, and also not from the school. So that's why it's so important that NGOs, the public sector, municipality, the government, correctional service, probation, everybody works much better into common. But the problem, if you see all those needs, they should be taken care of by at least maybe 6 or 7 different departments. The Ministry of Justice, the Ministry of Family, Education, Housing, the Health. People are forced into silos. And when they're forced into silos, it's almost impossible to work this way. And everybody thinks they are the best. And if we just do this one, everybody will succeed. No. We have to think holistic. There's so many needs. Everything has to be taken care of. And if somebody should have be honored for some success, it's the participants who actually change his lives. That's why this is so difficult. But this is not rocket science. So that's, I told you, the last 10 years, my most important task is how should we actually do this in a better way.
So I moved from locations, I think we have maybe 200 square meters, and we moved to a location with 2,000 square meters. I have no agreement with nobody. It was a high-risk project. It's unbelievable that the Red Cross actually dared go for this project, but they did. The most important task was actually to make the offering more easy for people who are released. Because in my experience, people go from office to office, to helper, and nobody talks together. And it takes so much time, and it's so hard work. And nobody takes responsibility. And each meeting with different partners, I have to present myself, what we're doing, and so on. It's a waste of time. And time is so valuable. It's so important because things go in a bad way very fast if you don't have some solutions fast. And the re-entry starts in the prison. That's important. So actually today, I don't take the long way story because it's a very long story, to actually manage to take what we call the NAV office, which is the social office in Norway, and actually get them inside their own building, to have an offering just for these participants, to have the prison school inside their own building, have the correctional service inside the building, have other municipality offerings, injuries in the same building. It's not so easy. But we succeed. And still, of course, we could have a lot of other partners inside the building. I think if I had 5,000 square meters, I would fill it up in maybe 3 months, because a lot of other partners want to join this center. So if you're going to a school inside the prison, you can continue the school inside this center. And if you have a youngsters, we can just follow him to the advisor at school. He could start at the same day. We don't follow the calendar. The first year in 2017, when we started the school, we have 15 students. Last year we have 130 students inside the school. And the best thing, they have among the best results in all Norway. This is not stupid people. It's stupid situation. And stupid thing or organizing thing. And we also have the correctional service. We have a kind of drug court in Norway. They are also in the same building now. And now we are working also with the health department. We want to do something about the mental health and the drug problems. So we are also having meetings now, so maybe next time I'm here, we have a new partner inside the building. And we also have one more activities. It doesn't matter. But the most important thing, how should we do this as easy as possible for the participants? Together, develop the best kind of practice, how to cooperate. Meet as many needs as possible, save time and money, and reduce recidivism. So good reintegrations have a lot of ripple effects. And we actually asked a company, a social economic companies who make a report for us. It's very important reports. How much money do we save the society for? If we take one of our participants out of life of crime into work. And these reports show that at least we save 1 million Norwegian crowns, $100,000 each year, each person, if he gets a job. If it just gets salary from the social office, we earn still 500,000 Norwegian crowns each person. And we are following 500 today. We have to have another message to the politicians. This is about saving life. This is about saving money. This is an investment. In Norway, we have a lot of money. And we invest them in USA, England, building a lot of money. Why don't we invest them in those people instead?
we earn much more money. We save a lot more money and life. We need those people into society. We need them in work. We need them in labor. And that's just money. What about the family? What about the victims? What about the individual people? So I think we have to have another message to the people, to the politicians. This is about saving money, because money is maybe the only thing they understand, but actually it's about saving life. Thank you. I have this report in English. I have some with me. I also have it, I can send it in email, of course. But before I go from the entrance, I want to have a present from the Norwegian Red Cross and Network After Imprisonment to Avstanda. So I want Bjarki and Gudmundur to come up here. I'm so impressed with the work you're doing. And this is a very special gift because I have a lot of projects in Norway and a cooperation with one of the most important artists in Norway. He died recently. His name was Håkon Bleken. And there's made just a few of those. And it's made by something called Hadeland Glassverk. It's the oldest company in Norway. And it's handmade. And I think it's just 100 of those. So it's a portrait from this very popular artist, and this is for you. Thank you. Já, þakkum Stian fyrir og thank you and all the previous speakers. Thank you also. En núna komið semst að hádegishlé, það verður til 10 mínútur í 1 og alla vill allir séu komnir hérna inn þá, hvað, 12:49 en hérna þá höldum við áfram og þá flytjum við okkur aftur yfir til Íslands og fáum meðal hans að heyra af því hvernig verkefnið svona eftir afplánun fer fram á Íslandi en hérna við vonum að það veri djöfull netto í Noregi allt saman. Sjáum hvað þetta er.
Söngur. En Gústi, gjörðu svo vel. Þetta þrengri klér. Herðu, já, ég kallar Gústi. Ég á svo nokkuð fýtt nokkuð lög, það 2 lög. Það sem að tónlist hefur verið svo mikið heilum fyrir mig í þessari listum. Það er rétt. Og mér langar að byrja lagi sem heitir Því að lifa lífinu. Ef lífið er eftir sjá. Því að lífið á okkur er eftir sjá, einhvern veginn. Ef ég var ekki hér, það hefur sumir ekki vinnu. Við erum að horfa á þetta svolítið Já, þetta er bara svolítið þannig, samanburðin. Því að lifa lífinu. Ef lífið er eftir sjá. Dagar hlaupa á tölum. Eins og fílar sem falla tá. Í húminu er allt í veginn. Tiki-tiki-tí, tiki-tiki-tí, tiki-tiki-tí. Tiki-tiki-tí, tiki-tiki-tí, tiki-tiki-tí. Ég sé flögrandi sveit fiðrildinn. Dansa svo frjálst kollinn minn. Þar býr frelsis drottning samviskan. Já, þar býr víst vitundin. Dómur lífsins er að skilja tilganginn. Já, því renna fjöll til sjávar. Já, því safna ský. Já, því skín sólin. Já, því er til þetta líf. Þarna í huganum ligg ég í móanum með njólastúf í munninum. Ég ranghvolfi aftur augunum. Sé þar hoppandi álfa í blómunum og fljúgandi tröll í skýjunum. Tiki-tiki, tiki-tiki, tiki-tiki. Tiki-tiki, tiki-tiki, tiki-tiki. Já, því grætur þú faðir. Já, því syrgir þú móðir. Já, því vaxa sár. Já, því koma tár.
stjörnunum ég teikna nafnið mitt og renni mér síðan á silfurbóðanum. Þetta fæddist í fangelsi, þannig að fangelsi ekkert allslemur staður og horfum á það líka. Allt hefur tilgang, það ástæða fyrir öllu. En það er einhvern veginn þannig í fangelsi þá bara gerist ýmislegt og það er erfitt að vera í fangelsi og erfitt að vera aðstandið líka. Og við verðum fyrir áföllum og svona við stóðum að sinna fangi og það er vist áfall að lenda í fangelsi. Hvort maður sé ungur að gamall, ég verði eins og hvort að vera ungur og líka gamall. Eða eldri, ég var aðeins þroskaður, ég skal viðurkenna það. En næsta lag heitir Vakna upp og ég svona, þetta er svolítið svona, ég er að vakna einhvern veginn, komin aftur inn, enn eitt höggið sko, vegna þess að ég er að díla við eitthvað sem heitir fíkn, hvort það sé spennu eða eitthvað, ég veit ekki hvað þetta er, skilur. Ég kalli þetta óþekktina á fundum. Ég er svolítið óþekkur, svolítið senfra, sko. En það er líka þannig að við sem erum að díla við eitthvað, þetta er svona í benskunni, þá er það óþekkti sem kemur okkur á stað. Við þurfum eitthvað svona að vera öðruvísi og einhvern veginn sann okkur eða eitthvað það er, ég veit það ekki. En þetta lag, það er Vakna upp og horfi þakklátum augum á lífið, það er einhvern veginn þannig. Það er bara, lífið er fallegt þó maður sé í fangelsi. Ég vakna upp og ég horfi þakklátum augum á lífið. Ef ekkert af þessu hefði orðið, þá ætti ég ekki þetta fallega líf. Sundurskrotin er með orðum sem ég bryð og veiti með orðum. Öfundin flesta drepur meðan samkenndin fer á önnur mið. Ljót eru þau orðin, ég skal gera hvað sem þú vilt. Þannig hefjast mörg mannsmorðin og enginn til neitt í þeim. Oft ég leyfi hugsunum mínum þvælast bara út í buskan. Ótal mörg eru orðin, ég lofa og svíkja leið. Leyndarmál öll við eigum, sumur eru ljót og önnur eru falleg. Fljúgandi fljóta orðin og rétt þau eiga sér skil. Ekkert er rangt ef rétt er orðið. Ég elska þig eins og lífið sjálft.
sem maður lenda þá þetta allt gjafir. Það bara svolítið að horfa að þetta kendi, það maður lært svona í þessu ferðalagi, þessu andlega ferðalagi sem ég hef verið og tekið þátt í fangelsinu. Það hefur styrkt mig og gert mig að góðu að því bara þeirri persónu ég og svona ég sem að sýna lífi heldur en ég hafði þegar ég kom fyrst í fangelsi. Það var svona fannst mér alltaf svo gert og raunin og maður verið bara að fóna með það og allt þetta. En ég kannski líka, ég hef sagt oft, maður aður samfélagsins, þess sem maður býr í, þess sem maður elst upp. Það alltaf það sem maður þarf líka að horfa á. En mér langar að koma með smá svona nokkur orðum fangelskerfið okkar. Kerfið sem löngu sprungið og úrelt. Tímandi breytast og menninni með. Og enn sitjum við sem ljúpa við staur og höldum fast í gamlar hefðir. Við getum ekki lengur bara staðið hjá. Við verðum að horfast í augu við staðreyndir. Fangelsi eiga ekki að vera geymslur undir formerkjum refsingar. Þau eru endurhæfingarstöð þar sem einstaklingurinn er metinn og honum mætt af virðingu. Ég hef verið hluti af þessu kerfi allt og lengi. Ég sé það versta og líka það besta. Ég man þá tíma þegar vonin var sýnileg. Þegar Margrét Frímannsdóttir kom með mennskuna inn í fangelsið. Fyrir henni var alltaf ljós í myrkrunum, jafnvel þegar lífið virtist vera lókusund. Undir henni stjórn spruttu námskeið eins og silfursmíði, málaralist, reisum námskeið, sem vöktu lífsvonir manna. Í samstarfi fanga og háskóla var byggt upp háskólasetur á Litla-Hrauni, þar sem menn stundu fjárnám frá háskólum á Akureyri. Það var einnig matreiðslugarður og gróðurhús. Það var sannarlega vöxtur lífs. En þegar Margrét kvaddi, hvarf mennskan líka. Þessi tóku við virtust hvorki hafa áhuga, metnaði né getu. Allt það jákvæða var sópað í skúffu og lykillinn týndist. Kærleikurinn hvarf. En það var ekki að gera lítið úr 12 spora kerfinu sem kom í grasrótinni með kærleikann á vopni. Margrét barðist fyrir opnu fangelsi á Suðurlandi, Betru sem síðan var Sogn. Og sem betur fer eigum við Sogn. Annars væri ég ekki í dag. Sogn er lifandi sönnu þess hvað getur gerst þegar mannúð fara að njóta sín. Nú er tími til að líta tilbaka og draga það jákvæða með okkur inn í framtíðina. Við þurfum ferska anda og nýja nálgun. Refsistefnan hefur ekki skilað árangri. Fangelsin þurfa vettfang uppbyggingar. Þess að menn fá tækifæri, hvata og ávinning af því að taka þátt, hvort sem það er í skóla, vinnu eða sjálfstæðingu. Þessi sálræn endurhæfing er mikilvæg þáttur í daglegu lífi og starfi. Það eru líka að hlusta þá sem hafa gengið þessa leið. Treysta þeirri visku sem fæðst hefur í gegnum þeirra reynslu. Sleppum tökunum á gömlu viðhorfum og skapa sem nýr að refsing heldur fyrirgeði. Skapa kerfi sem snýr ekki að refsing, heldur að uppbygging. Látu þessa stund marka upphaf breytinga. Með mennsku, kærleika og raunverulegri samstöðu þar sem við mætum hvort öðrum sem jafningjar. Þannig breytum við ekki aðeins kerfinu, heldur samfélaginu. Fangelsi eiga ekki að vera kaldar geimmartir geimslur. Það á að vera upphaf af nýju lífi. Takk fyrir mig. Já, ég vil bara þakka fyrir og hann heiður og þakka þakka með mér. Já, takk fyrir þetta.
Okkur hefur svona framan að gengið ofsalega vel að halda tímamörk. Við erum komin örlítið fram yfir núna en ekki mikið. Þannig að við Helgi höfum ákveðið að halda áfram að kynna erindi svona í bunkum til þess að bara spara okkur sporin. Þannig að þau ykkar sem flytið erindi komið bara hvert á fætur öðru. Við ætlum að það verða núna nokkur svona snörp erindi í röð fram að kaffi og þetta eru Sigríður og Tinna frá Rauða krossinum sem að byrja, svo heyrum við frá Erlu Kristínu hjá Fangelsismálastofnun og frá Þráni Farisveit frá Vernd. Þá segja Eiríkur og Jenny okkur frá aðstoð við börn og aðstandendur fanga. Félagsákjafar afstöðu koma að fjalla vettvangsteymi félagsins og síðasta erindi fyrir kaffihlé er frá þeim Hauki og Báru lokaverkefni sem þau unnu aðbúnað fanga. Þetta er lokaverkefni frá Háskólanum á Akureyri aðbúnað í íslenskum fangelsum. En þær byrja Sigríður og Tinna frá Rauða krossinum. Gjörðu vel. Takk fyrir, kærlega, að bjóða okkur hingað. Alltaf stressandi og skemmtilegt að vera í svona púltu. En við ætlum bara örstutt að fara í gegnum verkefnið sem að Stían er búin að kynna fyrir ykkur hérna norska verkefnið og þetta er semst íslenska útgáfan. Ég heiti Sigga. Ég heiti Tinna. Og við semst sjáum verkefnið ásamt hóp af frábærum sjálfboðaliðum og að sjálfsögðu þátttakendunum. Við óvart gerum punktana hér, þannig að þetta verður svona eitthvað smá fram og tilbaka hjá okkur. Og ég bara, hérna. Ok, takk. Senst, já, við ætlum bara, þið þekkið Rauða krossinn, ég ætlaði bara rétt svona að fara yfir hann stutt og laggott. En þetta er semst sjálfboðaliða hreyfing sem að stendur vörð mannréttindi og virðingu og veitir oft aðstoð þar sem þörfin er mest og þess vegna var þetta verkefni hóf það starfsemi. Já, afsakið. Aðstoð eftir afplánun hófst 2018 í lok árs 2018 og það var einstaklingur, frábær einstaklingur sem ég held að sé hér sem að bankaði upp og sagði hérna, þurfum við ekki að þarf Rauði krossinn ekki að byrja verkefni sem snýr að stuðning fyrir einstaklinga sem í afplánun. Og þannig hófst svona vegferðin að við hérna fórum að spjalla við einstaklinga í afplánun og sem hefðu afplánun og það var svo sannarlega þörf og þá bara var farið í fyrirmyndina sem að var verkefni sem Stían kynnti fyrir ykkur. Og svo höfum við litið til danska Rauða krossins sem að reka svipað verkefni sem heitir Primus Motor. Gott samstarf er náttúrulega lykilatriði og þar þökkum við Fangelsismálastofnun og öðrum félögum og úrræðum sem er í gangi eins og bara hérna afstöðu að sjálfsögðu, Bjargráð og Bata og fullt af öðrum frábærum úrræðum og þjónustu. Verkefnið eins og var farið aðeins yfir áðan byggir á bara mannréttindum. Maður hérna missir ekki mannréttindi sín þó maður sé í afplánun og byggir á von og virðingu og félagslegum réttindum. Við hérna öll verkefni hjá Rauða krossinum eru unnin út frá skaðminnkandi hugmyndafræði og þetta verkefni er engin undantekning og já, ég pínu stressu yfir hérna tímamörkunum en hérna sjáum hvort að við náum ekki allavega að svona fara yfir að helsta. Þú ert alveg á ákveðnum tíma. Takk. Geta andað. Heyrðu, þetta er komið. Markmið, það er náttúrulega stórt og mikið. Aðalmarkmið verkefnisins er að draga úr endurkomutíðni og þar af leiðandi fækka brotaþolum. En öll skref í átt að vexti eða jákvæðum breytingum tökum við bara fagnandi og við erum bara áfram allt sem hefur einhver jákvæð áhrif á einstaklinga. Og þetta er ekki tæmandi listi en það er að rjúfa félagslega einangrun og styðja við bætta heilsu
auka trú á eigin getu og sjálfstrausti og hjálp til sjálfshjálpar og og bara vera einhvern veginn gefa von og öryggi að það tækifæri til breytinga, maður ekki einn í liði, það fullt af fólki sem hægt að leita til og svo framvegis. Já, ég held að vanti einu fleiru. Þetta var ekki... Hvað? Ok. Já, en verkefnið sjálft hófst svipað í Noregi með einstaklingsstuðning. Það var sjálfboðaliði sem hittir einn þátttakanda sem í afplánun eða ljúka afplánun og það byrjaði að fara í heimsókn inn í fangelsinn 23 mánuðum áður en að einstaklingur lýkur afplánun til að byggja einhvers konar vináttu og traust á milli aðila. Síðan halda þau áfram að hittast 12-14 mánuði eftir að afplánun lýkur. Klukkutíma senna viku. Já, og eins og Sigríður sagði, þetta að snýst aðalega að sýna einhvers konar öryggi, stuðning og þetta er ofboðslega einstaklingsmiðað, þannig að það er alltaf gert áætlun áður en einstaklingur lýkur afplánun hvað viðkomandi vill fá úr þessu verkefni, hvers slags stuðning hann þarf og Er þú að stjórna þarna eða hvernig? Það er alltaf eitthvað voða. Getur eitt að næsta? Ég held alltaf að við erum ekki með stjórn hérna. Nei. Við mistum stjórn. Já, gessanlega bara svona. Mistum tíma og mistum stjórn. Já. Ok. En er enginn að gera neitt? En þáttakendur þetta er opið fyrir alla sem hafa verið í afplánun, hvort sem sé hérlendis eða erlendis, hvort sem sé voru að losna afplánun fyrir 20 dögum síðan eða 20 árum og þau getur sótt aftur og aftur. Eina krafan okkar er góð samskipti. Við gerum ekki kröfu edrúmennsku í þessu verkefni. Einungis þessi góðu samskipti og það er ávallt einstaklingur sem sækir að vera í verkefninu. Þannig að við förum inn í öll fangelsin einu sinni í mánuði allavega og kynnum verkefnið og deilum út umsóknum. Sjálfboðaliðar er mjög fjölbreyttur hópur því að til að við getum náð saman með þessum flestum. Þau fara í þjálfun hjá okkur og skrifa undir trúnaðarsamning og skuldbinda sig í 1 ár og alla jafna 24 ára og eldri. Sjálfboðaliðarnir þeir eru búin að skuldbinda sig en viðkomandi getur alltaf hætt í verkefninu bara hvernig sem er. Hætt og byrja aftur. Já. Jæja, Sigala. Herri. Já. Þetta er náttúrulega, fjölbreyttur hópur og þar af leiðandi þurfum við alltaf að vera vakandi fyrir nýjum tækifærum eða nýjum leiðum til að ná til sem flestra. Eitt henta mér en annað Tinnu. Þannig að við svona ásamt bara þáttakendum og hópnum erum alltaf að spurja og leita leiða hvernig við getum mætt þeim. Og við erum náttúrulega með hennan einstaklega stuðning eins og Tinna talaði en við erum núna, þú vilt kannski segja frá því, vorum að... Já, síðastliðið haust fórum við af stað með verkefni sem heitir Konukvöld á Hólmsheiði af því við tókum eftir að konur voru minna sækjum í þetta einstaklingsverkefni sem var í boði þannig að við hugsaum hvernig getum við mætt þeim öðru sig. Þannig að alla þriðjudag fer mjög öflugur hópur sjálfboðaliða inn á Konukvöld inn á Hólmsheiði segi ég og í 3 klukkutíma senn að bjóða upp á alls konar iðju. Það hefur verið bakað og dansað og klippingar og degur og ýmislegt og þetta er óbærslega gott að því þarna náum við að mæta konum sem eru í gæsluvarðhaldi sem var áður ekki búið yfir verkefninu og einstaklingum sem ekki með kennitölu á Íslandi. Þannig að þetta er mjög breiður hópur og náum til miklu fleiri með þessu verkefni þannig að það er mjög gott. Eitt verkefni sem er í vinnslu núna eru hundavinir sem eru að fara inn á Hólmsheiði vonandi núna í júní. Það er frábært og við ætlum að byrja hægt og rólega og vonandi getum við séðan haldið áfram og fært okkur yfir fleiri fangelsi. Og það er náttúrulega einstaklingsstuðningur og svona aðalatriðið eins og var rætt áðan, svona þessi brú úr afplánun í samfélagið, þessi einstaklingsstuðningur, en við erum líka að mæta þeim sem eru með langan dóm og eru í afplánun, þá er stuðningurinn inni á meðan viðkomandi er að afplána sinn dóm. Síðan náttúrulega málsvarastarfið að pöngast eitthvað aðeins í þeim sem að til dæmis kannski ráða eins og ráða og hafa einhver svona meiri tökum bara við.
Og já, svo náttúrulega Skyndihjálp Nalason og vonandi fleiri skref í átt að skaðaminnkandi þjónustu í fangelsum landsins. Það svona næsta á dagskrá. Og líka taka fram eins og kom í ljós áðan að það er mikil aukning á einstaklingum sem eru ekki með kennitölu, sem á jafnvel að brottvísa. Þannig að við hefum líka breytt því að þeir sem eiga allavega 6 mánuði eftir í afplánun á Íslandi, þau geta sótt með verkefni og fengið sjálfboðaliða. Og erum líka að taka inn mun fleiri sjálfboðaliða sem tala ekki íslensku, að við erum með mun fleiri tungumál núna í fangelsum eðlilega. Þannig að við erum alltaf að endurskoða og breyta og bæta. Já, það er náttúrulega einmitt, þetta er ekki bara blóm og gull og græni skógar, það eru alls konar áskoranir, fjárveitingar, einmitt okkur langar að ná kannski til breiðari hóps, einstaklingar með erlendan bakgrunn eða yngri einstaklingar sem eru að koma inn í fyrsta skipti. Það er líka einmitt eins og verkefnið hjá Noregi og í Danmörku er að gera. Svo náttúrulega bara erfitt ofta að styðja við einstaklingar sem að kannski enga grunnstoðir eru til þegar viðkomandi er að losna, sem húsnæði eða virkni eða eitthvað félagsnet eða hvað það er, þá er náttúrulega mjög flókið að gera ýmislegt. Já, og bara eins og er búið að koma svolítið inn á svona þungur fjölþættur vandi sem að krefst kannski meiri einhvern veginn stuðnings heldur en kannski við ráðum við að getum og svo þessi tenging, sem sagt, hún rofnar svolítið og þetta er náttúrulega bara okkar svona tilfinning eða reynsla. Hún rofnar svolítið þegar einstaklingar eru búnir að afplána og svo koma þær út og þá er eins að verða eitthvað svona smá ves á bara samþættri þjónustu sem fylgir viðkomandi svo áfram. Já, en okkur langar svo bara í lokin að bara koma með nokkrar svona tilvitnanir af því þær eru töff og skemmtilegar. Það er semst alltaf þátttökukönnun á þegar samfylgdin er komin svona í hálft ár cirka og svo í lok samfylgdar eftir 12 til 14 mánuði. Og þar fáum við líka svolítið að heyra svona hvað einstaklingunum finnst af því að það er náttúrulega aðalatriðið. Þátttakendur og hópurinn og einstaklingarnir eru krafturinn í þessu öllu saman. Þannig að þetta eru bara svona nokkrar góðar setningar sem okkur fannst svolítið svona bara sem að við erum mjög ánægð með og lýsa líka kannski þessum undirmarkmiðum, hvað þau eru bara mjög stór og mikil, alveg eins og kannski þetta aðalmarkmið verkefnisins. Lesið eða vil ég að ég lesi, eða er tími búinn? Ég held að tími sé búinn. Já, yes. All right. Takk fyrir okkur. Það er komið sæl og hvað er Guðmundur? Hann er ekki. Ég er að leita Guðmund Inga. Nei, allt í lagi. Nei, ég ætla bara að óska ykkur til hamingju með afmælið og ég er nú búin að vera í þessi 20 ár sem Afstaða hefur starfað og ég man eftir þegar Afstaða var stofnuð þá í gegnum Síma á Litla-Hrauni sem Guðmundur Ingi nefndi áðan. Og það er gaman að sjá hvar þau eru stödd í dag og Afstaða er gríðarlega mikilvæg samtök og hafa reynst vel og þau hafa veitt stjórnvöldum aðhald og þau hafa gagnrýnt og oft er svo gagnrýni réttmætt, kannski ekki alltaf. Afstaða er gríðarlega mikilvæg rödd í erfiðum málum og stundum hefur verið gott fyrir okkur Afstaða og Guðmundur Ingi hafa getað komið í fjölmiðla og rætt mál sem við höfum kannski ekki alveg getað sagt því að við getum ekki alveg tjáð okkur með sama hætti. Og við höfum líka verið bara samstarfsaðilar. Við höfum unnið saman að mikilvægum málum, þannig að við fögnum þessu starfi mjög og bara vonumst til þess að það verði áfram jafn blómlegt og jafnvel öflugra. Og það er gríðarlega mikilvægt að halda svona ráðstefnu og ræðum þessi mál því að þetta eru mál sem að fáir þekkja. Við öll hér þekkjum þau. En við verðum að tala þessi mál því þetta er hulinn heimur og maður heyrir raddir sem að ég hef áhyggjur af. Og við horfum til landan í kringum okkur og ég hef áhyggjur af þróuninni. Við horfum til Svíþjóðar, til Finnlands. Við tölum við kollega hjá systurstofnunum okkar þar sem þau lýsa áhyggjum af þróuninni. Það er verið að herða refsingar, það er verið að herða reglur í fangelsum, það er verið að tvímenn í klefum og jafnvel þrímenn og annað. Þetta er eitthvað sem við viljum ekki
okkur hugnast ekki, þannig að við sem að þekkjum til málan og vitum hvað virkar og vitum hvað virkar ekki, við verðum að geta tjáð okkur og það vonandi og yfirleitt hlusta stjórnmálamenn okkur sem betur fer. Og þannig að þessi ráðstefna er mjög mikilvæg. Nú ég setti titilinn hefur eitthvað breyst, en ég sé að titilinn er hvað hefur breyst, þannig að þetta er ekki viljandi að vera svona neikvæð. En Fangelsismálastofnun er auðvitað stjórnvald. Og það þýðir, við megum ekki gera neitt nema þessi sérstök heimild í lögunum. Og við höfum ákveðin lagaramma sem við þurfum að vinna eftir. Og það eru fullnustulög, lög fullnustu refsingu og þar er talað hvert hlutverk refsinga eigi að vera. Og þarna sjáum við þetta svona típiska að refsingar fari fram með skilvirkum hætti og varnaráhrif refsinga séu virt og annað slíkt. En síðan kemur þarna stuðla farsælli betrun og aðlögun dómþola samfélaginu. Þarna er löggjafinn búin að segja. Það á að stuðla að betrun. Og nú vilja menn tala endurhæfingu, en þetta er svona kannski sama orð, eða sama merking allavega. En hvernig förum við eiginlega að því? Og er skynsamlegt að refsa mönnum til betrunar? Og er það yfirleitt hægt? Við vitum það bara ef við ætlum að hafa jákvæð áhrif á hegðun fólks, þá reynum við að gera það og verðum að gera það með jákvæðum hætti. Þannig að ætla að refsa manni til að verða betri, það finnst mér verið einhverju öfumæli og þetta er alveg gríðarlega flókið verkefni. Og ég stal þessari glæru frá Helga Gunnlaugssyni, prófessor, því mér finnst þetta svo skemmtilegt. Við þurfum að vera skynsum, ekki refsa meira heldur, vera skynsum. Og það sem við segjum alltaf og við leggjum mikla áherslu á við starfsfólk okkar, Fangelsismálastofnun er ekki að refsa. Það er búið að dæma, það er refsingin. Það er okkar að fullnusta refsinguna, en með það að marki að menn komist aftur út í samfélagið á farsælan hátt. Og það er þetta gríðarlega flókna hlutverk sem okkur er ætlað og við getum alls ekki gert það einn. Og við þurfum einmitt aðstoð allar sem eru hér inni. Lögin segja þetta, þau útskýra aðeins hvað er betrun. Það er eitthvað sem miðar að því að gera fanga kleift að auka færni og lífsgæði og hægt er að draga úr ítryggum brota með því að efla dómþol í ýmsum sviðum og gefa kost á stund og nám annað. Og allt þetta getur aukið líkur á að hann hverfa á afbrotabrautinu. Það er auðvitað markmið. Það er hagur allra að menn koma út aftur og brjóti ekki aftur af sér. En við vitum alveg, og þeir sem hafa setið inni og þeir sem eiga aðstandendur inni, við vitum alveg að fangelsisvist getur og hefur neikvæðar afleiðingar í för með sér. Það er erfitt að hjálpa mönnum í umhverfi sem er í eðlisínu neikvætt. En við þurfum auðvitað að reyna að draga úr þessu neikvæðu afleiðingum og það er alls konar úrræði í lögunum sem miða því til að miða því að viðhalda tengslu manna við fjölskyldu og vini, heimsóknir og annað en það þarf svo margt að koma til þarna. Auðvitað þarf aðbúnaðurinn að vera viðunandi í fangelsum. Og við erum með góð fangelsi en við erum með önnur sem eru ekki eins góð og það stendur til bóta. Það þarf að vera eitthvað í gangi. Það er ekki nóg að vera bara með fín fangelsi. Það verður að vera eitthvað innihald. Og þar þarf alltaf að vera stöðu inn í gangi með að auka það og efla og ég má til með að hrósa fangaverki sem er alveg ótrúlegt starf og hefur gefið gríðarlega góða raun og vonandi getum við halda áfram að efla það. Við þurfum líka aðstoð utanaðkomandi aðila. Það er ekki langt síðan einhver fyrrverandi menntamálaráðherra sagði ég fattaði ekki að fangar gætu líka verið nemendur. Það var eins og fólk held að það var einhver fangaskóli og fangaspítali. Fangar eiga að njóta allra eins og kom fram hjá í norska erindinu. Fangar njóta allra mannréttinda til jafns við okkur. Það er engin mannréttindi sem falla úr gildi meðan afplánun stendur. Þannig að við þurfum utanaðkomandi aðstoð og það verður bara að virkja þá. Við þurfum líka utanaðkomandi aðstoð þegar afplánun lýkur og það er svona það sem er kannski mest í vandi núna. Það þarf húsnæði. Fólk er lengur í fangelsi því það hefur ekki nein hús að venda. Þannig að við sem samfélag verðum líka að vera tilbúin til þess að taka þátt í þessu. Það er ekki hægt að segja já ég er sammála því að þau þurfa betra en ég vil ekki hafa það hjá mér. Við getum ekki hugsað þannig. Við þurfum að hugsa hvað virkar til þess að menn brjóta ekki aftur af sér, þannig græða allir á því. Og ég tala við þurfum að vera skynsum. Við erum skynsum á margan hátt. Hér á Íslandi er held ég
stærsta hlutfall afplánunar utan fangelsi. Ég leyfi mér að fullyrða það. Á hverjum tíma eru 200 til 250 manns sem afplána í samfélagsþjónustu, sem stíga aldrei inn í fangelsi. Ég vil að fleiri fari í samfélagsþjónustu. Ég vil ekki að allir sem þurfa að fara í fangelsi í dag séu í fangelsi. Það þurfa ekki allir í fangelsi. Það þurfa ekki allir öryggisvistun. Börn eiga ekki verið í fangelsi og sem betur fyrir eru við með kerfið þannig að börn afplána við Barna- og fjölskyldustofu. Þau eru sérfræðingur í málefnum barna, þau sinna börnunum. Fangelsi er ekki fyrir börn. Menn geta afplánað í meðferð, við viljum auka það. Við erum stöðugt að ræða við meðferðarstofnanir og auka slík úrræði. Afplánun á sjúkrahúsi, hvað með menn sem verða veikir meðan afplánun stendur, lendi í geðrænum vanda og annað. Þarna þarf að bæta það. Menn geta verið á áfangaheimili núna í allt á 2 ár í afplánun. Menn geta verið heima hjá sér með ökklaband í alltaf 1 ár. Og síðan auðvitað er þetta reynslulaust eftir 1/3 hluta helminga, 2/3 hluta tíma. Þetta er allt úrræði sem við viljum hafa og viljum auka. Og hér getið þið kannski sé bara svona örsnögt, bara svona er kerfið í dag. Ég myndi persónulega vilja sjá fleiri í samfélagsþjónustu. Við þurfum bara að vera duglega að tala með úrræði, ekki vera hrædd það. Maður heyrir alltaf einhverjar raddir, menn sleppa auðveldlega. Menn sleppa ekkert auðveldlega. Þetta er góð leið og skynsamleg leið fyrir menn til þess að taka út refsingunni sína á jákvæðan hátt, borga tilbaka til samfélagsins, missa ekki samskipti við fjölskyldu og vinni, geta haldið vinnu og annað. En við þurfum að auka þetta. Ef menn þurfa að fara í fangelsi, þá er þetta leiðin sem við höfum svona mótað, sem er svona æskileg leið, svona aðlögun smám saman út í samfélagið. Við viljum að flesti fara í opið fangelsi, þaðan á áfangaheimili, þaðan heim til sín með ökklaband áður en fá reynslulausn. Það geta auðvitað ekki allir nýtt sér þetta akkurat kannski í þessari afplánun, en þá er það okkar skylda og hlutverk að reyna einhvern veginn að koma þeim áfram. Og hér áður fyrr, ég get sagt að því ég var líka partur af því kerfi, að menn voru kannski komnir á áfangaheimili og brutu reglur og þá lentu þeir aftur í lokuðu fangelsi. Það áttu kannski ekki mikinn séns á að komast aftur tilbaka. Núna er þetta allt breytt. Við erum stöðugt að reyna að koma mönnum hingað. Það er ekki gott að menn séu í lokuðu fangelsi allan tíman og fá enga reynslulausn. Það viljum við ekki. Þetta er leiðin, en það þarf svo margt að koma til og þannig að ég er ekki að segja að kerfi okkur sé fullkomið og við þurfum sannarlega að bæta okkur. Við þurfum að bæta lokuðu fangelsin og úrræðin og þjónustun og allt það. En þetta er allavega, við erum með skýra hugmyndafræði og hingað til að hafa stjórnmálamenn hlusta á okkur. Og við horfum til Noregs, við vitum það, þeir eru á þessari braut, en við horfum á hin löndin og við erum áhyggjufull. Við viljum ekki glata þessu kerfi. Og hér er bara svona dæmi hvernig þetta hefur breyst, af því það er svona yfirskrift málþingsins. Tökum bara dæmi, hérna áður fyrr. Maður með 12 ára fangelsi. Árið 2007 vorum við með færri pláss í opnu fangelsi og við vorum líka strangari. Það komist ekki allir í opið fangelsi. Mun fleiri komast í dag. Menn gátu bara verið í hámark 1 ár á vernd og við áttum ekkert úrræði sem rafrænt eftirlit. Þannig að maður sem kannski var óheppinn, það var ekki pláss eða var kannski ekki talinn hæfur, hann þurfti að vera í lokuðu fangelsi í 7 ár og við sáum einmitt dæmi einn áðan í myndinni sem sagðist að hafa verið í 8 ár inni á Litla-Hrauni. Þannig að svoleiðis var raunveruleikinn. Við höfum markvisst viljað reyna að breyta því og við tókum upp þetta ökklaband 2011. Við erum búin að hækka hámarkstíma vernd í 2 ár og þar að leiðandi, og menn geta verið kannski 3 til 4 ár í opnu fangelsi, þar að leiðandi sjáum við hvað tíminn í lokuðu fangelsi hefur styst. Það er ekki allir sem að geta nýtt sér þetta, ég átta mig á því, en þetta er svona það sem við myndum vilja og þetta er okkar hlutverk og markmið. Að bara að lokum, hvert stefnum við? Við viljum stefna áfram begin, við viljum fara þessa leið, við viljum auka afplánun utan fangelsi, við viljum að fleiri afpláni með þeim hætti og að þeir sem þurfa að fara í fangelsi afpláni sem skemmstan tími í lokuðu fangelsi. Ég tel að við getum aukið samfélagsþjónustu, ég tel að miklu fleiri geta afpláni með þeim hætti heldur en í dag. Við þurfum ekki að loka allinni. Við höfum skoðað úrræði sem við köllum svona frontor rafrænt eftirlit. Í dag erum við með það sem heitir backdoor, með ljúka afplánun með ökklabandi. Væri hægt að búa til nýtt úrræði sem heitir bara ökklaband. Það er þá fyrir ákveðnu hóp manna þegar þeir þurfa ekki að fara í fangelsi. Þeir eru þá háðir ákveðnu skilyrðum og eru svona heima hjá sér
ákveðnum tímum. Það eitthvað sem ég til mjög raunhæft og vænlegt. Auðvitað þurfum við að skoða réttarvitund almennings. Ef við getum ekki hlustað á einhver órökstuddar einhver hróp þyngri refsingar að það sé betra, það ekki að hjálpa, það eykur ekki öryggi. Hagsmuni brotaþola, okkur mjög umhugað brotaþola. Við erum í góðu, ekki samstarfi, en við getum talað við brotaþola og þeir eiga rétt á að fá að vita afplánunina og við útskýrum fyrir þeim og það að mínum mati þetta getur farið saman. Að aðstoða fanga en líka að hugsa hagsmuni brotaþola. Það fer alveg saman. Varnaðaráhrif refsinga, ég hef ekki trú á því að þungar refsingar af fangelsisvist hafa einhver áhrif þar. Það einmitt við gagnstæða. Það akkúrat þessi leið sem við viljum fara, opin úrræði og annað sem að virka betur. Þannig ég vona bara að við getum haldið áfram á sömu braut og með góðri þá samvinnu við afstöðu og fleiri fagaðilega sem hérna og sjálfboðalega sjálfsögðu. Þannig að ég þakka bara fyrir mig. Komið sæl, Þráinn heiti ég. Ég vill óska afstöðu til hamingju með afmælið. Ég hef átt mjög gott samstarf við afstöðu í gegnum öll þessi ár. Ég búinn að starfa í þessum málaflokki í allmörg ár, eða frá 1987. Ég þekki þetta ágætlega. Þannig að hvað hefur breyst? Erla kom náttúrulega inn á það helsta í þessu. Það hérna þetta að á Íslandi eru við framar öllum öðrum í því að heimila mönnum að vera fyrir utan fangelsi sem vel og mjög gott. Skilyrt fullnusta þetta það framtíðarljós sem við höfum í fullnustu. Það að beita skilyrtri fullnustu þannig að einstaklingar sem að velja geta þeir geti farið fyrr út úr fangelsun heldur en hefur verið. Þannig að fyrir utan það að Erla talaði nú hérna svolítið svona eins og lögfræðingur. Það að segja að hérna sem sagt öll samfélög þau byggja á einhvers konar heildrænu samhengi þeirra sem að byggja samfélagið. Hvort sem þessu sem sagt frægir, sterkir eða ríkir, þá náttúrulega allur þessi hópur sem fyrir neðan sem við geymum í skúffunni undir rúminu, viljum ekki vita af og svona til göttum. Skjólstæðingar fangelsana eru þarna og viðhorf samfélagsins eru í þessa átt. Það þekkjum við líka mjög vel á Vernd. Við höfum oft lent í því að þing fá á okkur spegilinn með það að vera með einstaklingin á Vernd sem að fólki finnst bara að vera í fangelsi. Þannig að Vernd hefur nú í áratugi rætt endurhæfingu og meðferð fyrir fanga. Virðingu þeirra sem að standa að þessum málaflokki, mannréttindum þeirra sem fara inn í fangelsin og reyna að byggja þá brú sem að við höfum auðvitað kannski sýn á að gæti verið á milli samfélagsins og þeirra sem í fangelsi fara. Það hafa verið skrifaðar endalausar skýrslur. Ég veit ekki hvað ég búinn að sitja í mörgum alls konar hitt og þetta. Ég bara nenni ekki að nefna þeim. Það tugum. Við höfum talað og við höfum rætt alls konar hluti, komum með frábærar ábendingar, bent á hluti sem að hefðu getað farið betur inn í þetta kerfi heldur en gert hefur verið. Mér finnst stundum eins og maður sé bara að kalla svona út í tómið. Það gerist nánast ekki neitt. Það þannig með fangelsin, ef við horfum á fangelsin eins og þau eru í dag, að því ég búinn að vera svolítið lengi í þessu, það hefur bara ekkert breyst. Fangelsin, húsnæðið, aðbúnaður fyrir sem starfa í fangelsunum, þeirra sem að koma og veita þjónustuna, það bara hrikalegt. Það bara ótrúlega grátlegt. Og þegar maður horfði hérna á myndbandi í morgun, þetta bara svona, nákvæmlega í dag. Það að segja, hóparnir sem í fangelsunum eru, þeir búa sér til tiltekin skilyrði fyrir því hver verri heldur en hinn og svo fram til göttunum. Þannig að það ekkert nýtt við þetta. Þetta ennþá svona. Þannig að þrátt fyrir þær ábendingar, ítrekkaðar frá Vernd, Ríkisendurskoðun, afstöðu og öðrum aðilum sem nánast virðast eins og ég sagði áðan, ekki hafa nein áhrif, þá höfum við þó fengið það svart og hvítu að fangelsiskerfið stenst ekki lágmarkskröfur meðferð, þjónustu eða mannvirðingu.
Hver kom með þetta? Jú, Ríkisendurskoðun. Þar einmitt sem að ég hef lengi reynt að vinna að til dæmis þessi ábending hérna og það sem mér finnst óþolandi að hlusta á. Það þegar að menn fara að tala að lögum landsins og tala betrun. Orðið betrun hefur enga skírskotun í íslensku aðra heldur það bara að þetta standi á blaði. Það ekki í rauninni neitt sem byggir á eða neitt á bak við þetta orð eða það sem við notum. Það löngu búið að gjaldfella betrunarstefnu á öllum löndum sem við þekkjum. Og ég sá mér þess að hérna á blaðinu áðan að hérna kriminal omsorg í Noregi kölluð betrunar eitthvað. Þú veist, af hverju leitum við alltaf í þetta? Okkur reynum við ekki að horfa skýrt fram á veginn og reynum að fá og fara fram á breytingar sem að í rauninni virka. Við erum með sjúkrahús, hverjir vinna á sjúkrahúsunum? Það eru læknar, svæfingalæknar, hjúkrunarfræðingar og aðrir. Hverjir vinna í fangelsunum? Fangaverðir. Við höfum sára litla aðkomu öðru, það starfa mjög fáir í annars konar þjónustu inn í fangelsun. Þannig að orðið betrun segir okkur það að einstaklingurinn sem að veita þjónustu sé bara slæmur. Hann gallaður og orðið stimplandi og niðurlægjandi. Og Ríkisendurskoðun tekur undir þessa skoðun mína eða ábendingar og í skýrslu endurskoðunar þá stendur sérstaklega þrátt fyrir það í lögum fullnustu refsinga standi betrum þá ákveður Ríkisendurskoðun að nota ekki orðið vegna þess að það veldur þeim sem rætt skaða og heldur svo áfram skýrslunni og notar endurhæfingu og meðferð í gegnum alla skýrsluna. Þetta fannst mér mjög gott og þannig að það ekkert óskýrt með þetta og ég vona svo sannarlega að hópurinn sem vinnur og stendur að þessum hópi geti verið sammála það að við þurfum að krefja kerfið það að þjónustan sem inn í fangelsunum sem sama hætti og veitum þjónustu í samfélagi okkar manna. Við viljum ekki, eins og við segjum, við viljum ekki kalla einstaklinga fyrrverandi fanga. Það var alveg galið. Ég vil ekki vera fyrrverandi krabbameinssjúklingur, fyrrverandi fangi eða fyrrverandi vistheimilisbarn eins og ég Ég vil ekki að ég sé kallaði það. Það alveg á hreinu. Þannig að það skiptir máli hvernig við tölum þessi mál. Málaflokkurinn vandmeðfarinn og það ekkert skrítið að þessi ruglandi þegar að menn tala bara einhvern veginn. Þannig að það skiptir máli. Þó að lögin segja okkur það að þetta sé með þessum hætti. Ég ætlaði nú ekki að tala svona en ég bara mér eiginlega vegna þess hvernig myndin speglaðist í morgun þá var ítrekað að tala þessa hluti með þessum hætti. Og mér finnst þetta bara svo sorglegt. Ég þekkti Sigga. Siggi hafði væntingar eins og hann sagði í myndinni að komast út í lífið, njóta réttinda í samfélagi manna þótt hann hafi brotið af sig með mjög alvarlegum hætti. Þá endaði það ekki vel hjá honum. Sem sagt búsetuúrræði verndar felur í sér og hugmyndafræðin sú að fækka dögum þeirra sem í fangelsi Það að segja að sá sem fyrir í fangelsi, hann sé sem styðst í fangelsinu. Þetta byrjaði þannig að þegar við fórum að tala þetta 1993 þá þótti þetta alveg galin hugmynd. Einhver maður sem var búið að dæma í fangelsi geti komið og tekið út 3 mánuði á vernd. Það bara alveg ruglað Það voru menn sem höfðu gert eins lítið hægt þeir máttu kannski hafa stólið sígarettukartóni. Þeir máttu ekki hafa flutið fíkniefni og svo fram í götunum. Þannig að hópurinn voru 3 menn. Smátt og smátt, þá áttuðu menn sig á því að þetta kerfi gæti bara verið mjög sniðugt. Svo komu 3 mánuðir, 6 mánuðir, 9 mánuðir, 12 mánuðir og hvað sagði hún Erla á hann? 24 mánuðir. Og vernd, eins og þetta gerist á sínum tíma, þá var þetta kannski svolítið skoðanaskipti á því hvort við ættum að fara yfir höfuð í það að þjónusta með þessum hætti. Jú, stjórnin sagði þetta mun valda klofningi á milli þeirra sem í fangelsum og þeirra sem að reka vernd. Jú, af hverju? Af því við værum í nánu samstarfi við fangelsismálstjórnin. Það hefur ekki orðið. En það njóta, ég hugsa að sé á 3.000 einstaklinga sem hafa komið í gegnum vernd og notið þess að búa þar
vera í endurhæfingu og við einhvers konar meðferð, vinnu, skóla, meðferð eða starfsendurhæfingu sem ég var búin að segja, eða einhvers konar þjónustu við geðheilbrigðiskerfi eða eitthvað slíkt. Þetta náttúrulega alveg einstakt, þó miðað við það sem til á Norðurlöndunum, þá vernd algjörlega einstakt úrræði á öllu leyti. Ég ætlaði nú að ræða það áðan, eða þegar ég fór á stað, það hverjir það eru sem eru í rauninni okkar skjólstæðingar. Við höfum gert svona rannsókn, allir sem fara í gegnum vernd, þeir svara tilteknum spurningalista. Eins og við vitum þá svona 10-12% af þeir sem í fangelsum eru konur, restin eru karlmenn. Konur, hafa minnst á það áðan, konur eru oft mikið verð staddar heldur en menn. Þær eru færri, þær eru mjög illa staddar. En enga síður koma konur inn á vernd. En þetta nú það sem strákarnir segja mér hérna, þeir hafa átt sér draum. En hvað? Jú, þetta byrjar í skólanum. Allir þessi strákar, þeir lenda einhvers staðar á vegg í skólanum. Og þeir lýsa þessu svona, ég gat ekki þetta, ég gat ekki hitt. Og svo gáfust þeir upp og fóru út úr skólan. Og það ranglega gefið. Fjölskyldumynstur, neysla, stuðningur, hvatning og annað sem tengist því er mjög brotið. Hér sjáum við hvað þeir eiga við blessaðir. Þeir eru flestir með einhvers konar vanda varðandi ADHD eða lesblindu eða. Þeir geta stundum ekki skrifað það sem maður biður að skrifa. Þannig að þeir segja stundum að það var byrjað að sparka í mig þegar ég var að byrja í skóla og mér var eiginlega að sparka út úr skólanum. Af því þeir passa ekki inn. Skólinn er búinn til eftir einhverjum vissum kassa og þessi strákar passa bara flest allir ekkert inn í þetta kerfi. Og það er ekki gott ef maður hugsa bara til þess í vinnunni, ef mann liði svona í vinnunni eins og kemur fram á þessu riti hérna. Að það væri í rauninni flestum sem liði bara frekar illa í skólanum. Skólinn sem á að vera griðastaður þeirra sem að þanga að sækja. Vettvangur til þess að læra og komast áfram í lífinu. Og menntunarstaðan, hún er nú ekki heldur betur skárri. Það er eins og sjáið, það er nánast flestir sem að detta út úr grunnskólanum, hefjast sem sagt nám í framhaldsskóla og detta þar út líka. Þannig að þetta er hópurinn sem að við fáum í fangelsin. Þannig að maður spyrja sig, hvar eru brotalamirnar? Og líka annað sem ég var að ræða hérna áðan, það er ákærufrestun. Okkur er hún ekki notuð. Þessi hópur, hann byrjar einhvers staðar, hann er ekki stoppað þar af. Það er ekki finna að komið algjörlega út í enda sem að í rauninni hlutinni fara að vera slæmir, fara í fangelsi. Hér er nú bara svona bakgrunnur þeirra sem til okkar koma og þið þekkið náttúrulega þetta, þeir sem að vinni hérna og starfið í þessum málaflokki. Þið vitið auðvitað það að oft á tíðum er þetta bara svakalegt hvernig menn eða einstaklingar hafa þetta búa við. Hér er ég með sem sagt upplifun þeirra sem í fangelsum erum. Hér kemur heldur ekki fram annað sem ég hef verið með. Það er sem sagt, hugsið ykkur að 71% þeirra sem í fangelsum erum, þeir bara lifa stanslaust allan fullnustu tíma bara við mjög alvarlegan kvíða. Þannig að einhvern veginn finnst mér að fangelsi þetta að vera öruggur staður, en hann er bara alls ekki. Hann er mjög ofbeldisfullur. Það er til dæmis mjög algengt sem sagt kynferðislega áreiti, kynferðisbrot og svo framöndu göttunum. Þannig að og ég hef nú sagt stundum, ef þetta væri sérstök deild fyrir konur, þá væri búið að loka því. Ef menn vissu tölunar á bakvið það hvað menn eru að upplifa inn í fangelsum. Og ég efast ekki það að konur upplifa þetta líka. Og aðsetur eftir afplánun, það eru auðvitað líka þannig að menn hafa ekkert í að fara. Þannig að þegar menn komin á vernd, þá hefst leitun að húsnæði til þess að geta farið í að því menn sem komin á vernd, þeir fara líka á ökklaband seinna. Því ég ætla að reyna að vera mjög fljótur því ég fekk eiginlega kvíðakasta Guðmundur sendi ykkur póstum að þessi erindi væri allt og löng En mér langar að benda hérna á mikilvægan þátt í því sem búið er að gera sem styður við það sem ég alltaf að reyna að segja að það var sem sagt mörkuð stefna hjá ríkinu sem sagt alþingi að hefja vinnu með meðferð og endurhæfingu stefnu ríkisins í fangelsismálum og enn eru menn að tala betrun að því það stendur í lögunum.
sem sagt, það hefur álægt það og það hefur búin til sérstök nefnd, það hefur skrifað skýrslu nákvæmlega þetta. Hversu mikilvægt það að koma þessari þjónustu inn í fangelsin þannig að sé marktakandi, að þeir sem veita meðferðina séu aðilar sem að menntun til þess, þeir sem eru með endurhæfinguna séu það líka. Það gríðarlega mikilvægt. Vernd hefur eins og áður tekið skref sem að og getur auðvitað talist svona kannski sérstakt af því að þetta eru félagasamtök, en við ákváðum eftir verulega umhugsun að taka yfir rafræna eftirliti sem að Fangelsismálastofnun var búin að hafa hjá öðrum aðila í langan tíma og reynslan af því bara rosalega góð. Strákarnir eða þeir sem eru á rafræna eftirliti, þeir hafa í skýrslu, hennar Írisar, ég vona hún sé það eitthvað þar, hún farið kannski, hún var hérna áðan, þannig þar kemur að vel í ljós að flutningurinn á þessu til okkar, alveg eins og það skref sem var tekið 1993 það að fullnustan færi inn á vernd einhverju hluta, hefur sýnt sig að það mikill kostur í því að hafa aðra aðila en þá sem eru að fullnusta dóminn eins og Erla kom réttilega inn á áðan. Fangelsismálastofnun, hún ekki dómarinn, hún sér eingöngu að fullnusta dómana og við erum með þetta verkefni í rauninni að bjóða þeim sem sagt, þeir eru búnir á vernd, þá fara þeir á rafrænt eftirlit og svo erum við með eftirlit með þeim. Og það alveg klárt mál að félagasamtök, þriðji geirinn, hefur miklu meira inn í þessi kerfi að gera heldur en það í dag. Það miklu eðlilegra og stækka þessi kerfi, sama hvar það gert, heldur en að halda áfram eins og einhver sagði hérna áðan. Afurð samfélagsins, sagði hann ekki áðan hérna. Þannig að það eru auðvitað þessi strákar sem ég var að lýsa hérna áðan. Að þetta verður aldrei betra heldur en það sem við leggjum í það og það mikilvægt að minnast á það að stjórnvöld draga algjörlega fæturnar í því að fjármagna kerfið. Það ömurlegt að horfa til þess að fangelsin ég veit ekki hvað eru margir sem hafa komið bara á Litla-Hraun, farið út í vinnuaðstöður hjá mönnunum sem þar eru og svona. Þetta bara alls ekki gott og ekki heldur þeirra starfsmanna sem eru, aðstöður starfsmannana inn á Litla-Hrauni. Það líka grátlegt að horfa á það. Þannig að ég var mjög jákvæður og bjartsýnn þegar ég byrjaði en myndbandi fór einhvern veginn alveg ofan í mig. Það var ég að segja það er bara því miður. Ég þekkti nú þarna flesta. Þannig að og sem betur fer stór hópur af þeim sem voru þarna, þeir hafa ekki sést aftur. Þannig að samstarfsaðilar okkar eru náttúrulega koma alls staðar að og við höfum sem betur fer átt farsælt samstarf við marga aðila og erum alltaf að reyna að byggja á þessu trausti sem við höfum búið til. Það ekki allir sammála því sem við erum að gera en enga síður þá þetta að virka og það það sem skiptir máli. Við erum svolítið svona í sílóum sko. Það afstaða, það batahúsið, það vernd, það Rauði krossinn. Við erum öll einhvern veginn höfum ekki náð almennilega svona flæða á milli í þessum kerfum. Það mætti vera miklu betra. Svo þakka ég bara fyrir mig. Góðan daginn. Eiríkur heiti ég og fjölskyldufræðingur og starfa hjá Bjargráð. Ég heiti Jenny Þórkatla og líka fjölskyldufræðingur hjá Bjargráð. Hvernig? Við ætlum að setja upp síðun okkar. Það spurning, já. Það að koma. En við ákvæmum bara okkur langar nú að byrja því að óska afstöðu til hamingju með 20 ári sín. Og við höfum kannski verið í stuttan tíma, við erum búin að vera núna í rétt tæp 3 ár starfandi og höfum átt þessi ár virkilega gott samstarf við afstöðu og fleiri aðilar sem koma að fangelsismálum á Íslandi sem skiptir miklu máli. Og við fórum á stað fyrir tæpum 3 árum og byggumst við að það allt fullt hjá okkur sem var ekki alveg. Við heldum að bara byrjuð út að dyru þegar við myndum opna. En síðan smátt og fór rosa mikið tími í kynningar og kynna verkefnið, hingað og þangað og við svolítið að tróða okkur inn en síðan fór þetta aðeins að snúast við núna kannski svolítið að fara að biðja okkur að koma og vera með kynningu sem svolítið ánægjulegt og þetta svona fólki fara að vita meira af þessu og það að skila sér mjög mikið í
auknum viðtölum hjá okkur. Og getur sagt það að við byrjum fyrsta árið okkar, þá fór náttúrulega mikil tími það að kynna verkefnið og við vorum með svona cirka 250 viðtöl á ári, en núna erum við að stefna í það að við erum með rétt 600 viðtöl á ári. Þannig að aukningin hefur verið bara gífurleg, sem er bara frábært, og verkefnið kannski farið að verða aðeins svona þekkt. En við settum upp þessu heimasíðu fyrir svona, 8-9 mánuðin síðan. Já. Og þarna svona bara aðeins upplýsingar bjargráð, hvað við stöndum fyrir og hvað svona fólk ofta koma gegnum ef það á einhvern aðstanda í afplánun. Og þarna líka mjög auðvelt að panta viðtal. Og þetta frekar einföld síða. Það hægt að fara bara inn og lesa aðeins og síðan bara auðvelt að panta viðtal hjá okkur. Og við getum kannski sagt frá því að þegar við vorum að byrja þá sáum við fyrir okkur að þetta yrði eingöngu fyrir fjölskyldur og aðstandendur þeirra sem eru afplána í fangelsum, en við höfum alltaf víkkað það svolítið út og ákváðum að bara frá því að kannski dómur eða jafnvel handtaka að þá getum við komið inn og aðstofa fjölskyldurnar, að það er rosa mikil breyting þegar einum aðili kannski kippt út úr þessi fjölskyldulíf eða ykkur sem er nákominn manni að fara að sitja inni. Og þannig að við erum komið miklu víðara og við erum líka komið með það að þegar aðili að koma út úr fangelsi að ljúka afplánun, að þar getum við líka komið inni þegar viðkomandi að hafa samband aftur í að velja börnin sín, fara aftur inn í parasambandið. Það var kannski mikið breyst, það hafa verið flutningar milli sveitafélaga jafnvel og allt einhvern veginn komið á nýtt inn á ný heimili, þannig að við höfum verið að reyna að aðstofa fólk líka við að aðlagast aftur inn í fjölskyldulífið sitt. Ef að það eða eins og ég segi, við í samskiptu við börnin sín. Við höfum líka verið að fá til okkar, það er ótrúlega mikið af fólki og sérstaklega karlmönnum á Íslandi sem að vinna á Spáni eða að vinna upp í sveit eða út á sjó. Þið þekkið þetta, það alveg ótrúlega hvað erfitt fyrir aðstandendur að segja frá því að hann pabbi eða hann afi eða hver sem og yfirleitt það karlmaðurinn sem ekki, þú veist það þorir enginn að segja hans í fangelsi. Og börnir alltaf bara ótrúlega klár. Þau eru bara við vita að eitthvað stór undarlegt í gangi og allir að segja að pabbi sé bara á Spáni. Hann kannski bara í námi þar, skiljiði. Og þetta viljum við líka, erum við svolítið að agitera fyrir, eftir ekki sammála því ekki. Við erum svolítið að agitera fyrir því að við segjum bara sannleikann. Því hann kemur alltaf við ljós. Auðvitað það svolítið að passa sig hvað aldur hvað maður þarf að tala svona á þeirra þroskaskeiði og vanda vali hvað orð maður notar. Þetta getur líka búið til kvíða og vanlíðan, en í rauninni svona að reyna að nálgast þannig á svona miðað við hvaða þroska þau hafa. Já, og Eiríkur kennaramennt og ég þroskaþjálfaramennt í grunninn áður en fyrir fjölskyldufræðin, þannig ég held að það sé góð grunnur að byggja á. En við höfum líka lent í því að 10 ára gamall drengur í 5. bekk í grunnskóla var að læra að googla í skólan og læra hvernig maður á að pikka inn í lyklaborðið, skilji. Það að googla mömmu. Það kemur bara svaka mynd af mömmu sem er búin að kæra barnsföður sinn sem á litla bróðið minn fyrir kynferðislegt ofbeldi og bara ofboðsleg harka þar. Og hann alltaf bara í áfalli. Og svo hringir mamma sig henni, hvað eigum við að gera? Hvernig eigum við að vinna þetta? Og þá hef ég bara fengið í þessu tilfelli og fékk þau til mín og sem strákana 2 og mömmuna og eina góða vinkonu mömmunar. Og þegar þau komið, það var ekki búið að segja yngri drengnum neitt. Eldri drengur kom bara hókinn inn og hann átti svo erfitt. Svo bara kynnti ég með hans og við fórum að sér við stöðuna og svo fer stóri strákurinn fram með eldri strákurinn og ég að fara að segja yngri strákunum hvað hefur gerst í rólegheitum og ég var bara aðalega að styðja mömmuna að því að mamma gat nota sín orð, ekki einhver kona sem hann þekkti ekki var hitt í fyrsta skipti ætla að fara að segja þetta. Þannig að mamma var að segja þetta og ég studdi hana. Svo kemur eldri drengurinn inn þegar hún er búin að segja þetta og það var bara eins og við höfum bara tekið af honum þungan bakpoka. Það var svo mikið léttir hjá honum að þurfi ekki að burðast með þetta og má ég ekki segja neitt bróður sín. En það er bara dásamlegt. Og síðan náttúrulega bak við hvern einasta einstakling sem í afplánun, það náttúrulega ótrúlega stór hópur af fólki. Og það sem þeir aðalega sem margir hverjir sem hafa komið til okkar er það þau hafa einhvern veginn engan til að tala við þetta.
og bara það að geta komið og bara speglað líðan og að því að þeim finnst erfitt að tala um þetta fjölskyldumeðlimi, vini, vinkonur þannig að bara það geta rætt málin finnst mér oft ótrúlega mikil léttir. Bara oft svo mikil skömm og það er svo marga tilfinningar. Stundum kemur tilfinningar bara þessi léttir að eitthvað sé að fara inn og má það bara, skiljið. Þannig að þetta er svo rosalega vítt og stórt. En síðan það þannig að í þessu verkefni, við erum með aðsetur í Háteigskirkju, í Reykjavík. Ég bý í Keflavík og er Njarðvíkingur, þannig ég fæ aðstöðu líka í Njarðvíkurkirkju. Og ástæðan fyrir því það kirkjan hefur veitt okkur svona samfélagslega, tekur þetta svolítið, svona samfélagslega stuðning, þannig við þurfum ekki að greiða fyrir til dæmis húsnæði. Við fáum það bara frítt í kirkjunni og við erum á sama stað við fjölskyldu og sálgæsluþjónusta kirkjunnar en við erum að sjálfsögðu bara algjörlega óháð trúarbrögðum og lífsskoðunum fólks og það var séra Sigrún Óskarsdóttir þáverandi fangaprestur sem að startaði þessi verkefni og það voru líka nemar í fjölskyldumeðferðarnáminu sem að gerðu verkefni og ég kom svo í kjölfarið ég var næsti nefnd eftir þeim þannig ég fekk svona viðræðis og þekkti líka hans til og svona og Sigrún landaði þessu og hún núna því hún hætt og hann Hjalti Jóni tekið við og við erum miklu samstarfi líka við fangaprest og Sigrún við létum hann að vera svona verndara Bjargráðs af því að hún svona startaði og kom þess að stað sem bara rosalega flott en við erum náttúrulega mjög miklu samstarfi við fangelsismálastofnun, við fangelsin, við afstöðu, við Rauða krossinn, Batahúsið, þannig að við erum bara að reynum að vera svolítið út allt. En eins og þið heyri, við erum að fara úr 250 viðtölum á fyrsta ári í 600 og við erum bæði að sinna þessu í 40% stöðu, sikkur í 40%, þannig að það fer allur okkar tími í að vera í verkefnum, eða vera í viðtölunum. Síðan alltaf fyrir utan tölvupósta, símtöl á kvöldin og þannig það er ótrúlega mikið umleikis í kringum þetta. Kynningar. Þannig að við erum svona að sjá hvernig við getum mögulega kannski örlítið aukið þetta. Við erum bara, það er bara svona okkar næstu skref. En síðan alltaf erum við alltaf vinnum við bara svolítið frá ári til árs þar sem við erum svolítið undir hælunum á því að fá fjármagn og þannig að það er svolítið það sem við erum að vinna í hvert skipti líka. Svo erum við líka að vinna í því sem er bara, við erum að láta búið til plakkat sem við ætlum að dreifa, vorum að byrja að dreifa því núna í vor en það verður tiltækt í öllum skólum að því við ætlum að setja þetta í alla skóla á Íslandi, bæði grunnskóla, framhaldsskóla, bókasöfn. Það sem er svona QR-kóði, það sem getur farið bara beint inn á síðun okkar og við erum að vinna í því með grafískum hönnuði sem er að setja það upp fyrir okkur. Við fengum styrk fyrir því þannig að bara verður gaman að koma því að stað og það fer vonandi bara inn í haust þegar allir skólar opna aftur og setja nýju plakkatinu upp, ekki að rífa þessu gömlu. Þannig að það verður vonandi það meiri aukning kannski líka bara krökkum og ungmennum, framhaldsskólakrökkum sem að eiga að þekka ykkur. Því það tala að bak við hvern sem situr í fangelsi 1,3 eða börn cirka, það er engin 1,3 börn en þetta er svona cirka bát. Þannig að þetta er líka eitthvað, að vera búin. Já, við vorum svo allum ekki með glæru, bara heimasíðuna. En við ætlum bara aðeins að segja eitt, bara heimasíðan okkar er faff.is. Faff ekki, og því við vorum einhvern veginn í útvarpinu og þá sagði maðurinn, þetta er ekki paff, eins og raftækjaverslunin. En þetta er svolítið í tengingu við líka, við fórum á Norðurlöndin og þau eru með svona skammstafi mikið F-um og svona. Við ákveðum bara að vera það líka. Fagleg aðstoð fyrir fjölskyldur. Þannig að þess vegna er þetta faff en það stendur kemur þarna inn. Endilega kíkið á þetta og látið bara alla vita af okkur. Það bara skiptir okkur miklu máli. Og ábendingar veltekna líka. All right, takk fyrir okkur. Takk fyrir. Hæ, ég heiti Íris og ég heiti Brynja og við erum félagsráðgjafar í vettvangsteymi afstöðu. Vettvangsteymi afstöðu... Ég tala bara.
Herðu, vettvangsteymi afstöðu var stofnað í nóvember 2022. Við vorum bara nokkur til að byrja með, eitthvað 6 sjálfboðaliðar og við höldum betur stækka núna. Við erum svona rúmlega 20 sem erum í vettvangsteyminu núna. Við fáum reglulega beiðnir frá fólki sem á að koma í vettvangsteymi að við reynum að vanda vel til verks þegar við erum að fá nýja sjálfboðaliða inn. Og já, sjálfboðaliðar þurfa líka að uppfylla ýmis skilyrði til þess að fá að koma í vettvangsteymi með okkur, til að mynda hafa einhverja reynslu á því að vera í fangelsiskerfinu, annarkvort að hafa persónuleg reynslu eða hafa unnið eitthvað í fangelsismálum. Þá þarf sjálfboðaliðar að geta unnið í teymi og þurfa að hafa góða samskiptahæfileika. Og ef jafning er að ræða þá þarf að liðið að minnsta kosti 1 ár frá því að hann losna úr fangelsi. Og allir sjálfboðaliðar skrifa undir trúnaðaryfirlýsingu og hafa aðgengi að handleiðara ef þessi þörf. Teymið, það voru svo geggjað myndir af teyminu nefnilega sem við erum búin að vera að föndra, þannig að þetta er geggjað. Teymið er einstakt að því leyti að þar vinna saman jafningjar sem hafa sjálfur afplánað dóm og fagfólk, svo sem félagsráðgjafar, hjúkrunarfræðingur, sálgæti, lögfræðingur, fíkniráðgjafar og fleira. Og þetta samspil milli reynslu og fagkunnáttu er að virka vel og hefur skilað góðum árangri. Eins og hefur komið fram áður með jafningjana að þá eru þeir aðalhlutverki í vettvangsteyminu og eru alltaf í meiri hluta þegar farið inn í fangelsin. Leitað til fagaðila þegar þörf er á sérfræðiþekkingu, til dæmis þegar verið að skoða með réttindi eða úrræði eftir afplánun. Og það sem gerir vettvangsteymi sérstakt er að jafningjar afstöðu allir reynslu af því að hafa afplánað dóma í fangelsi sem gerir þá hæfa til að miðla eigin reynslu á raunverulegan og áhrifaríkan hátt. Og jafningjar í teyminu skapa mikilvægt traust á milli þeirra sem njóta þjónustunnar og fagfólksins sem stendur á bakvið. Þessi nálgun hefur reynst sérstaklega vel til að opna erfiðar samræður og skapa umhverfi þar sem dómþolar þora að ræða erfiðleika sína. Vettvangsteymi er í góðu samstarfi við til dæmis Fangelsismálastofnun, Geðheilsuteymi, Vernd, Bjargráð og Rauða krossinn og fleiri. Svo er næsta glæra sem er ekki hérna. Er eitthvað fréttur úr glærum? Við erum mjög spennt að fara glærur upp, og svo fína myndir allan hópnum. Þannig að það væri gaman að fá það. En við skulum bara halda áfram, aðeins svona hlutverk vettvangsteymis og hvað vettvangsteymi gerir. En vettvangsteymi heimsækir öll fangelsi landsins með reglulegu millibili og hefur vettvangsteymi farið í fjölmargar heimsóknir frá það byrjaði. Í vettvangsteyminu eru þetta jafningar í aðalhlutverki og fagaðilar séu með og þegar farið í heimsóknum það eru það meiri hlutin jafningar sem fara þangað. Teymið sinnir stuðningi á jafningagrundvelli, eru fyrirmyndir og veita ráðgjöf. Í heimsóknum er farið inn á deildir í fangelsunum, talað við einstaklinga þar í hóp og einnig að boða upp á einstaklingsviðtöl. Í öllum heimsóknum er tekið upplýsingum frá einstaklingum, aðstæður eru skoðaðar og upplýsingum hverju heimsókn komi áfram á formanafstöðu sem kemur málum í réttan farveg. Hlutverk vettvangsteymis er einnig að gæta að réttindum og hagsmunum einstaklinga sem eru í afplánun og eru málsvarar gagnvart yfirvöldum, starfsfólki og samfélaginu. Teymi veitir einnig félagslega ráðgjöf, lögfræðiráðgjöf, fjárhagsráðgjöf og hafa aðstofað dómþola við ýmsar umsóknir eins og sækja reynslulausn og opið úrræði og einnig aðstofuðu einstaklinga við að komast út á vinnumarkað aftur eftir afplánun. Tekið hefur verið á móti erindum sem tengjast fjármálum, húsnæðismálum, atvinnumálum og heilbrigðismálum og hafa félagsráðgjafar vettvangsteymis veitt aðstoð í samskiptum félagsráðgjafa á vegum sveitarfélaga, VIRK og Vinnumálastofnun. Einnig tekur teymið við ýmsum ábendingum það sem betur má fara innan fangelsis og er það hlutverk teymsins að koma þeim erindum í viðeigandi farveg. Sjálfboðaliðar vettvangsteymis skipta einnig milli sín því hlutverki að svara erindum sem berist gegnum símaafstöðu og eru erindin af öllum toga og reynir sjálfboðaliðar eftir bestu getu að sinna öllum erindum sem berast eða koma þeim í rétta farveg. Nýlega var svo opnað aftur nýr meðferðargangur á Illarhrauni og hafa jafningjar vettvangsteymis haldið vikulega hópfundi af meðferðarganginum allt frá því að gangurinn var opnaður. Þar er hópfundur þar sem farið yfir stöðu síðustu viku og rætt hvað má gera betur. Það má segja að jafningarnir í vettvangsteymis séu kjarninn í starfi þar sem þeir hvetja einstaklinga til að taka virkan þátt í bataferli sínu og hvetja til þess að mæta á aðalfundi.
Þetta var örstutt kynning og engin glærur. Já, hefur mjög gaman á glærunum upp, eins og segja, og rosa fína myndir af hópnum, en kannski ef þau finnast það verður bara sett upp eftir. Það ekki bara, eða hvað? Er það til að næsta ár? Nei. Tækniveruleikar, þannig að bara þig... Já. Þannig að enga myndir því miður, en já, það var erindi bara búið. Takk fyrir okkur. Herri, takk fyrir þetta, Íris og Brynja, og sorry með þetta með glærurnar. Ég skal bara taka þetta á mig, ég veit ekki. En við ætlum að breyta aðeins dagskránu, við ætlum að færa næsta erindi, kynningun og lokaverkefninu þeirra úr Háskólanum á Akureyri. Við ætlum að færa það aðeins aftur fyrir og við ætlum að fá kaffihliðin núna, svo að mér sýnist ekki veita af því. Já, þannig að við skulum líka passa okkur hérna frammi, það glymur svolítið ef við erum mikið að hlæja hérna frammi eða syngja, þannig að passum okkur því. En við bara tökum 10 mínútur.
En minna. Ég vil sérstaklega óska til hamingju Guðmundi Inga Þóroddssyni og öllum þeim sjálfboðaliðum sem hafa lagt sitt af mörkum í þágu afstöðu. Þessi afmælisráðstefna svo sannarlega stór áfangi og mikilvægur viðburður fyrir samtök sem hafi í 2 áratugi unnið að því að auka tækifæri fyrir fanga til ábyrgðar, endurreisnar og að búa þeim skilyrði til farsællar endurkomu út í samfélagið. Afstaða hefur einnig verið ötull málsvari fanga út á við og staðið vörð mannréttindi þeirra, vakið athygli á því sem betur má fara í fangelsismálum og vakið samfélagi til umhugsunar réttindi fanga. Það óumdeilt að öflugur félagslegur stuðningur við fanga hornsteinn farsællar endurhæfingar að afplánun lokinni, þá nauðsynlegt að betrunarferlið haldi áfram. Hér hefur afstaða svo sannarlega látið til sín taka og veitt okkur í stjórnmálunum hvatningu til að gera enn betur. Það óásættanlegt að kerfið firri sig algjörlega allri ábyrgð af einstaklingum að afplánun lokinni. Við þurfum að tryggja að félagsleg úrræði og stuðningshópar séu til staðar fyrir þá sem þurfa á þeim að halda. Slík úrræði eru ekki aðeins forvörn gegn félagslegri einangrun og útskúfun, heldur veita þau mikilvægan ramma og stuðning til bata. Þetta einmitt það sem afstaða hefur sinnt af alúð og staðfestu í 20 ár. Þessi vinna hefur skapað möguleika fyrir einstaklinga til að ná árangri og skapa sér bjartari framtíð og allt samfélagið fær að njóta góðs af því. Við vitum að stuðningur fjölskyldu, vina og samfélagsins eru lykilatriði því að einstaklingur nái fótfestu eftir fangelsisvist. Þetta ekki einfalt verkefni. Þess vegna ekki síður mikilvægt að styðja við bakið á fjölskyldum fanga. Þær þurfa einnig aðstoð til að styðja sinn nánasta á þeirri vegferð að byggja upp nýtt líf og rannsóknir sýna óumdeilt að þeirra einstaklingar fá markvissan stuðning við að byggja upp líf sitt eftir afplánun, þá minnka líkur á endurkomu í refsivist til muna. Þetta öllum til hagsbóta, það dregur úr áhættuhegðun endurteknum brotum og einangrun og stuðlar að farsælli betrun. Ljóst að gera þar betur í fangelsismálum og stefnt að því að byggja nýtt fangelsi sem allra fyrst. En það breytir ekki þeirri staðreynd að kostnaður við fangelsisvist mikill, þess vegna það bæði mannúðleg og fjárhagslega hagkvæm leið að fjárfesta í stuðningi við einstaklinga sem vilja snúa við blaðinu. Þannig tryggjum við að samfélagið okkar verði sterkara þar sem fleiri einstaklingar eiga farsæla endurkomu og verða virkir þáttakendur í samfélaginu á ný. Kæru vinir, afstaða hefur í 20 ár verið leiðandi afl í því að styðja einstaklinga á erfiðum tímamótum. Þið hafið sýnt okkur hvernig mannúð, þrautseigja og réttlæti geta breytt lífum til hins betra. Ég óska ykkur alls hins besta í áframhaldandi störfum og vona að samfélagið veiti ykkur þann stuðning sem þið þurfið til að halda áfram á þessari mikilvægu vegferð. Ég vil að lokum kalla á Guðmund Inga Þóroddsson hérna upp á svið til að taka á móti smávægilegri afmælisgjöf í tilefni af 20 ára afmæli afstöðu, þar sem við í ríkisstjórninni höfum ákveðið það að veita stuðning í það mikilvæga starf sem að þið eruð að vinna. Þannig að ég segi nú bara til gamans áður en að hann Guðmundur kemur hana. Guðmundur. Til hamingju með afmælið og daginn afstaða, gangi ykkur alltaf allt í haginn afstaða. Ég syng nú þetta lag til heilla þér í dag, til hamingju með afmælið og daginn, elsku afstaða. Ef við koma á mynd? Vil ég gera svo vel að taka mynd á okkur hérna, sko? Orma Inga. Hæ.
You're simply the best. Better than all the rest. Þakka Ingu Sæland, félagsmálaráðherra, fyrir. Þetta kemur á góðum nótum fyrir okkur. Núna komið að því að við ætlum að veita nokkrar viðurkenningar. Við veittum síðast viðurkenningar á 10 ára afmæli afstöðu. Og einhverjir frá... Getum við fengið hérna myndin af því? Einhverjir frá þeim tíma hafa verið hérna í dag og eru jafnvel enn einhverjir. Bjarki, þú kannski tekur við? Já, sem sagt, þarna eru Ingis, sem var kennslustjóri á Litla-Hrauni og Sogni, sem að fékk viðurkenningu fyrir 10 árum síðan fyrir störf að menntamálum fanga. Hreinn Hákonarson, fangaprestur, þáverandi, sem að fékk viðurkenningu fyrir stuðning við aðstandendur fanga. Og þá Gunnar Svavarsson sem að fékk heiðursviðurkenningu fyrir störf að íþróttamálum fanga. Auk þess sem að Þórir Hákonarson, þáverandi framkvæmdastjóri KSÍ, fékk viðbótarverðlaun. Ingis gat ekki verið með okkur í dag, biður fyrir kveðju frá Vík. Séra Hreinn var hér með okkur fyrirpart, en Gunnar Svavarsson með okkur hér í seinni hálfleik, eins og hann kallar það. Viltu vinsamlegast koma og taka við blómvendi? Og Gunnar ennþá að vinna að íþróttamálum fanga? Já. Takk fyrir og til hamingju með afmælið. Ég fór fyrst inn á Litla-Hraun fyrir 27 árum síðan. Það var svolítið langt síðan og það má segja það að ég sé með lengsta refsivist á Íslandi. Fyrir 13 árum síðan þá tók ég það upp með KSÍ og afstöðu og fleirum að sjá til þess að yrði byggður gervigrasvöllur á Litla-Hrauni. Ég átti 50 ára afmæli og ákvað að gefa mér það í afmælisgjöf að vinna því að gervigrasvöllurinn yrði til og það tókst og síðan þá höfum við ekki bara verið með leiki sem var á síðustu öld og framan af þessari hér, heldur höfum við verið með knattspyrnuæfingar og það hefur verið sjálfboðaverkefni sem ég hef staðið fyrir og haldið út í knattspyrnuæfingum og fengið gestalið til að koma og spila og þrátt fyrir þessa viðurkenningu fyrir 10 árum þá alltaf mitt síðasta sumar og ég hef bara haldið þessu áfram hægt og hljótt. Það stundum þannig að góðu verkefni gerast hægt og hljótt. Þannig að á síðasta mánudag þá var fyrsta æfingin 2025 og það kom 20 strákar út. Það alltaf heimaleikir en það komu líka 15 strákar út til þess að fylgjast með. Þannig að reikniði nú 35 af þeim sem eru inni. Þannig að þetta gríðarlega góður árangur og eiginlega bestu meðmælinn sem við fengið að það var góður drengur. Ég náttúrulega múið að kynna gríðarlega mörgum strákum þarna og þetta verið alþjóðlegt lið, ég get sagt ykkur það, eitt alþjóðlegasta lið á Íslandi sem verið með, heitir annan daginn Hrottar og hinn daginn Betri, bara eftir í hvernig skapið við erum í, en það var strákurinn sem mjög leikinn, fyrirverandi unglingalandsliðsmaður
og hann átti að fara upp á Sogn út af því að hann stóð sér svo vel og hann sagði, nei, ég fer ekki upp á Sogn því þá missi ég af knattspyrnuæfingunum. Munið að lífið í kærleikur. Takk fyrir mig. Gangi ykkur vel. Nú, við höfum ákveðið að veita hér viðurkenningar í dag á 20 ára afmælinu, 10 ára síðar, með sama hætti. Fyrstan ætlum við að heiðra Tryggva Gunnarsson, umboðsmann Alþingis til 22 ára rúmlega. Við ætlum að veita honum viðurkenningu fyrir forgöngu samstarf og samvinnu vegna þess að hann ýtti okkur saman í raun og veru. Fangelsismálayfirvöldum og afstöðu sem voru í stöðugu karpi. Tryggvi, velkomin. Takk fyrir. Ég get ekki notað slepptækifærinu. Ég vil mestari óska Guð til hamingju með þessi 20 ár. Þetta ekki alltaf verið einfalt. Þetta var þraut að ganga þegar við byrjuðum á þessu og það var stundum erfitt að fá menn til að tala saman. Ráðamenn voru nú ekki alltaf á því að það þyrfti nú að passa einhver mannréttindi í fangelsum og hvað þá þegar að fangarnir sjálfur ætluðu nú að fara að vera talsmenn þeirra. Og ég man eftir símtölum sem ég átti við ráðamenn meðal annars þeirra stofnana sem mest samskipti hefur nú við fanga og sinnir þeirra málum. Og það kom að því í samtalinu að ég sagði, þið verðið að tala saman. Og þar með hóf samtalið og ég vona það að við skilað einhverju. Það voru 33 ár sem að ég í raun og veru var út og inn í íslensku fangelsum og líka erlendis. En það er ein heimsókn í fangelsi sem að alltaf kemur upp í huga minn. Og hún var fyrir 50 árum. Ég var 20, var ég sem fylgd með lögmanni sem var að hitta fanga. Sá hafði brotið af sér, var því manna að banna. Það var jafnaldri minn. Ég kem að kvöldi til að Litlahrauni, gengin í innganginn á fyrstu hæðinni, þannig að ég þurfti að fara ótal mörgu sinnum oft síðar og það mætti mér alveg hræðileg sjón. Húsnæði sem var í algjöru niðurníðslu, framboð á því sem var í boði fyrir fanga þarna, var alveg hræðilegt. Ég gat nú lítið gert nema þessar hugsanir bærðust með mér. Næsta tilefni sem ég hafði til að heimsækja Litlahraun, það var sem laganemi. Við tókum okkur saman það að safna bókum fyrir bókasafnið og fórum með austur. Við höfum komið þarna í vettvangsheimsókn eins og laganemar gera, eða gerðu þá allavega, og kvíði minn, hann minnkaði ekki yfir þessum aðbúnaði. Síðan hérna stofnað til embættis umboðsmanns Alþingis 1988 og ég átti kost á því að taka þátt í því starfi ásamt Gauki Jörundssyni og það má segja að þessi fyrstu ár og ég starfaði nú reyndar 10 ár sem lögmaður, þá fór ég nú alltaf úr verkefnum til að sinna umboðsmanni og þeim ágætu verkefnum sem hann var að sinna. En það má segja að til dæmis varðandi fangelsismálin, þá var það viss gæfa fyrir þau að Gaukur Jörundsson, hann hafði á vettvangi mannréttindanefndar Evrópu og síðar svo dómstólsins heimsótt og tekið þátt í heimsóknum í fangelsi erlendis. Og mér minnist að það nýlega birtist í blaði frásögn að fanga sem í Tyrklandi og Gaukur var að heimsækja hann á þessum fyrstu árum okkar. Ég fekk þetta veganesti, tók við umboðsmannsstarfinu 1998 og fylgdi því síðan til 2021 og ótal álit og skýrslur skrifaði ég með samstarfsfólki mínu fangelsismál og það var líka annað. Þau voru ótal mörg loforðin sem ég fékk og vilyrðin að það ætti nú að fara að gera eitthvað, að þetta breyti einhverju.
1996 man ég að við vorum að tala um það að það þyrfti að bæta endurkomu fanga út úr fangelsunum. Það er þetta að sinna geðheilbrigðis- og sálfræðiþjónustu. Jú, það áttu nú að gera eitthvað. Nú okkur tókst nú að vísu að fá lokað Hegningarhúsinu. Svo er það 2018, þá viðurkenna stjórnvöld loksins að það sé ekki verið að framkvæma lög á Íslandi þannig að þessi gætt að mannréttindum fanga. Jú, það var geðheilbrigðisþjónusta og sálfræðiþjónusta. Jú, það átti að gera eitthvað. Það liðu mörg ár. En það kom þó loksins geðheilbrigðisteymi. Þannig ég segi við ykkur, þetta snýst ekki allt húsnæðið. Það er mikilvægast að passa upp á þjónustuna við fangana. Og eitt af þessum loforðum sem ég fékk frá ráðherra fyrir mörgum árum, að þið voru hér að tala meðferðargang núna. Hvað er mörg ár síðan við áttum að fá meðferðargangi? Endaði jú með því að fangarnir fengu að elda sjálfir. Þannig ég segi við ykkur, þetta er barátta, gefist ekki upp. Þá getum við. Kæra þakkir, Tryggvi. Í tíð Tryggva komið á svokölluðu OPCAT-eftirliti innan umboðsmanns Alþingis sem að afstaða barðist fyrir lengi að yrði komið á fót innlendu eftirliti með stöðum þar sem að frelsissviptir eru vistaðir. Það er ekki endilega í fangelsum, það getur verið jafnvel sjúkrahús fyrir þá sem eru með heilabilun. Sem var gífurlega mikilvægur áfangi. Fram að þeim tíma höfðum við einungis eftirlit erlendis frá. CPT-nefnd Evrópuráðsins hefur komið reglulega til Íslands, skrifað mikilvægara skýrslur í heimsóknum sínum. Við höfum ákveðið að veita CPT-nefnd Evrópuráðsins viðurkenningu fyrir varnir gegn pyndingum á Íslandi. Nú fyrir hönd CPT-nefndarinnar ætlar að taka við viðurkenningu frá okkur Pétur Hauksson sem var nefndamaður í CPT-nefndinni frá 2000 til 2011. Ég ætla bara að koma með afsagnarbeiðni, það er nefnilega þannig í nefndinni, CPT-nefndinni, Evrópnefnd varnir gegn pyndingum og ómannlegri eða vanvirðandi meðferð og refsingu. Það tók mig 3 ára að læra þetta nafnið þannig. En í daglegu tali CPT, það er ekki ætlast til að nefndamenn hafi afskipti af eigin landi til að tryggja sjálfstæði nefndarinnar. Sem sagt, þess vegna hef ég í staðinn verið virkur í nefndinni sjálfri og leyft kollegum minni þar að hafa afskipti af málum hér og orðið ágengt og ég var þarna, í nær 12 ár í nefndinni og heilmikinn af þeim tíma sem var á formaða nefndarinnar og þetta eftir nefndarsetuna, eftir 12 ár sem hámarks afplánun, að þar hef ég verið kallað til starfa hjá nefndinni sem sérfræðingur og fór meðal annars til Grænlands og Grikklands í ár og hafði einn dag heima til að stoppa og þetta var 40 stiga hitaaukning á þessari ferð og var sem dæmi og þá tek ég þátt í ferðum sendinefnda CPT til viðkomandi ríkis og yfirleitt svona cirka 12 dagar í hverju landi og svo tekur við margra vikna vinna við skýrslugerð og þar sem að nefndin öll með 46 nefndamenn, eitt frá hverju aðildarríki, fer yfir lokaskýrsluna og sendir hana til ríkisstjórnar viðkomandi aðildarríkis. Oft með nokkrum árangri og ríkinu er svo búið að svara
og með svarskýrslu og farið fram á það og ríkin eru hvött til þess að gera þessar skýrslur opinberar. Þær eru nefnilega ekki opinberar. Þetta eru hernaðarleyndarmál þangað til að viðkomandi aðildarríki tekur ákvörðun að birta það, að biðja CBT að birta skýrslunar og þær skýrslur flestar sem eru birtar og eru allar á heimasíðum nefndarinnar og sér svolítið árangunni fyrir þá sem að vilja pæla í því. Og ég get alveg staðfest að það er verulegur árangur en svo eru sum lönd sem að þrjóskast við og það kemur óvart hvaða lönd það eru. Það eru þau einmitt sem að státa sig af mannréttinda orðstí sínum og það ég væri viðurkenna það sem fer mest í taugarnar á mér í þessum ferðum þá höfum við samkvæmt sáttmálanum aðgang að frelsissviptu fólki í einrúmi og það er yfirleitt virt og tíminn fer allur í það að afla upplýsingar hjá þessu fólki í fangelsum og lögreglustöðvum og geðsjúkrahúsum og mörgum öðrum stofnunum þar sem fólk er í raun frelsissvipt, hvort sem það er lagalegt eða ekki, af opinberum aðilum og nefndi stoppar yfirleitt 12 daga sem í hverju landi og það fer allur tíminn í það að ræða við þetta fólk allan daginn út og inn og að fá upplýsingar hjá þessu frelsissvipta fólki hvernig staðan er í raun, hvernig ástandið er á viðkomandi stofnun. Og þannig að þetta hefur lært reynsla og sem hefur skilað allavega einhverjum árangri, allavega sumstaðar og oft það sem maður á minnst vona því að fátækum ríkjum og nýjum lífveldum og það maður er svona fullu þakklæti fyrir það en til hamingju með daginn og takk fyrir mig á vegum nefndarinnar fyrir þessa viðurkenningu. Já, og það er nú bara þannig að ég ætla að vera mjög stuttorður varðandi næsta heiðursverðlaunahafa sem er Margrét Frímannsdóttir. Hún fær sem sagt heiðursviðurkenningu fyrir stuðning við fanga og fjölskyldur. Hún gat ekki verið með okkur hér í dag en biður að Hafþór Gesson sem starfaði á Litla-Hrauni í tæp 40 ár taki við viðurkenningu fyrir hennar hönd. Og við þurfum svo sem ekkert að útskýra það mikið frekar. Gústi fór hér fögrum orðum hana og sagði hún kom með mennskuna. Þannig að hún fær ekki að þakka fyrir sig heldur, en hún hefði svo sem ekki getað náð árangri ein og sér. Það þarf gott fólk með. Einn af þessum snillingum er einmitt Hafþór Gesson. Og við höfum ákveðið að veita honum heiðursviðurkenningu fyrir þátttöku í opinberri umræðu betrun. Ekki langt síðan að hann kom fram í ríkissjónvarpinu sem kvöndagshetja. Þakka þér fyrir, Hafþór. Til hamingju með afmælið. Ég er ekki ræðumaður og dauða mínum átti ég von en ekki þessu.
Ég gæti alveg sagt ykkur margar sögur, góðar og slæmar, en það sem ég geng út frá því sem gefnu að þið sem hér eru saman komin hafi nógu mikinn áhuga fyrir fangelsum og fangelsismálum og aðbúnaði og þess háttar, sé óþarfi að vera að tíunda það mikið, en ég verð þó að segja að okkur vantar inn í systemið og það kom hérna fram áðan mjög skýrt. Þetta er ekki spurning húsnæði. Fyrrum umboðsmaður orðaði þannig. Þetta er ekki spurning húsnæði. Skóli er ekki skóli, skóli er ekki hús. Skóli er starfsemin sem framfer í húsinu. Og til þess að ná einhverjum árangri, til þess að hafa áhrif, að þá verður maður að hafa pínu passion, ástríðu fyrir því sem maður er að gera. Ég get alveg sagt ykkur það, að margir af mínum bestu, ég er ekki að tala vini, ég er að tala kunningjum sem ég hef eignast á minni lífsleið, þeim kynntist ég í þessum aðstæðum. Og það hlýtur að eiga að vera hlutverk allra starfsmanna sem að velja sér þennan starfsvettvang að temja sér það að þjónusta alla á sama hátt, koma eins fram við alla. Og það er nærtækt að segja að koma fram við náungan, eins og stendur í bókinni, en ég má hafa mína skoðanir, en þær hafa bara ekkert með vinnun að gera. Það er enginn gefið mér dómsvald til þess að draga fólk í dilka eða segja eitt sé verra en annar. Ef að manni tekst að tileinka sig þetta með dass, tvisvar, jafnvel þrisvar, af kærleika og hræra því saman, að þá er þetta í eðli sínu einfalt. Og það er engin öðrum æðri inn í þessum aðstæðum. Það hlýtur að eiga að vera okkar hlutverk á öllum tímum að reyna af öllum mætti að lágmarka þann skaða sem einstaklingurum verður fyrir bara við það eitt að vera tekin út úr samfélaginu og settur inn í þessar aðstæður. Því að við vitum það öll, það er engin beðið að fá að vera þarna. Ég er ekki ræðumaður. En ég verð að segja, ég er alveg bara með kökk í hálsinum. Ég verð að segja að ég er afskaplega þakklátur örlögunum að hafa leitt mig þangað og tók út nánast bæði andlegan og líkamlegan þroska inn í þessum aðstæðum. Það hefur gert lífið svo fjölbreytt og skemmtilegt að mæta í vinnuna glaður á hverju morgni og sinna sínum störfum af alúð og vera svo komin í 20 ára afmæli afstöðu sem er náttúrulega bara fyrirbrigði sem á sér engan líkan. Ég man eftir mörgum sem sóruðu þess heitt að þegar þeir losnuðu þá ætluðu þeir aldeilis að hræra upp í kerfinu og koma skikk á hlutina. En þessi tveir, þeir eiga allan minn heiður. Og vera að þakka mér sérstaklega fyrir að sinna vinnunum minni, það er eitthvað mjög sérstakt.
Takk fyrir, njótið dagsins og munið að fara vel með ykkur. Því það getur enginn gert það fyrir ykkur. Þú tekur þetta og ég hérna held á römmanum fyrir þig. Það er mikið að burðast með. Þannig að ég segi þessum lið afhending heiðursviðurkenninga lokið. Jæja. Passionið svo mikið hjá þessum gaurum að það sko engin leið að þakka niður þeim. Ég búin að reyna. En við gerðum smá svona hrókeringu í dagskránni til þess að koma ráðherranum á réttum tíma og eigum eftir núna 3 stutterindi fyrir næsta kaffihlé og þá það fyrst Haukur og Bára frá Háskólanum á Akureyri sem ætla að kynna lokaverkefni sitt aðbúnað í íslenskum fangelsum. Sæl öll og til hamingju afstafa og takk fyrir að bjóða okkur að vera hérna með okkur í dag. Við ætlum að kynna hérna fyrir ykkur lokaverkefnið okkar við lagadeild Háskólans á Akureyri aðbúnað fanga í íslenskum fangelsum og hvort hann geti talist ómannlegur eða vanvirðandi samkvæmt 68. grein Stjórnarskrár Íslands og 3. grein Mannréttindasáttmála Evrópu. Ég heiti Bára Einarsdóttir og annar höfunda þessarar ritgerðar. Áður við höldum lengra þá langar mig aðeins að kynna mig með örfáum orðum en Haukur, félagi minn, hann kynnir sig á eftir. Ég bý í Reykholtsdal í Borgarfirði. Ég hóf laganám á gamalsaldri en áður hafði ég komið til manns mörgum börnum, unnið víða ásamt að reka fyrirtæki en sú reynsla nýttist mér vel í náminu. Refsi- og sakamálaréttur heitlaði mig mest í náminu og hef ég alltaf haft mikinn áhuga á að skoða og velta fyrir mér mannlegu eðli. Ég hef unnið síðustu 7 árin með geðfötluðum á hjúkrunarheimili þar sem heimilismenn eru sumir hverjir fyrrverandi fangar eða fólk beint af götunni. Þið kemur beint af götunni. Í þeirri vinnu fór ég fyrir alvöru að skoða réttindi fólks í viðkvæmri stöðu. Mér langar að biðja ykkur að ímynda ykkur eftirfarandi aðstæður. Þið eru lokuð inni á ókunnum stað. Þið hafið hvorki aðgang á fjölskyldu né samfélagi og hafið lítið að segja ykkar daglega líf. Það versta þó óvissan. Þið vitið ekki hvenær þetta tekur enda. Þótt enginn hafi beitt ykkur ofbeldi sú meðferð sinni sætið að valda ykkur sársauka. Mögulega ekki sýnilegum sársauka, heldur sársauka sem nagar ykkur djúpt að innan. Við vorum svo heppin að fá að taka viðtöl við fanga við þessi skrif og langar mig að deila með ykkur 2 reynslusögum af áhrifum innilokunar. Allir símar eru óheimilir í lokuðum fangelsum nema veggfastir símar á deildum. Við komuna í fangelsi á Sogn fangar takka síma til afnota. Þegar einum viðmælanda okkar sem hafði afplánað rúm 2 ár í lokuðu fangelsi var afhentur slíkur sími, satt hann tímunum saman á rúminu sínu og handlék síman furðulostinn og ánægður á sama tíma. Umræddur aðili að afplána sinn fyrsta dóm á efri árum, hefur verið forstjóri erlendis í mörgum fyrirtækjum og rekið fyrirtæki á Íslandi undanfarna áratugi. Hinn fanginn var búinn að afplána rúmt ár í lokuðu fangelsi. Viðkomandi var mjög virkur í fangelsinu, rak verslunina á tímabili og var allt í öllu á deildinni. Maður sem hinir fangarnir leituðu til. Við komuna í fangelsi Sogn treysti hann sér ekki út fyrir hús í langan tíma og horfði bara á víðerni út gluggann. Fyrir afplánun hafði hann rekið fyrirtæki til margra ára, fjölskyldumaður, stutt við börn í vanda meðal annars á Stuðlum og stundað áhættu íþróttir.
Fangar eru viðkvæmur hópur þar sem staða þeirra einkennist af varnarleysi, félagslegri einangrun og skerðingu grundvallarréttinda. Aðbúnaður fanga og réttindi þeirra í afplánun hefur okkur lengi þótt áhugavert viðfangsefni, einkum í ljósi þeirra ríku ábyrgðar sem hvílir á ríkinu gagnvart einstaklingu sem eru sviptir frelsi sínu. Við ákváðum að kanna hvernig íslenskt samfélag tekst á við þessa ábyrgð og hvort framkvæmd frelsissviptingar endurspegli þau mannréttindaviðmið sem lög og alþjóðlegar skuldbindingar gera kröfu um. Sérstaklega þótt okkur áhugavert að skoða hvernig vistun, meðferð og úrræði og réttindi fanga birtast í reynd og hvort lögbundnar skyldur séu virtar, ekki aðeins í orði heldur einnig í framkvæmd. Athygli beindist jafnframt að þeim áhrifum sem skortur á skýrri stefnumótun hefur á réttindavernd fanga og hvernig kerfisbundnir veikleikar kunna að grafa undan grundvallagildum réttaríkisins. Við könnuðum hvaða viðmið gilda mat á því hvort frelsissvipting teljist ómannleg eða vanvirðandi. Við litum til réttarheimildar íslensks réttar, alþjóðasamninga, innlendrar og erlendrar dómaframkvæmdar, greiningar fræðimanna á álitaefninu og eiginlegra rannsóknar þar sem viðtöl voru tekin við fanga og stjórnendur fangelsa og áfangaheimilis. Í upphafi ritgerðar gerð grein fyrir þróun íslenskra réttarregna fangelsismál frá fyrstu heildstæða lögum ríkisfangelsi frá árinu 1961 til núgildandi laga fullnustu refsingar. Hugtökin fullnustukerfi, afplánun og gæsluvarðhald skýrð, auk þess sem gerð grein fyrir fjölda fangelsa á Íslandi, skipulagi þeirra og helstu þáttum rekstrar og vistunar. Skoða var hvernig hugtökin pynding, ómannleg meðferð og vanvirðandi meðferðar eru túlkuð í íslensku rétti og í framkvæmd Mannréttindadómstóls Evrópu. Sérstakur kafli var helgaður opinberu eftirliti með fangelsum, hlutverki umboðsmanns Alþingis og eftirlits, hvernig heimsóknir í íslensk fangelsi hafa farið fram og hvaða ábendingar hafa komið fram í skýrslum eftirlitsnefnda. Álit CPT-nefndar Evrópuráðsins skoðuð með áherslu á gagnrýni þeirra og tillögur á úrbótum. Einnig var fjallað grundvallarréttindi fanga, þar sem skýrt hvað felst í þeim réttindum og hvernig framkvæmd þeirra birtist í daglegu lífi innan fangelsa. Greint frá niðurstöðum rannsóknar höfunda þar sem rætt var við fanga sem annaðhvort eru afplána refsingu, höfðu lokið afplánun eða eru dómþolar á áfangaheimili verndar og þau áhrif sem frelsissvipting hefur haft á líf þeirra. Þá var aflað álits forstöðumanns fangelsa og framkvæmdastjóra áfangaheimilis verndar á ýmsum atriðum lúta að framkvæmd frelsissviptingar, auk þess sem höfundum var veitt leiðsögn fangelsið. Viðfangsefni krefst ígrundunar á víðtækum siðferðislegum og lögfræðilegum spurningum. Hvenær verður frelsissvipting að ómannlegri meðferð? Hvernig á að tryggja jafnvægi milli öryggissjónarmiða og virðingar fyrir mannlegri reisn? Hvernig geta löggjafinn, stjórnsýslan og dómstólar tryggt að fangar séu ekki aðeins verndar í orði, heldur einnig í verki? Vonast til að ritgerðin varpi ljósi á mikilvægi mannréttindaverndar innan fangelsa og veki upp umræðu þróun íslensks fangelsiskerfis í átt að samræmdu, réttlátu og mannúðlegu kerfi. Þrisvar hefur reynt á ákvæði 68. greinar stjórnarskrárinnar í íslenskri dómaframkvæmd. Það í máli Hæstaréttar frá árinu 2017 og málum Landsréttar frá árinu 2021, Guðmundar- og Geirfinnsmál. Komust dómstólar að þeirri niðurstöðu að einangrunarvist í 11 daga lögreglustöð í rúmt ár og tæp 2 ár í fangelsi félli undir að vera ómannleg og vanvirðandi meðferð. Nú ætla ég að gefa Hauki orðið en hann ætlar að fjalla aðeins OPCAT og CPT-nefndina ásamt því að kynna sig aðeins fyrir ykkur. Góðan dag, komið sæl og já til hamingju með afmælið. Haukur Vægi heiti ég og meistarannemi í lögfræði við Háskólann á Akureyri og meðhöfundur á þessari ritgerð. Ég fæddur uppalinn í Vestmannaeyjum og bjó það til 97 þegar ég hóf námið byggilegvirkjun við Borgarholtsskóla. Ég starfaði við ýmislegt tengt bílageiranum áður en ég hóf námið Háskólann á Akureyri 2020, þá 43 ára. Og kem því að lögfræðinni með bæði reynslu og þroska sem ég tel hafi styrkt mig í náminu.
Ákvörðunum að fara í laganám var hvorki tilviljun eða skyndi ákvörðun, en ég var farin að kynna mér efnið löngu áður í formlegt nám. En nú meistaranáminu að ljúka og leta ég að tækifæri þar sem ég get nýtt bæði reynslu og þá lögfræðilegu þekkingu sem ég byggi yfir. Svo ef ykkur vantar lögfræðing þá vitið þið af mér. Og ég ætla að fjalla þetta eftirlit sem er með fangelsismálum, innlent og alþjóðlegt. Umboðsmaður Alþingis hefur það hlutverk að sinna innlendu eftirliti með frelsissviptingu samkvæmt OPCAT. Valfrjálsri bókun við samning Sameinuðu þjóðanna gegn pyndingum, annarri ómannlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu. Ég var líka 3 ára að læra þetta nafn. Hann hefur aðgang á öllum þeim stöðum þar sem frelsissviptir eru vistaðir, öllum gögnum og heimilt að taka við til frelsissvipta og eftir því framkvæmt á hópi sérfræðinga með tillit til þess að þekking þeirra nýtist sem best. Og skýrslur eftir þess eru birtar óbeinlega með ábendingum og tilmælum úrbætur. CBT-nefndin er sjálfstæð eftirlitsnefnd innan Evrópuráðsins sem heimsækir aðildarríki til að fyrirbyggja pyndingar og illa meðferð á þeim sem frelsissviptir eru. Heimsóknir eru óundirbúnar og fela í sig viðtöl, skoðun á húsnæði og greiningu á starfsháttum. Nefndin hefur heimsótt Ísland 5 sinnum. Nefndin sendir stjórnvöldum skýrslu eftir hverja heimsókn og eru það birtar ef stjórnvöld samþykkja birtingu. Og umboðsmaður Alþingis á grundvelli OPCAT hefur ítrekað bent á skort á úrræðum fyrir geðfatlaða og að einangrunarvissi sé notuð of og að húsnæðismál sumra fangelsa sé óviðunandi. Hann hefur sérstaklega bent á ófullnægjandi vernd gegn varðandi meðferð í lokuðum fangelsum og kallað þetta heildstæðri stefnu í fangelsismálum. Þrátt fyrir þessar skýru athugasemdir hefur verið skortur á eftirfylgni og viðbrögð stjórnvalda. CBT-nefndin gerði athugasemdir við gluggalausan einangrunarklefa í fangelsinu á Akureyri og var klefunum lokað í kjölfarið. Einnig var kallað eftir ítarlegri aðgerðaáætlun vegna veitingu heilbrigðisþjónustu í fangelsum ásamt tilmælum að skila áætlunum hvernig taka þetta fíkniefnavanda innan fangelsa. Þrátt fyrir jákvæð viðbrögð stjórnvalda hafa sum tilmæli CBT-nefndarinnar verið endurtekin án þess að nægilegar úrbætur hafa átt sér stað. En sameiginleg niðurstaða eftirlitsaðila er sú að þrátt fyrir að lagaumgjörð og jákvæð markmið sé framkvæmd íslenskra refsivistar ekki alltaf í samræmi við mannréttindaviðmið. En þeir leggja allir áherslu á að stjórnvöld virði tilmæli og ráðleggingar, að úrbætur séu raunhæfar og mælanlegar og að stjórnsýslan gangi skugga að fangar séu ekki sviptir mannlegri reisn. Nú gef ég Báru orðið aftur nú eftir að fjalla viðtölin og heimsókn okkar í fangelsin. Já, við tókum viðtöl við fanga og þar var afstaða okkur virkilega vel innan handar við að komast í sambandi við þá og einnig Fangelsismálastofnun en leiðbeinandi okkar við verkefni er settur fangelsismálastjóri Birgir Jónasson og sú vinna gekk ótrúlega vel. Fangar voru ótrúlega tilbúnir til að tala við okkur, mjög einlægir og já, bara sögðu okkur allt sem við vildum vita og það sem að þeir höfðu virkilega ágjör af, það var þess að þeir gáfu meðferðarúrræðum algjöra fallengun, þau væri meiri í orði en á borði. Geðheilbrigðisþjónustan væri slæm, það væri mikil lyfjanotkun og aðferðir við líkamsleit væri ekki, væri mjög niðurlægjandi ferli og enda hefur OPCAT bent á það að það væri hægt að nota aðra leiðir til þess að fólk þurfti ekki að afklæðast að öllu leyti og spranga fyrir framan fangaverði. Þeir höfðu miklar áhyggjur af því að það vantaði tilgang. Það er sem sagt í lokuðum fangelsum er mjög erfitt að mennta sig. Jú, þú getur verið í grunnnámi og þá með blýant og blað en lítinn aðgang að tölvum. En aftur á móti tölur að í opnu fangelsi væri mjög þægilegt og gott að mennta sig. Það væri þeir gáfu til dæmis Háskólanum á Akureyri góða einkunn sem það var í frábært viðmót í alla staði og margir þeirra að nýta sér það úrræði og
En þeir höfðu áhyggjur af þessu í lokuðum fangelsum. Þar væri erfitt, það væri mikið sambandsleysi við umheiminn og aðgangur á tölvum og interneti verulega takmarkaður. Virkni, vinna og menntun, sem sagt, eins og ég segi, ekki nógu góð. Það vantaði tilgang. Jú, getur verið að föndra eitthvað á annað en það vantaði tilgang og lífið væri svona í hægagangi. Og svo höfðu þeir fannst þeim vanta hvata til að gera betur. Það væri einhvers konar virt hvatakerfi sem gæfi þeim meiri tilgang og ýmislegt fleira sem kemur fram í ritgerðinni sem þeir höfðu áhyggjur af. En við viljum bara sérstaklega þakka þeim kærlega fyrir að hafa verið svona opnir og tilbúnir til að tala við okkur. Við tölum við forstöðumann fangelsa og það var mjög fræðandi að fá að þeirra sýn á fullnustukerfið og hvernig það er. Og margt sem fangar höfðu talað var hann algjörlega sammála. Hann var sammála því að það mætti víða gera betur en væri ofta erfitt eins og til dæmis með aðgang á interneti. Það stendur víða í lögum að forstöðumaður getur og má. En það vantar kannski skýra stefnu frá stjórnvöldum. Hvaða stefnu á að taka og hver á að fylgjast með þessu. Þetta verður misnotað, allt er misnotað og hver á að fylgjast með því og hvernig. Þannig að, það vantar skýrari stefnu frá stjórnvöldum eftir hverju að vinna, eins og til dæmis í Noregi og Danmörku og víða. Við fórum líka á áfangaheimili Vernd og þar er unni mjög þarft starf á okkar mati. Þetta til að aðlaga dómþola að samfélaginu aftur og mjög fræðandi að koma þangað og tala við framkvæmdastjóra Verndar og hann fór til dæmis og skýrði fyrir okkur til dæmis hvernig hægt að nota rafrænt eftirlit eins og hann kom inn á áður í sinni ræðu að það er mjög margt hægt að gera með rafrænt eftirlit og ætti kannski mögulega að nýta það meira, ég veit það ekki. Og svo, þess að segja, fórum við 3 fangelsi af 4 og það gaf okkur svona miklu betri innsýn í sögur fanga, hvað þeir voru að tala og svona og eins og allir vita þá þarf að gera ýmislegt á Litla-Hrauni. Og ég dáist nú bara þeim sem eru tilbúin til að vinna þar. Vinnuaðstaðan er alveg skelfileg, ef ég á að segja eins og er. Þannig að, þetta var bara mjög svo fræðandi ferli. En að lokum allar Haukur að fara yfir niðurstöður rannsóknarna. Takk. Já, niðurstöðurnar hafa nú kannski komið fram einhver liti í málflutningi á öðrum, en umfjöllun okkar hefur sýnt að lög og mannréttindasamningar duga ekki einir og sér. Stjórnvöld þurfa að uppfylla útfæra sinni verki og mikilvægt er að fangelsisvist sé mannsæmandi og fangar hefur raunveruleg tækifæri til betrunar, Þráinn. Afsakaðu. En ljóst er að ófullnægjandi þjónusta innan fangelsa eykur líkur á markmið refsingar náist ekki. Efla þarf aðgengi að meðferðarúrræðum, menntun og virkni innan fangelsa sem minnka líkur á endurkomu. Auka þarf aðgengi að heilbrigðisþjónustu sérstaklega fyrir fanga með geðræn vandamál. Meðferðaráætlanir þurfa að taka tillit til þarfa hvers og eins. Eins og gefur að skilja þá er hópurinn mjög fjölbreyttur með ólíka þarfir. Í sumu tilfellum var þvingunarráðstöfunum beitt án málefnalegra ástæðna og stuðlar það að því að réttindi fanga séu virt og má það til þess nefna aukna fræðslu og endurmenntun fangavarða. Starfsfólk þarf að hafa skýra reglur til að vinna eftir sem eykur faglega nálgun starfsfólks og taka það tillit til ábendinga eftirlitsaðila og leita leiða til að slíkt eftirlit skili sér til raunverulegra bóta. Og allir sem vækjum á því að ef ekki hugað mannri reist fanga og ef stjórnsýslan bregst skyldu sínum þá geta leitt til brota á stjórnarskrárvörðum og alþjóðlegum réttindum. Aðbúnaður fanga er ekki einkamál ráðstöfunarkerfisins, hann er prófsteinn á réttaríki, mannúð og virðingu fyrir öllum einstaklingum í samfélaginu. Og til að bregðast við þessum áskorunum teljum við nauðsynlegt að íslensk stjórnvöld móti skýra, samræmda og framkvæmanlega stefnu í fangelsismálum þar sem mannréttindi eru í forgrunni. Og slík stefna ætti að auka jafnræði milli fanga, skilgreina ábyrgð stjórnvalda og stuðla raunverulegri betrun.
Því ber að styrkja heilbrigðisþjónustu innan fangelsa með áherslu á þjónustu við geðfatlaða og útfæra menntun úrræði þannig nýtist föngum í reynd. Og ég vil ljúka þessari kynningu með því að leggja áherslu á eitt, að fangelsi eru spegill samfélagsins. Þau sýna okkur ekki aðeins hvernig við komum fram við þá sem að brotið hafa af sér, heldur líka hversu mikið við raunverulega metum og verjum réttlæti þegar á reynir. Í mannréttindum felast verðmæti og þau gilda líka bak við lestar dyr. Og með þessum orðum líka þessu og þakka bara kærlega fyrir okkur. Já, þökkum kærlega fyrir þetta. Við ætlum að fá næst Þorvald Sverrisson hingað til okkar. Hann ætlar að sjá hérna tísku og förðun. Hann ætlar að kynna nýtt útlit afstöðu á 20 ára afmælinu sem er mjög áhugavert og verður spennandi að sjá. Þorvaldur hefur mikla reynslu. Hann er búinn að breyta útliti af fjöldafólks og fyrirtækja og stofnana og löngum ferli. Og já, bara gef þér gólfið, Þorvaldur. Takk. Ætlar að setja bara beint og vel. Og hvernig skipti ég? Skipti ég með þessum takkanum hérna bara? Ok. Já, komið sæl og til hamingju með afmæli og allt það. Hér er og fræðandi dag. Hér er unnið djúpt og merkilegt starf og ég ætla að halda mjög yfirborðskennda og stuttaræðu og passa tímamörkin alveg svakalega. Það gleymist oft í svona amstri dagsins, þá verður stundum svona, hvað á að segja, litlu hlutinir geta orðið dálítið út undan, þannig að ég held að hafi alveg verið komin tími á að flikka eins upp á félagið, svona þegar þetta er orðið eitt af merkilegustu félagum landsins. Þannig að ég ætla að sýna ykkur nýja merkið og svona grunnatriðin í þessu. Hugsunin í merkinu er nú svona frekar einföld, má segja. Þetta einkennist, allt þetta viðfangsefni einkennist af svona sterkum andstæðum og dálítið svona stórum tilfinningum, sorg og gleði og myrkur og ljós og allt þetta. Þannig að það er svona það fyrsta sem maður rekst á. Annað er svo að það liggur eiginlega bara í orðinu að við erum að skipta í lið. Við erum að halda með öðru liðinu og við eigum gjarnan í svona, hvað ég að segja, átakakenndu samstarfi við yfirvaldið. Og ef maður horfir á bara nafnið sjálft, þá er svona það er margir hluti sem að sjást eiginlega bara alveg strax. Þetta er svona stendur í lappirnar, skulum við segja. Og svo er rosa mörg A. Og það er eiginlega svona eiginlega dettur út bara strax. Og A er náttúrulega dálítið góður staður, sko. Besti staðurinn er mörgleiti, fremst í staðrófinu og svona dálítið eins og hús eða kall eða örygg í lofti eða vegurinn áfram. A er mjög gott, sko. Þetta er svona heimur sem hefur liggur allir dálítið í svona upp og áfram. Þannig að nýja merkið er svona. Það eiginlega er farið á leiðinni svona ekkert út úr einhverju.
og hér letrið og hér merkið með heitinu. Það lygi með slagorðið, ég ætla að láta það alveg, það var bara lygi. Geymum það, þarf að ræða það aðeins betur. En þetta er nýja merki félagsins sem kemur í staðinn fyrir græna merkið og hér eru svona vísindi það sem er engan áhuga. Það má setja smá skugga á það ef að þegar svona aðstæður leyfa, sérstaklega í svona rafrænu dótaríi og svo eru nýjir litir og þeir eru svona kannski dálítið svona hófstilltar og virðulegri heldur en hvað er þetta, fangelsisgrænn og geð svona litir en þeir eru sóttir samt svona þeir eru svona utan í skulum við segja, appelsínugulur dálítið, grænn smá, grár kannski pínlítið og svo blár bara þegar maður þarf að vera rosalega ábúðafullur eins og banki eða eitthvað þegar maður þarf að láta taka virkilega mark á sér og svo bara svart og hvít og það er svona til mishressar útgáfur af þessu og það eru allar leyfilegar, engar aðrar samt en þessar eru leyfilegar og svo þarf bara að hemja fólk í því þetta sést náttúrulega ekki neitt en það eru svona, þetta er aðalega bara fyrir svona skjádót sem var kannski leiðilegt að sjást ekki á skjánum en það sést í almennilegum skjám þannig að markmiðið má segja er að koma félaginu svona í fullorðinsföt skulum við segja þannig að þegar að þeir verið að kvabba í fólki sem hefur völd og peninga og svoleiðis að þá sé tekið ennþá meira mark á manni af því maður er í svo virðulegum búningi. Það verður líka settar strangar reglur leturnotkun sem að allir muni fara eftir og að viðlagðri refsingu. Þetta eru bara 2 leturtegundir en það eru rosalega fjölbreyttar og verður sér notað í bæði skammarbréfum og boðskortum á hressarsamkomur og allt þar á milli. Myndmálið verður líka tekið í gegn og það verður svona alltaf smá puð þannig að það liggur dálítið í svona eðli málsins að við erum alltaf með dálítið svona þröngan myndheim. Það er lítið af andlitum út af dálítið og dálítið mikið af rimlum og grjótveggjum og svoleiðis og við sitjum pínlítið upp með það en þannig að við munum vinna aðeins í því að svona aðeins að loft út skulum við segja og kannski hækka gæðin á myndunum þannig að og við hjálpumst bara að við það. Það er örugglega einhver sem getur hjálpað okkur við það. Félagið hefur notað dálítið af þessum teikningum á vefnum sérstaklega og ég held við höldum því áfram. Það eru dálítið góðar í þetta einhvern veginn. Gerum þær fjölbreyttari og fleiri og svona. Svo er náttúrulega það sem aðalmarkmið félagsins er að skrifa bréf og skýrslur til þess að umsagnir og svona til þess að kvarta yfir hlutum og þá er rosalega mikilvægt að það sé sem sagt fallega uppsett og á góðan pappír. Þetta er bara þarf að vera vikt í því og það þarf að vera flott umslagi og svona og maður þarf að vera með almennlegt nafnspjald og svona þegar maður er óbáslega mikið líka á ráðstefnum og einkum erlendis
mikið og maður þarf að vera dálítið próf í þessu. Þannig að hér eru nafnspjöld fyrir í þessu tilviki Guðmund Inga. Hann fær eitt svona ef maður velja lit eða láta gera alla litina. Og svo virðulegt bréf sem fer síðan í umslag sem svo fancy að þetta eins og þetta komið frá auglýsingastofu. Og þá gengur allt betur síðan. Allt sem kemur upp á bréfinu og það kemur bara eitthvað gormur og það bara wow. Og svo bara trúa menn öllu. Og segja bara við verðum bara að gera eitthvað í þessu. Þannig að það þannig þetta búningurinn. Svo held ég að við tökum bara svona í reyninni bara næstu skref með vefinn. Þar hefur verið gerðir fínir hlutir. Það bara þarf aðeins að stækka hópinn sem að vinnur í honum. Það dálítið mikið af efni sem að þarf að vera aðgengilegt og það enginn að hjálpa okkur í því. Það eru stofnaðir fjölmiðlar og svo þau bara lagðir niður og gufa bara upp í heild sinni. Við þurfum stað til þess að geyma gögn og við þurfum stað til þess að safna upplýsingum og dreifa þeim og svona. Og ég hugsa að vefurinn, þetta bara svona skissu til þess að gefa svona hugmyndum hvert við förum með hann. Hann var í rauninni bara settur upp sem fjölmiðl og undir gríðarlega öflugri ritstjórn og þar munu mjög margir hjálpast að við að gera hann rosa flottan. Og þarna aftur skiptir rosa miklu máli að við þurfum að vera hagkvæm og praktísk. Það ekki hægt að ráða ljósmyndar í hvers skipt sem maður þarf að skrifa umsögnum eitthvað. En við þurfum að gera þetta vel þannig að fólk taki mark á okkur. Lítið og gott myndasafn betra heldur en stórt safn af einhverju drasli og svo framvegis. Þannig að og þarna verða sem sagt í rauninni allir hlutir sem eru þarna núna og meira til og við söfnum tengli við erlenda samstarfsaðila og allt þetta. Og fleira hef ég ekki að segja og ég langt undir. Drottinn minn dýri, þú stóðst það svo vel. Ég og virðing mín fyrir félaginu með þessari vinnu hefur aukist bara mjög mikið. Heyrðu, við erum rétt bráðum að fara í síðasta kaffið okkar og ekki fara heim eftir það kaffið vegna þess að það eru frábær lokahnykkur á þessari ráðstefnu eftir. Þannig að þú veist, við geymum þetta besta til síðast og þannig við tökum stutt kaffi rétt strax. Hún núna, býttu nú við ætlum að vera komin úr kaffinu. Já, eftir 3 mínútur, ok. Við tökum mjög stutt kaffi, bara 5 mínútur í kaffi, en áður en við förum í kaffi, ætlar Ásgeir Þór að segja ykkur reynslusögur og hann ætlar að vera mjög snöggur að því, svo förum við í kaffi. Já, ég heiti Ásgeir og ég hef mikla reynslu af þessu fangelsiskerfi. Ég bara byrjaði mjög ungur að brjóta af mér og bara einhvern veginn fann einhverja spennu í því og einhvern flótta og einhvern veginn það leiddi mig svona í gegnum unglingsárin og faðir minn var alltaf bara í neyslu og í fangelsi sjálfur og þannig að já, þú veist, en ég einhvern veginn svona þegar ég byrja í neyslu að þá sem sagt magnast þetta rosalega mikið og brotin verða alvarlegri og þar af leiðandi enda ég í fangelsi. Fyrsta skiptið ég var 18 ára og ég held ég hafi ekkert að átta mig á því alveg að ég væri einhvern veginn kominn í fangelsi af því að þú veist, ég var settur í opið fangelsi mjög fljótt og ég strauk bara þaðan og
og ég gerði það með þess að tvisvar í fyrstu afplánunum minni og þú veist, það var einhvern veginn bara, já, þú veist, ég var ekki alveg að átta mig á hvað var í gangi, sko. Ég hef afplánað 5 sinnum og þú veist, einhvern veginn bara fannst ég alltaf bara að vera settur í geymslu. Mér fannst ég alltaf bara að fara inn í fangelsi, horfa á sjónvarpið í ár og svo var ég bara komin á sama stað alltaf aftur þegar ég var komin út. En hérna, já, þú veist, en í seinustu afplánun fékk ég þennan jafningjastuðning sem Afstæða hefur upp á að bjóða og þar komu 2 menn sem að voru bara æskuvinur minn og bara vinir mínir úr neyslu og úr fangelsi voru einhvern veginn komnir þannig inn og ég sá bara að það var eitthvað að gerast hjá þeim. Það var eitthvað glampi í augunum á þeim sem að mér langaði rosalega mikið í og þú veist, ég bara ákvaða að fara og hlaupa eftir því og þeir hjálpuðu mér mjög mikið, einhvern veginn mættu mér bara á þessum jafningja grundvelli og bara þú veist, ég vissi að þeir skildu hvað ég var að segja og bara, þú veist, þetta skipti mig mjög miklu máli. Ég byrja að elta þá, ég tala við þá mjög mikið í þessari afplánun og ég fyrir að elta þá þegar ég kem út og þú veist, einhvern veginn árið seinna þá ég sjálfur farin upp á Litlahraun með Afstöðu að starfa og þú veist, hérna 2 árum seinna ég hérna með ykkur, sko. En það sem þetta hefur gefið mér það bara að ég fæ að vera faðir barnanna mína og ég fæ bara einhvern veginn að taka þátt í þjóðfélaginu og einhvern veginn fara að hjálpa öðrum og það skiptir mér mjög miklu máli, þú veist. Ég bara á marga vini sem eru ennþá hann inni og þú veist, í fyrsta skipti þegar ég fór inn með Afstöðu og ég held alltaf bara að ég var komin aftur inn, sko. Þú veist, þannig að, þú veist, en ég meina bara, þú veist, ég þurfti að smá að samfæra þá en þú veist, þeir sáu samt líka alveg að var eitthvað breytt, sko, og hérna, en þú veist, þetta það sem þetta hefur upp á að bjóða. Þetta skiptir mjög miklu máli fyrir mig og strákana hérna sem að Þorlák og Ingól sem að byrjuðu með þetta. Þetta bara frábært úrræði og bara, þú veist, þetta skiptir öllum skoðun af því að við erum oft bara mjög lokaðir þegar það kemur að einhverju fagfólki sem að tala við okkur af því að við bara horfum á það að þú ert bara háskólamenntuð manneskja og ég einhvern veginn trúi og treysti þér ekki. En þegar svona menn sem hafa verið í sömu stöðu við þá bara einhvern veginn hægt að tala betur við okkur og bara, þú veist, ég sönnun þess, það bara svoleiðis. En já, ég vildi bara koma og segja mína sögu. Takk fyrir mig.
Við ætlum að halda áfram með dagskrána. Nú erum við búin að fá hingað til okkar góðan gest. William Leonard Pickard sem árið 2000 var dæmdur í það sem menn komast að sé tvöfalt lífstíðarfangelsi. Mér reyndar skil nú ekki alveg þá reiknireglu. En í öllu falli var hann svo heppinn, ef það er að orða það þannig, að fá samúðarnáðun árið 2020 sem að en að minnsta kosti sat í öryggisfangelsi sem að ég held að svona, já, enginn okkar vilji helst leiða hugana eða þurfa að dvelja í viku, hvað þá í 20 ár í Arizona held ég og en við ætlum að spjalla aðeins við hann og hann ætlar að segja okkur frá þessari reynslu sinni, hvernig það er að fara úr því að vera háskólakennari yfir í það að sitja í öryggisfangelsi og það í 20 ár. Allah, gjör svo vel. Yeah, I think we'll just dive into the biggest question. How does one survive maximum security? Well, first of all, I speak rather softly, so bear with me. I speak rather softly, so bear with me. Before answering how you survive in that sort of maximum security environment with such violence for decades, I'd just like to say what a privilege it is to be here with you. This is an unusual audience for me. Normally I speak to drug policy groups and that sort of thing. Most recently at the Harper Center. But having served 20 years in Maximum, thinking every day that I would die there, and then the last 4 years on satellite monitoring, locatable within 1 meter. A few months ago, I acquired a U.S. passport. And returned to status as a free man. And so I came to see you to share what we might be able to learn today and teach each other about how to treat prisoners more humanely, perhaps how to reduce sentences somewhat, but mostly in the relationship between staff and the men or women, how to be more gracious and gentle, how to not release monsters into society again, but new people. And it's you present here today that makes these decisions for Iceland and Norway, other countries. So it's a great privilege to be here and to share these thoughts and feelings with you today. So again, the question, I think is on everybody's mind. How did you survive? Well, people survive in different ways, in different manners. I think, oh goodness, it all comes down to a few friends, a few loving friends. You know, when you go in and the agents are running around sort of frightening everybody, and suddenly you're the worst person in the world and doing forever and will die there. How do you survive that? Personal practices, of course, in my case, meditation before bed in the morning, a yoga practice to relax a bit from the tension of the day, the screaming, the doors slamming, the loudspeakers, often flashbang grenades exploding overhead, this sort of thing, lots of stabbings. How do you survive that? And so I can only distill it down into the simplest of things, which was a few loving friends, the portions of family that remained. One loses everything when going in to face such a draconian, lengthy, never-ending sentence. One loses everything, all possessions,
Homes, cars, gone. Loved ones over the years, gradually their faces, the feeling of their nearness, love itself tends to diminish. One forgets what the world looks like. One forgets what trees look like. I was in a prison where there was only dirt, no flowers, no grass, no trees, no streams, no rivers, no mountains, dirt. And 30-foot walls with 7 gun towers with rewards of $2,500 US if you happen to be killed trying to climb a fence. So that was a very difficult environment. I think that decades hence, as a result of the loving and knowledgeable interaction of people such as we have here today, we'll look back upon the current status of prisons, the maximum at least, as uncivilized in the treatment of people against how we could treat each other. We have Ari here today. I think many know him, the governor of the great prison in Norway, which to my eyes is extremely civilized. Trees, a small but humane space where the guards and staff actually talk to you. No weapons, no brutality, no force. They allow the dignity of each human being. And only in that way can people be released, healed from whatever dark trauma that brought them into the criminal justice system. So I applaud the Norwegian way of handling matters. You told me a story about the ants. We'd like to hear about the ants. Okay, so you see the setting where there's nothing except 1,000 glum faces, some with full facial tattoos and that sort of thing. And there's nothing to care for. You know, men and women, when they're held captive for a very long period, are like lions in a zoo. They're just pacing back and forth, trying to remember the great vast plains, trying to remember what freedom was like, and pacing back and forth as the world dies, the memory of the world dies. The animals, you get a look in their eyes. There's a look of knowing you're never, ever, ever going to be free again, that you've lost the most precious thing in the world. So people need something to care for. You may not feel that immediately, but if you were in an isolated space for a long, long time, your heart yearns for something to care for, to provide, to take care of something alive. No family, no children, few friends. What does one care for? What is that essential humanity that remains? And so the men will take to doing things like capturing mice, little mice, and out of cardboard make a small wheel with a pencil as a rotor. The mice innately like to run, so the mice is put into the little wheel and runs. Men will aggregate just to see the mouse run. Big, strong, grown men watching a little mouse run for hours because it's something to care for. In desert environment in which I was, a very arid desert, there were occasional tarantulas, big spiders,
They won't hurt you, but they're big and hairy. And these would be captured and held. They were highly prized because it was something to care for. So I had nothing to care for except the memory of a family. Let me just say that when you lose everything, all that remains that is precious, all that remains that heals one's heart, the only thing that remains of value is the love of one's family, one's wife, one's children, one's close friends. And over the years, with each year, that connection can get weaker and weaker. One struggles to remember their faces, weaker and weaker. And one day it may be gone. And when you lose that, there's nothing left. And that is the darkest point. So let me leave you with a little memory here, and I'll talk about the ants again. The greatest difficulty in prison is not the guard towers or the walls or their idea of getting older and older and falling down and dying. It's not the stabbings or the brutality or the indignities or the shouting, the screaming. It's feeling love die. It's feeling love die. And that is the greatest penalty that can be imposed. So on a happy note, regarding the ants. So, for those of us that were unable to capture mice or tarantulas in the yard, the area where people walk, just dirt, there's a little ant hole. The ants would come out, the big ones, this is the desert of Arizona. The ants would come out and do their thing and go back in the hole each evening. And so quite a few of us, myself included, in the dining area, we call it the chow hall, would steal a piece of bread and get it through the large groups of guards patting us down, and through the metal detectors and through the locked doors, hiding a little slice of bread somewhere on our bodies, and then into the yard. And we'd find the ant hole and very quietly drop little bits of bread to the ants and watch them pick it up and walk around with this huge piece of bread and a little ant into the hole. So we'd have groups of men, myself included, grown men, big strong guys, just standing there for an hour or two watching the ants. Because it was something to care for. Just an ant. I didn't get their names. I formed no personal relationships. Yeah. A compassionate release in 2020. Why all of Yeah, sorry. This was a compassionate release in and of itself, but you were granted compassionate reliefs in 2020. Why did they all of a sudden change their mind, and where did this sudden compassion, where did that come from? Compassion. Compassion. Nei, allt ykkur.
Oh, we try this one? Yeah, we can do that. So Það sorry. bara einn, það er að slöpp. Nei, þetta er komið. Oh, we're working? Okay, we good? We good again? No feedback is a compassionate act. Compassionate release. Well, it wasn't suddenly a throbbing heart among the judiciary. In 2019, the president established something called the First Step Act that the first time allowed prisoners to directly petition the sentencing judge for release based on assertions of rehabilitation or good work. So I did that based on some research involving fentanyl. Another question. The petition was almost the 1,000th motion that I had filed. I'd studied the law and filed a motion each week, some 20 or 30 pages of legal arguments every week for 20 years. 1,000 motions. Some of these got up through the district court to the appellate courts with 3-judge panels, and a few of them were ruled favorably, involving freedom of information, but nothing that would release me until the last motion, which worked quite well. It was denied it took 2 years for it to go through the system. It was denied by the warden of the institution, the governor of the institution. It was denied by the regional Bureau of Prisons. It was denied by the National Bureau of Prisons director. Then it was denied by the United States Attorney's Office. 2 years of this. And then it landed on the desk of a new judge, a person I'd never seen before. A single man in a black robe, thousands of miles away, who had never seen me, and I hadn't seen him. But he had the power. And by the grace of God, for lack of a better word, that morning with a single signature, he released me. It was quite a stunning day to have that news come in. Can you tell us what it felt like to like your first day out after 20 years in this highly secured prison? What's it like? I mean, a lot happened in these 20 years. A lot happened in those 20 years, and we can tell some war stories. Yeah. But the release day was kind of fun. Let's see if I could do this right. We had a rudimentary email system. I knew the motion was before the court. Very small email system. And we were locked down due to violence and the COVID. So to go to the showers, we'd be handcuffed, walk to the showers with 2 guards, unhandcuffed, take the shower, re-handcuff, walk back to the cell, unhandcuff. But I chose that day to go look at our small email system. And I logged in. There was this cascade, this river of congratulations, congratulations, congratulations. And I learned through email, through a friend, not my attorney, not the Bureau of Prisons, that the motion had been granted. I staggered back to the cell and didn't tell my cellmate. Several days went by. And then bam, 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 bam on the cell door Monday morning, Picard, pack your stuff. And they took me in the back to the administrative offices and said, a federal judge has ordered you to release. We have to get you out of here within 3 hours. This is after 20 years in this space. So I had 1,000 pounds of legal documents, 500 kilograms of legal documents,
And some of the men and I just pushed these containers down to the front, and they packed it all up and gave me a pair of pants and a t-shirt and $200. And the next thing I know, I'm in a van, a car, driving out into the world for the first time in 20 years, which is quite a feeling. And one government employee to my left, and suddenly highways and cars. Hadn't seen a car in 20 years. I thought, they all look the same. They look like clamshells with different names. Kind of, how interesting. And the desert was flowing by, and even the cacti, the plants looked, oh, how wonderful. A living plant. And I thought, we spend a lot of time in these machines. One person in a multi-ton, thousands of pounds of machinery driving 50 kilometers to visit a friend. And we spend a good portion of our lives inside these machines. I just looked at that because in a prison, everyone's there with you. 2,000 men, then 1 hectare, 50 feet to eat, 50 feet to the library, 50 feet to walk. So everything was close at hand. And now I'm back in the world where everything are thousands of miles apart, and we need these machines to get to each other. Musing on that, the employee drives me to the bus station and leaves me there. The first time in 20 years, I'm not under government supervision. There's no one right there. Of this 20 years, there's always 24 hours a day, someone within arm's reach. Even in the cell at night, your roommate. Everyone's very crowded. You can reach out and touch someone anytime. And the noise, of course, is unbelievable. Suddenly it was quiet. I was free and standing there, alone. Now what? So there was this bush with a flower, beautiful desert flower, and I communed with the flower for about 20 minutes. Just looked at it, smelled it, touched it. It's delicate. Being alive in the desert. After a while, I went into the bus station to find a telephone booth. Good luck. When I went away, there were telephone, but do you remember telephone booths on the corners where you go in and put in coins and, big thing, clunky thing, dial the number, right? Those were gone. They were gone everywhere. There was none to be found. There was none in the bus station or anywhere around. I had seen cell phones on televisions that were hanging from the ceiling on movies. So I knew what they looked like, but I'd never really seen one live in person. So, predicament, difficulty. I have to call my family to say I'm free. Oh, by the way, I'm free. Can we meet at the bus station? And but no phones. So I see this young man, kind of with gold chains on, is bopping like talking on a cell phone. And I have to go up and say, you learn to be very polite in prison because if you're not polite, you can get killed. So I stood before him and said, "Excuse me, sir." And he looked up at this tall old white guy. "Excuse me, sir, I've been in prison and I need to call my family. Could I give you payment to call them?" It looks to me kind of funny. I can't imagine why. And he said, "Forget the money, man. Here, call him yourself." So he hands me the cell phone. I don't know where the button is. And
after a few minutes of this, he's looking at me. I go, I mean, I've been away a really long time. Would you call them? So he did. Yeah, that's how long it was. Yeah. So I'm very happy to see you. Yeah, but you talked about your family and yeah, the terror for maybe forgetting their faces. But how is it for someone to come back after 20 years and reconnecting with loved ones? I mean, they haven't been locked up for 20 years, and they probably had a dozen phones while we were in prison. Yes, well, it's quite amazing to see them in reality all at once like that. I was in the bus overnight going through the deserts and landed up in a town called Albuquerque, New Mexico, close to where I would live. And there they were. I step out of a car with a transparent briefcase with most precious documents in them. I didn't want the Bureau to lose. And then there they were. The last time I saw my son, he was this long, wrapped in a blanket, asleep. And I held him in my arms. He was just born. But then when he walked up to me at the bus station, he was 6'5" and all muscled up. It's very strange to say, I love your son and reach up to a grown man. But I did. He went on to university that day and just graduated a few months ago in neuroscience. And we're really close now and have a lot of fun and go hiking and skiing and all that good stuff like dads and sons are supposed to do. Strangely enough, he's proud of me and loves me. And I couldn't ask for a better boy. So it all turned out all right. But a parent has to realize that it's not just the parents suffering locked away. It's the children suffering. I have 2 daughters, 2 small daughters when I went away. And I would think of them, whatever the pain was of each day, I would think of them alone in their little bed, never knowing their father or seeing them, with all the other kids having dads. And your dad's the worst person in the world. And you can't talk to anybody about it. And I thought of what that must mean to a child, to have that burden, that cross to bear, what that must mean. So, if one learns anything in prison, it's what really means the most in life. What is most precious? And for me, I think it's the love of one's family, of the care of small, precious, sensitive children, the love of one's wife, if one can sustain it that long. Some men's wife divorced him the first day, the indictment gone. Others last maybe 2 years, began seeing other people. They go on with their lives. But they're good stories too. I knew one inmate, Hispanic inmate, who was doing 30 years or something, and his wife moved from prison area to prison area and got a new job whenever he was transferred. And 17 years into it, she was still coming to see him. And I thought that is great love. Great love. Do you think we have love and humanity
is it possible to include those in the prisons, and how could that be possible? Well, I mean, without love, what are we? What do we need in the systems to allow for humanity? Well, I think, as I mentioned earlier, what Ari is doing in Norway is probably the best example of a prison I've ever seen. I'd heard about it years ago, and the fame of that approach is worldwide. In the U.S., it would be difficult because of funding to build prisons like that, but slowly things may change. The state prisons tend to be more experimental. You will have a small garden, perhaps. Some prisons have a dog. The men can take care of the dog. In the federal system, especially Maximum, where I was, there's none of that. So what do? I think the only answer is to find it within. You know, some men have these realizations quickly and try to work on themselves early on. But in the federal system, especially at the Maximum level, that's the most violent prison that can be imagined. What do you do about men who are serial killers, or men who are extremely violent? Men who, if they were in society, would immediately rape or kill? What about those guys? I think that most men that I saw, even at the Maximum level, could be sufficiently contained and controlled by electronic monitoring. I think we saw one today. I think electronic monitoring is a good answer as an alternative to physical incarceration. I think if a person has no history of violence, that they could well be on monitoring or home confinement. Your talk on the monitoring today, I noticed that. I didn't understand the Icelandic, but I knew exactly what you're talking about. So I think that should be much more widely used, with the understanding that any violation of the conditions of release means immediate reconfinement. That is to say, a violation of a drug test, no drugs. Job. I think the most important thing, at least to me, for men that were, say, involved in drug trafficking, selling methamphetamine or what have you, a steady paycheck with an honest job, a job they can tolerate, will help the men integrate with society, make new friends, non-criminal friends, non-criminal activity, that the respectful, steady paycheck comes in, where they don't have to worry as long as they go to work every day. I think that's a transformative event. I could call my first small paychecks, being very happy to see them. And there was a dignity to it, a self-respect that one had from just working at a job and being paid for one's efforts, and like everybody. I think in the U.S., of course, on supervision, supervised release, we had some talks earlier today about supervised release. One is forbidden, one is not permitted to relate to ex-offenders, people that have had been incarcerated or had a crime. The reason for that is men get out and the only people they know are the guys inside. The only people they feel comfortable with may be other ex-offenders. But that's the slippery slope. That's kind of easy to get back into criminal thinking and the criminal way of life. You don't want that. So my conditions of supervision, as every other U.S. prisoner was, you cannot relate to an ex-prisoner. You can only relate to people that have never been arrested.
And I think that's probably, even from my viewpoint, I think that's a good idea. It gives you a completely new identity. It gives you a confidence that you are a normal person. You have normal values and normal intentions. So I think the conditions of supervision, which many of you control or oversee or are aware of, should include, electronic monitoring, get a job, no drugs, no alcohol, no contact with ex-offenders. And generally, I think things will turn out pretty well if all those are observed. Okay, well, thanks a lot for using your brand new passport to visit us here in Iceland. It was a great honor speaking to you and hearing about your life. Thank you, man. Thank you. Jæja, herðu, þá það pallborð. Já. Við erum með hér með okkur nokkra af þeim sem hafa verið hérna í dag, en við ætlum að fá líka, hérna Guðmund Inga, formann Afstöðu, Þráin Farsveit sem var hérna í dag, Erlu Kristínu, staðgengil forstjóra Fangelsismálastofnunar. Við ætlum líka að fá hérna gesti sem hafa ekki komið hér á sviði í kvöld, Víðir Reynisson, formann stjórnskipunar, allsherjar- og menntamálanefndar og fyrrverandi lögreglumann og almannavarnarmann. Og svo ætlum við að kynna hérna Oldie and Goldie sem Páll Winkel sem tók sér pásu og í pásu held ég sem fangelsisstjóri. Og hérna, já, hann hann. Og hérna, já, þá held ég að séu allir komnir. Sko, við ætlum kannski bara, það ekki alveg, við ætlum að kannski byrja eins á að fá að spyrja þá Víði og Pála því þeir eru nú svona hvílt málbeininn í dag. Kannski aðeins bara svona það sem að þið hafið heyrt og séð hérna og kannski byrjað þér, Páll, áður en við kannski fáum svo bara spurningar utan úr sal þá. Kannski byrja bara, sko, ég ætla ekki að segja að þú sért búin að vera, hvað ert þú búin að vera lengi, Páll, fangelsismálastjóri, og hvernig hefur þú svona upplifað, já, hvað ég segja, afstöðuna ykkar megin til afstöðu á þessum tíma og svona hvað hefur komið út úr þessu? Þetta hefur ekki alltaf verið eitthvað... Nei, hérna, gaman að koma hérna og taka þátt í þessu. Nei, þetta var ekki auðvelt til að byrja með og hérna Tryggvi Gunnarsson var einmitt að vísa hérna til samtal sem ég átti við hann fyrir einhverjum 18 árum síðan. Hann sagði mér ég gæti ekki valið mér viðmælendur og hérna sagði mér að haga mér svo maður sem ég hef gert síðan frá eftir bestu getu. En átt mjög gott samstarf við afstöðu og hlutin hafa breyst alveg gríðarlega á þessum tæplega tveimur áratugum. Afstæðir í dag, nýtur trausts í dag bæði hjá mér og gerir ráð fyrir Fangelsismálastofnun ennþá. Það gera það jafnframt í samfélaginu. Það er gott aðgengi að fjölmiðlum og stjórnmálafólki og hérna eru bara hagsmunaaðili sem eru rökfastur og skýr og heiðarlegur. Ég hefði gjarnan viljað hafa afstöðu á þessum vettvangi fyrir meira en 20 árum síðan því að við sjáum alltaf reglulega þegar stjórnmálafólk fer af stað, þegar einhver hustir á sér stað í samfélaginu, að menn rjúka af stað að gera eitthvað dramatískt og ágætis dæmi það var rétt fyrir síðustu aldamót árið 1998 eða svo þegar einhver e-töflur fór að berast til landsins, þá trylltist þingið og sagði, heyrðu, fíkniefnalaust Ísland árið 2000
og ég vísa mér jöfis í suglinn og þetta meiri vilt saman. Hvernig ætlaðu að ná þessu fram? Jú, hækka refsiramman fyrir innflutning og fíkniefnum 10-12 ár. Hvað í óskopunum haldið að koma út úr því annað en bara meiri þjáning, meiri kostnaður og meira rugl. Og í dag staðan allavega ekki þannig að við erum fíkniefnalaus á Íslandi. Við erum að koma með aðra nálganir á hlutina og ég tel að afstafa gegni þar býsna mikilvæg hlutverki og það muni reyna að tala afstöðu núna á næstu misserum því að maður finnur alveg að stemmingin að súrna í samfélaginu, það meiri flokkadrættir og ég óttast að við lendum í svipari stöðu hér eins og í Danmörku Svíþjóð þar sem að þessari endurhæfingarstefnu hefur verið varpað fyrir róða vegna þess að það er ómikið álag á kerfið og nú er hreinlega troðið í fangilsin og troðið á mannréttindum skjólstæðinga fangilsmálstofn og í þeim tveimur löndum og ég óttast að það sé að gerast þér. Hefur sérðu vísbendingar að þetta sé að fara að gerast þérna? Já, það er nú ekki sérlega flókið. Maður les bara fréttir og þar er talað að tvísetja í klefa. Ég er nýlega komin úr fangilsi í Svíþjóð þar sem var verið að tvísetja í klefa sem voru 400 manns í 200 mann fangilsi. Það voru ekki sérhannaði klefar fyrir tvo, það voru bara einfaldlega klefar með plexigler kojum og þar var útivistartíma skipt niður. Og þannig að ég óttast að það geti gerst það má alls ekki gerast, við erum með plan það þarf að bregðast við þessari krísu sem núna í gangi, bara mikið álag en það þarf að halda sig við það plan sem þá stefnu sem búið að marka og það þarf að passa að hugsa út í það hvað virkar til lengri tíma og passa að gera ekki það sama og við gerum fyrir 20 árum síðan þar sem nánast allir fangar voru nánast allan tíman í lokuðu fangils á Litla-Hrauni. Það þarf að passa að það gerist ekki eftir og ég er hræddur að það sé að fara að gerast því miður. Ok, þá er komið að þeim sem eru með í þessu tilviki tékkheftið, það er þú við núna. Þú ert formaður allsherjar- og menntamálanefndar og þetta er þú hefur eitthvað Páll að segja en svona kannski til að byrja með bara er ástæða til þess að hafa áhyggjur, kannski fyrst að hafa áhyggjur af því sem hann er að nefna og svo hitt er eitthvað von til þess að þetta batni á þinni vakt? Það er rétt að vona. Það sem að ég tek undir með Páli að umræðan er náttúrulega bara dálítið súr í þessu og einmitt kannski að það sem ég var að upplifa þessa 6 mánuði síðan ég var kosin á þing er einmitt samtalið við afstöðu hvað það hefur opnað augum mín fyrir stöðunni og raunveruleikanum sem er búin að hafa tækifæri til þess að bæði bara heimsóna Hraunið og Hólmsheiðina og sé svona þennan raunveruleika sem að bæði fangarnir sem þar eru og starfsfólki býr við og lausnin er ekki fleiri lokaðri rými, fleiri svoleiðis en við þurfum að hafa eitthvað að blönda þessu og ég held að svo áætlun sem menn eru með í dag við uppbyggingu á fangelsi og Stóru-Hrauni þurfum við að ganga eftir en á sama tíma að þá þurfum við að vera með opin augun fyrir fleiri lausnum og þær eiga það nú sameiginlegt fyrir flest allar að vera talsveit ódýrari heldur en loka fangelsi. Þannig að ég er opin fyrir samtalinu og umræðan þetta og vonast til þess að geta lagt mitt af mörkum í því að við svona förum ekki þá leið sem Páll er að lýsa er að gera eftir löndunum í kringum okkur. Þetta kannski verður fyrirmyndaríki í því hvernig þetta er hægt að gera þetta ef við gerum þetta skynsamlega. En felst ekki svolítið vandamálið í því að það er svo uppsöfnuð þörf í þessu kerfi að við þurfum núna að fara að eyða peningum í að byggja nýtt öryggisfangelsi í stað þess einhvern veginn að mögulega geta nýtt peningana í því að þróa öll hinn úrræðin? Er þetta ekki svolítið, erum við ekki svolítið fakt hvað þetta varar? Já, það er kannski verkefni okkar sem erum í pólitíkinni að leiða það samtal inn í þetta og við erum aðeins búin að vera ræða bara hlutverk og fjárhagslega stöðu afstöðu bara hvernig við getum stutt betur við það gangi og það vonandi fyrir nú eitthvað að skýrast en ég held á sama tíma ég er rosalega lítið þannig að hugsa alltaf bara að það sé einhver ein lausn og það sé bara að gera eitt í einu við getum gert margt í einu og á sama tíma við höldum áfram með þau plön sem eru varðandi uppbyggingunni á Stóru-Hrauni þá held ég að við getum
fyrir ekki mjög mikið pening gert ýmislegt meira sem lagar það sem að svona við getum eins og segjum í opnari úrræðum og hlustum á fólkið og bara eins og ágæti herramaður sem að talaði seinast við okkur og sagði okkur svona sína sín og sína hvað getur verið hægt að gera og hvað var þetta gott, við erum að hlusta og nota okkur það sem við gerum eins og ég segi það lausnir sem að geta hjálpað heil mikið kosti ekki allar 23-24 milljarðar hvað Stóra-Hraun á að kosta sko. Og svo fyrir það náttúrulega stöðurinn sem við erum í núna menn haldið að kosti 16 sko. Þannig að við þurfum að halda áfram með það en það fullt af öðrum hlutum sem hefur verið bent á og það starfsfólk fangelsismálastofnunar og afstæða og aðrir hafa verið að benda okkur á leiðir sem að við þurfum bara að vinda okkur í. Já, kannski bara Páll á meðan ef eitthvað sem við spyrja og getur að rétta pönda alla tímatillingar. Bara aðeins að skjóta inn í þetta, ég alveg sammála því, ég búin að heyra þetta mjög ofta að það sé sniðugt að gera ýmislegt sko. En ég líka sammála því að húsnæði út af fyrir sig gerir ekki neitt. Húsnæði hins vegar, ef það þannig að þú mátt ekki reka sem fangelsi, þá ert í vandræðum. Síðustu 6 mánuði þess tíma sem vorum að reka Hegningarhúsið á Skólavörðustíg var ég að bera ábyrgð því að vista þar frelsissvipta menn án þess að mega. Við vorum ekki með undanþá, hún var ekki framlengd. Það sama að gerast á Litla-Hrauni, það sama að gerast í Kópavogsfangelsinu. Þannig að það fyrsti punktur. En svo meginatriðið, það innihaldið og stóra vandamáli þar að það alltaf verið að gera grænbækur, hvítbækur, áætlanir, árangurstjórnunarsamninga, minnisblöð, minnishópa, bara verkferla og svo framvegis. Við vitum nákvæmlega hvað að gera í menntamálum. Það hefur ekki raskat gerst í menntamálum áratugum saman. Þetta einhvers staðar í nefnd núna í einhverju ráðuneyti. Heilbrigðismálum, við erum búin með geðveika fanga, fárveika einstaklinga sem að skilja ekkert af hverju þeir í fangelsi. Og þeir eru hættulegir sjálfum sér, öðrum og þeir gera líf annara vistmanna og starfsmanna óþolandi og þetta nákvæmlega eins það ekki einn einasti iðjuþjálfur fangelsum á Íslandi. Við erum að taka inn 18 ára pjakka sem hafa aldrei lært neitt. Þeir kunna ekki elda mat, þeir kunna ekki að taka til, þeir kunna ekkert. Það engin iðjuþjálfur í fangelsunum. Þetta náttúrulega algjörlega galið kerfi sko. Og það bara að tala þetta og gera þetta. Við sem höfum verið að vinna hjá fangelsismálum, við erum að berjast við það að físiska umhverfið sé þannig að það sé löglegt, að við megum hafa það opið. Við vorum á þeim stað sko. Það voru öll fangelsi rekin á undanþáum þegar ég byrjaði þetta starfi. Það bara átt að loka okkur sko. En þetta eru önnur ráðuneyti sem bara ábyrgð á þessu og þetta þarf að gerast núna og það í alvöru, við fórum í 100. skipti að gera okkur grænbók, hvítbók og stefnumótun og svo kemur bara ný ríkisstjórn. Það eru 11 ráðherrar búin að vera þarna í þessu starfi síðustu 17 ár. Ég meina, come on. Þetta bara svona gott. Ég ætla að segja að það voru menn að tala um að ég æstu á það. Þetta bara hárrétt hjá þú, það bara þannig. Við þurfum ekkert að fara að finna upp einhver hjól og þurfum ekkert að fara, þetta liggur alveg fyrir hvað þarf að gera. Við erum bara einhvern veginn að koma því í verk. Já, gjöru svo vel. Einmitt, stefnan skýr hjá fangelsisyfirvöldum og hjá afstöðu og hjá öllum sem eru hérna. Við vitum hvað virkar. Horfum til Noregs, það tala það sem fyrirheitna landi. Þau eru að reyna að snúa þróuninni við að fjölga þeim sem afplána utan fangelsa, snúa þríhyrningnum við eins og þau kalla það. Horfum til þeirra. Þetta ekki flókið. En við þurfum auðvitað nýtt fangelsi í stað Litla-Hrauns, þó að húsnæði sé ekki allt, þá má það ekki vera ónýtt. En á sama tíma verðum við að þróa fullnustukerfið utan fangelsa líka. Og það hægt að gera margt í einu eins og við segir. En stefnan alveg skýr hjá okkur. Ertu með... það var eitt sem að ég hjó eftir á hana, við erum náttúrulega voru hrifin af því oft. Það var þessir útreikningar varðandi þessir útreikningar sem liggja fyrir hversu mikið menn græða í raun og veru á því og hvað það mikil svona bókstafleg fjárfesting í mannauði að koma í veg fyrir að menn brjóti af sér aftur og fyrir utan náttúrulega bara svona það sem við svona döðlega fólkið sjáum betra við það en hefur þetta einhvern veginn verið
mælt á sama hátt á Íslandi, kannski í einhverjum af þessum hvítbókum eða krembókum, en ég meina, eru menn almennt meðvitaður þetta? Því að það rosalega auðvelt að selja fólki einmitt svona refsiþunga og hlaupa fram með, þú veist, 20 ára lágmarksrefsingu við einhverju og alla í fangilsi og... Má ég líka svara? Já, þetta verður allt verið reiknað út, en vandamálið að það fjármagn takmarkað og þegar þú ert að reka margar stofnanir innan réttarvörslukerfisins og þarft að selja þig innan 4 ára, vegna þess að það það sem stjórnmálin gera. Þú ert það í kosið á 4 ára fresti. Hefur þú getur val á milli þess að kaupa nýja þyrlu fyrir landhelgisgæsluna, nýja flugvél fyrir landhelgisgæsluna, nýja löggæsludeild fyrir lögregluna, eða peningunum ekki það heldur félagsráðgjafa, sálfræðinga og mennsku. Hvernig heldur blaðamannafund þar sem hún selur mennsku í fangelsum? Það bara selur ekkert. Þannig að þess vegna þarf þrýstihóp eins og Afstöðu sem búið að standa því fjandi vel í því að koma þessum málum á dagskrá. Ég bara mjög þakkláttur fyrir það vegna þess að við höfum kannski mælt fyrir frekar daufum eyrum í gegnum tíðin og það ekki fyrir að við getum sýnt fram á við megum ekki hafa starfsemin í gangi sem eitthvað hefur gerst. Það ber þó að þakka fyrir það sem vel gert. Ég ánægður með geðheilsuteymið og ég ánægður með það að við erum komin úr því að vera með 1 sálfræðing fyrir 20 árum síðan yfir að vera með meðferðarsvið sem fjandi gott en við höfum þurft þau hafa þurft að reiða sig á manngæsku sjálfboðaliða, hvort sem það Rauði krossinn, Afstaða, Hjálpræðisherinn, hver fjárhæð sem það einhverju tónlistamenn, jógakennarar og svo framvegis, maður bara reiða sig að gera allt sem frítt. Það bara ekki í lagi, og þú veist, við vitum hvað einn maður kostar í fangelsi, við vitum að við þurfum stigskipta afplánun, við vitum líka og ég var mjög áhugavert að heyra, ég var hálf hræddur eftir að heyra Lennart tala þarna á, en ég held að í framtíðinni þá verði fangelsi algjör undantekning. Við munum nota rafrænt eftirlit, fangelsi verði bara nota fyrir þessu óalandi, óferjandi einstaklingar sem nú þannig að losa sig við hlutaðin burt og ég ránaði með það á löggjöf sem framöndan að taka þess á þeim málum, en ég held að fangelsi verði bara algjör minnihluti sem að þar þurfi að vera inni eftir býsna fá ár. Ég held að vandamáli kannski að aðeins eitt ráðuneyti hefur verið með yfirumsjón með fangelsmálum sem hefur verið dómsmálaráðuneytið. Við höfum verið að benda á það vantar verkstjóra vegna þess að hinir ráðuneytin hafa ekki verið að sinna sínum lögbundnum hlutverkum. Eins og þú sagðir áðan, menntamálaráðuneyti eru algjörlega brugðist, gjörsamlega, heilbrigðisráðuneyti hefur illa staðið að sínum málum, félagsmálaráðuneyti, þetta eru þessi ráðuneyti sem þurfa að koma að borðinu, en það þarf náttúrulega að vera fjármálaráðuneyti líka og þess vegna vantar verkstjóra yfir þessu og við skrifum tillögu og ræddum við forsætisráðherra daginn að forsætisráðherra myndi taka yfir málaflokkinn í raun og veru fangelsismálin, semst að vera verkstjóri yfir þessu málaflokki, þó að dómsmálaráðuneytið sinni ennþá rekstri fangelsa og fangavarða og allt slíkt þá vantar verkstjóra. Og þetta það sem þeir gerðu í Noregi á sínum tíma, að þeir komast ekkert áfram með að setja upp nýja stefnu fyrir að öll ráðuneyti komið saman og auðvitað erfitt var það erfitt fyrir þá að fá fjármálaráðherra til að setja fullt af peningi í eitthvað sem maður veit ekkert hvað að fara í eða hvernig þeir skila tilbaka, en þeir sáu árangur eftir fyrsta árið þar. Þannig að ég held að sé mikilvægt að það verði verkstjóri sem verði yfir þessu sem þá vera forsætisráðherra. Það spurning Já, við erum með nokkra spurningar úr sal. Já, fáðu þær bara allar ekki. Ef ekki bara fá þær, þú veist allar í röð og svo. Ég held að það segja alveg eins gott að taka bara einu og þá hvern viðkomandi vill spyrja og höfum þetta snart og þeir sem hafa ekkert að segja málið slepp því og við bara reynum að vera fókuseruð. Ég á þess að ekki vera hræddur með samt, skilji. En ég með fyrsta fyrirspyrjanda. Já, spurning mín í raun og veru, nú erum við með mjög langan biðlista inn í fangelsi og þú veist, það eru margir að bíða eftir að komast inn í fangelsi sem ekki með ofbeldisbrot, ekki með alvarleg brot en uppfylla ekki skilyrði til samfélagsþjónustu. Hvað þarf að gerast til þess að víkka aðeins á þeim ramma? Ég myndi segja að þetta væri kannski á Erlu eða hvað? Og já.
Sko þetta er dálítið flókið með þennan biðlista. Við erum hins vegar búin að útvíkka samfélagsþjónustuna innan ramman sem við höfum, þannig að miklu fleiri fari í samfélagsþjónustu núna og það kannski gengur stundum brösulega en við leiðum þá í gegnum þetta og við erum einhvern veginn, já, við erum mun opnar fyrir því þannig að fleiri komast þangað en það mætti auka heimildina til að afplána með samfélagsþjónustu. Margir á boðlistunum hafa þetta rofið skilur, hafa einhvern veginn klikkað og þá þurfa þeir að fara í fangelsi. Þá erum við með hugmyndum til dæmis að getum við leyft þeim að afplána með ökkluband. Það væri til dæmis ein leið. Menn sem eru búnar að prófa samfélagsþjónustuna og hún einhvern veginn gengur ekki, þá gætum við búið til nýtt úrræði fyrir þá. Við höfum lagt til það og ýmis önnur úrræði sem til skoðunar í ráðuneytinu sem við vonum bara að þau taki vel í. En sko það sem að þarf þá að breyta lögunum fyrir þið að fá auknar heimildir til þess að geta kringað á listanum? Já. Ef við ætlum að búa til nýtt úrræði með rafrænt eftirlit þá þurfum við að breyta lögunum. Og líka með, þið geta ekki hleypt í raun fleirum að núna en þeir eru að hleypa að í samfélagsþjónustu vegna þess að það er eitthvað sem stoppar það? Sko nú er reynda bara hámark 2 ára fangelsi og minna. Já. Það er í lögunum. En við myndum vilja sjá það hækka og kannski leyfa fleirum að fara í þetta úrræði eða eins og ég segi, við varum mjög hrifin af því að búa til nýtt úrræði sem er í raun svona stofufangelsi þá. Já, sem svona með bara afmarkað. Já, en þannig að þú ert samt frjáls á daginn og ert bara heima hjá kvöldin undir rafrænu eftirliti. Það er svona eins og allir sem eru konur við miðanaldur, en hérna... Ég var einmitt að hugsa. Sorry, en alla karakter... Ég kom inn bara að næsta fyrirspyrnda. Já, frábært. Mér langaði að spyrja kannski follow-up spurningu á Guðmund sem tengist þessu nákvæmlega. Það að segja hvort þú getur lýst því hvað þýðingu það hefur fyrir mann sem hefur fengið dóm og kemst ekki inn í fangelsi. Hvað þýðingu hefur það fyrir hann að fá að ljúka sinni afplán? Já, hann getur raun og veru ekki haldið áfram með sitt líf. Hann getur ekki ráðið sig kannski vinnu, húsnæði, hann veit ekkert hvernig staðan er fyrir framtíðina. Hann á erfitt með að binda sig, þetta er bara einhvers konar vítahringur held ég, þetta er mjög erfitt og jafnvel erfiðari tíma heldur en að vera í fangelsi. Að geta aldrei fest sig og vita hvað er að fara að gerast. Fólk er að bíða oft mánuðum og árum saman eftir að komast inn og vita ekki hlutina. Þannig að ég held að það sé kannski aðal málið. Og kannski setja lengi jafnvel refsinguna? Já, ég meina þetta er tvöföld refsing, við vitum það, en ég meina langaði samt að segja sko að okkur finnst að það er svo margt sem hægt er að breyta í lögunum, margt sem þarf að breyta. Það var byrjað að fara á stað með breytingu eða gera heildarendurskoðun á lögum fullnusturrefsinga. Það var gerð hvítbók. Já, það var gerð hvítbók. En svo er það bara stopp í dag. Það er ekkert að gerast í dag og ég meina þetta tók nú mjög langan tíma að koma að þessari hvítbók af stað og nú er þetta bara stopp og það er eins og sé engin áhugi á þessum bakenda. Það er verið 50 ný störf hjá lögreglunni og ég veit ekki hvað. En fyrir mér og fyrir okkur í afstöðu og fyrir samfélagið að þá er miklu mikilvægara að endurskoða lögin fullnusturrefsinga heldur en að byggja nýtt fangelsi. Þó að vissulega vanti líka nýtt fangelsi að þá er ávinningur miklu meiri á að breyta lögunum, gera heildarendurskoðun og taka upp þessar blessuðu endurhæfingarstefnu. Ég ætla að fá næstu spurningu. Takk. Ég ber óendanlega virðingu fyrir Pál Winkel. Hann hringdi nú í mig þegar ég var í ruglunu þegar hann var að taka við sem fangmálastjóri og Þráinn. Ég var nú vistmaður hjá Þráinn og Vernd og var á Litla-Hrauni í 3 ár sjálfur. Það var að tala hvað tekur langan tíma, hann var tekinn 95 og ég fer í fangelsi 97, bætti 1,5 ára á mig af því að ég var á einhverju svona biðlista, og raun og veru var ég í fangelsi frá 95 til 2000. Ég er búinn að vera edrú í rúm 21 ár núna og búinn að vera að starfa sem áfengisráðgjafi og er búinn að vera inn í fangelsiskerfinu með Bata-akademíunni og öllu þessu. Líka, ég er svona týnt barn, ég var týnt barn bara, elstu fyrir alkohólisma og passa ekki skólakerfi og allt þetta.
það alltaf verið að tala það sama, þú veist, það verið að benda á þetta ráðuneyti og þetta ráðuneyti og þetta ráðuneyti og það enginn að tala saman, þú veist, og ég er búinn að vera með fundi hjá Reykjavíkurborg sem að sjá gistiskýlinu og þetta og ég er búinn að vera að spurja svona, þú veist, að ég er búinn að vera inn í fangelsunum með að hafa fundi og alls konar svona í gegnum árið og þekki þetta bara meðferðarstarf og allt það. Ótrúlega margir sem kom í langtíma meðferð og í fangelsiskerfinu, þú veist, eru krakkar sem eru stuðlafir, skilji, og þú veist, ekki, þú veist, að setja fókus á að grípa krakkana svo endi ekki á gistiskýlinu, Litla-Hrauni eða, þú veist, öllu þessu eða með öllu skada sem verður á leiðinni, skilju. Þú veist, það verður að tala að, þú veist, að spara peninga, þú veist, ég fór, þú veist, inn til Noregs og skoðaði Veiback og skoðaði líka hjá Rauða krossinu, þú veist, ég var í stjórn Rauða krossana í félagsvinnu eftir afplánun og ég er búinn að vera að kynna mér þetta á ráðstefnum erlendis, þú veist, bara það sem í Englandi, þú veist, verið að hjálpa bara í sambandi við alkohólisma, en þú veist, það ótrúlega mikið sem búið að vera, þú veist, og ég þekki svo samfélagsþjónustu og allt þetta, þú veist, það þarf að fara að horfa á þetta með öðrum augum, þú veist, og ég átti stráki sem að dó í brunanum í Stöðlum, skiljið, þú veist, ég er búinn að vera í þessu kerfi, í raun og veru bara frá því ég var krakki. Ég siti við hliðina á Björg sem var skólastur í Brúarskóla og þú veist, við erum alltaf að tala þetta sama og ég var umboðsmaður barna var með eitthvað málþing og það var verið að tala þú veist, og við eigum 3 ráðgjafa til dæmis sem eiga að vinna með börnum með fíknivanda undir 18 ára. Við eigum fullt af fagfólki sem getur hjálpað þessum börnum en að því að menntamálaráðherra, þú veist, ekki búin að viðurkenna einhverja menntun, þú veist, í áfallavinnu og þetta dótari. Ég var á ráðstefnu Social Changes, þú veist, og frábær ráðstefna, þú veist, og konan sem er með fangana taka eitt skref, þú veist, áfallamið og þetta. Þurfum að fara að horfa á þetta með öðru sér gleraugum og ráðuneytin þurfa að fara að tala saman og breyta þessu. Þú veist, það kominn tími, takk. Og ég bregðast östu þau, það bara Fyrstulega þakka þér fyrir að nenna standi í þessu eftir það helvíti sem þú ert búin að ganga í gegnum. Svarið rosalega stutt. Já, ráðuneytin þurfa að tala saman, en við vitum, þú virkar ekki hættulegur maður á mig. Ég ekki hræddur við þig, sko. En ef þú ert í glasi, þá ég sennilega hræddur við þig. Það fangarnir okkar skjólstæðingar, þeirra skjólstæðingar, eiga það flesti sameiginlegt að vera að glíma við alkohólisma. Þeir eru sjúklingar. Af hverju einn meðferðargangur á Íslandi í fangelsum? Af hverju ekki meðferðargangur bara í öllum herbergjum? Þetta það sem þarf að fókusera á, þetta ekki geimvísindi, sko. Þannig að, jú, þau geta að tala saman, en það bara byrja á þessu, gera þetta bara. Þetta óþolandi, sko. Já, ná þess að svara Lóbó með þetta. Það að þú tala bakendan, hverju sem kom og ég var aðeins að minnast á það áðan við vitum alveg fyrir þetta eru. Við sjáum þetta alveg fyrir og í rauninni verður að grípa mikið fyrir inn í og ég var að ræða áðan að þú hefur sagt áður og lagt það til að í anda gömlu skilorðseftirlitsins stofnun sem sæi skilorðsuna ákærufrestun þeirra sem ungir eru. Þetta eiginlega hálfgert fyrsta vestrið í þessu þegar það kemur að því að ungt fólk tengist, ánetjast og styður svo við þá sem eldri eru. Þá erum við komið með hóp sem svona jaðarsettur og fyrir utan það þá erum við meira og minna öll að starfa í svona sílum. Þar segja þeir sem að vinna að þessum málaflokkum, ég, Ástafa, svo fleiri sem við höfum verið að starfa í sílum að við erum öll að hugsa þann rekstur sem við erum að binda utan á það sem við eigum að standa fyrir. Við náum ekki að þess að við erum öll fjársvelt í rauninni. Og höfum mestu hagsmunina því að í rauninni að binda það saman sem við erum að reyna að gera við. Og þetta þarf auðvitað að laga og ég vona að við greiðum. Það ein spurning hér á kantinum, svo fer ég hinum megin, tek 3 í einu og við notum restina af tímanum í að svara. Hún sagði að það var mjög stutt í þetta Ebba og ég kem frá Geðhjálp og við erum að reyna að tengjast að við höfum svo marga sameiginlega hagsmuni en ég svo upptekin af
Ef við dettum í þann farveg að við köllum fram við þurfum bara meiri hjúkrunarfræðinga, geðlækna og sálfræðinga og svona, þá erum við alltaf að hugsa einstaklingana. Það getur verið að einhverju einstaklingar beri haga því. En það sem mér fannst koma frá Norðmönnum í morgun er að við þurfum að breyta þessari hugmyndafræði og hvernig við nálgumst fólk í vanda. Og hvernig getum við þá? Ég hef ekki leiða tímanum í þetta. Þeir sögðu að það kæmi frumkvæði frá stjórnvöldum. Býðu, nú ert þú komin í ákveðna áhrifastöðu. Það er alltaf pressa neðanfrá. Þið þurfa að setja ákveðna stefnu eins og þau gerðu í Noregi og það þarf ekkert endilega að kosta fjármagn þegar við getum líka spurt okkur hvað erum við að eyða fjármagnun í og getum við nýtt á einhvern annan hátt. Ég held að Víðir eigi að svara þessu. Bara glaður að fræðast þessu og ég held að þetta er bara, hittur naglan algjörlega á höfuðið, sko. Og bæða sem að Páll var að segja hérna áðan og fleiri hafa sagt og það sem ég náður svona að heyra hvað það sem var að vera að tala þetta í dag er akkurat svona. Við erum búin að tala, við erum búin að skrifa og við erum búin að prófa og við þurfum bara að hrinda því í framkvæmd sem gott fólk er búið að segja sem besta sem þetta við gera. Ég er engin sérfræðingur í þessu, þeir eru allir hér, sko. Og ég heyri bara og hlusta það sem er búið að segja þetta og ég vil nú að segja það, ég ætla ekki að segja svona þreyttur á Guðmund Inga en hann er mjög duglegur að koma og ræða málin og við erum búin að drekka marga kaffibóta saman á síðustu mánuðum og það hefur verið mér alveg mjög gefandi að bæða að heyra sögurnar og heyra hugmyndirnar og vandamálun og áskoranirnar og sem eru sumar hverja bara, ólýsanlega erfiðar fyrir allt kerfið og ég bara, já, ég skal bara gera eitthvað, ég ætla bara að lofa því Já, ég held þessi með 2 spurningar hérna í viðbót og ég ætla að taka þær saman og svo höfum við til 5. Takk, ég er kölluð Rúna og ég kem frá Samhjálp og langar til þess að byrja að þakka fyrir þessa frábæru ráðstefnu. Ég er ólík öðrum, mér langar til þess að biðja starfshóp. Sorry. Það er verðin þess. Má vera spretthópur? Það má vera spretthópur. Svo fremi, já, ok. Ég er sem sé að glíma við það. Ég geri samninga við ríki og sveitarfélög. Og nú eru komnir inn í þá samninga skilyrði sem að gera mér erfitt fyrir og eru líka þvælast fyrir því að ég geti nýtt einhver dýrmætasta starfsfólk sem að ég get fengið og það er fólk með reynslu eftir að hafa afplánað eða gengið í gegnum það að verða edrú eftir að fara í meðferð. Og það sem ég er að biðja er Víðir minn að þú kallir okkur saman, ég veit að Guðmundur Ingi er til í þetta og það eru fleiri til í þetta. Að við endurmetum þennan hluta af þessum samningum þannig að ég geti óhrædd ráðið mitt dýrmæta starfsfólk þannig að það þurfi ekki að vera með svo langan hreinan sakavottorðs eitthvað feril þannig að þetta eru mínir dýrmætustu starfsmenn sem fyrirmyndir fyrir mína skjólstæðinga hvort sem að þeir tilheyra kaffistofunni, hlaðgerðarkoti eða áfangaheimili þannig að please komum og verum saman í þessu. Já, góðan daginn. Ég heiti Sigríður Hjaltested og ég er héraðsdómari og mér langar til að segja til hamingju með afmæli. Ég ætla að reyna að endurtaka ekkert af því sem hefur verið sagt en þó með smá inngangi vegna þess að nú er ég fyrrverandi starfsmaður Fangelsismálastofnunar. Það gerir það kannski að verkum að það verður mér ýmislegt svona hugleikir sem að þið hafa verið að tala hér í dag. Og að vera dómari og standa frammi fyrir því að þú hefur ekki úrræði, það er mjög frústrandi þannig að ég ætla að hoppa aðeins á kvörtunarvagnin en síðan skal ég koma með spurningu. Við erum með nokkuð sem heitir sérskilyrði við skilorðsdóma og við þurfum að hafa úrræði til þess að geta beitt. Þetta á ekki að kosta mikið, þetta er þegar í lögum og það þarf auðvitað að styrkja Fangelsismálastofnun. Ég er ekki að segja þetta sem fyrrverandi starfsmaður, heldur vegna þess að þetta er svona no-brainer. Núna er áherslan á unga gerendur
Og ég verð að taka undir með Páli. Ég svolítið hrædd hvert umræðan að fara þegar þessi samanburður við Norðurlöndin sem á engan rétt á sér vegna þess að við verðum að horfa bæði á stærð landsins og við verðum að horfa á þau úrræði sem við höfum en höfum aldrei prófað að nota. Og förum bara í lögskýringargögn frá 1955 þegar þar talað ég meina, í hverju felst þetta? Það felst í umsjón, það felst í samtali, aðstoð og einhverju svo einstaklingurum forherðist ekki. Þetta segir 1955 þegar þetta ákvæðum sérskilin kemur inn í lög. Þannig að ég spyr bara, og afstaða, hefur afstaða til dæmis tekið þetta eitthvað upp á sína arma? Hvað hægt að gera fyrir þá sem að gangast við brotum sínum strax? Það þarf að geta gripið þá inn í líka sömuleiðis strax með umsjón, með því að setja ákveðin ramma, með aðhaldi, hvað er að segja? Ég ætla ekki að segja ykkur hvernig á að gera þetta. Við hefum formúluna á öðrum Norðurlöndum, þannig að ég veit að það áhugi, en auðvitað vantar fé. Og þetta svona fyrirbyggjandi ráðstöfun. Þannig að ég vil endilega fá smá svona komment á þetta. Takk. Takk. Já, kannski ég svari fyrir, en við hefum verið mjög hlynntir þessari nálgun að þetta verði notað að skilyrði síðasta skilur á dóma en það þarf að vera hægt að fylgjast með því og þess vegna hefur þessi hugmynd sem við höfum nú lagt fram bæði og hann Þráinn og það sé stofnað einhvers konar skilorðseftirlit ríkisins eins og var kannski áður fyrr og hvort sem hún í á Fangelsismálastofnun eða annars staðar. En við höfum líka verið að reyna að finna önnur úrræði og oft kom með hugmyndir sem að hefur bara ekki verið náð fram að ganga eða ekki kannski verið nógu vel tekið í eða bara kannski aldrei rætt frekar en við höfum verið að kynna til dæmis eins og exit-prógrammið sem í Noregi, Danmörku, Svíþjóð, Finnlandi og við höfum verið að fara á námskeið þar og kynna okkur þá starfsemi en það er búið að taka okkur 10 ár. Það ekki fyrir en núna fyrir 1,5 ára síðan að Eygló Harðar sem hjá ríkislögreglustjóra sem var nú áðan að hún hringdi í mig og segi bara jæja blessa hverja viltu hafa í þessum hópi við ekki að reyna að fara að gera eitthvað og nú þessi hópur búin að vera í heilt ár eða meira að funda og þar hugmyndin að koma með alls konar prógram fyrir þá sem eru á braut glæpa og vilja snúa við blaðinu og væri þá þannig að þeir geta bæði labbað inn í þetta prógram sjálfur þó þeir hafa ekki verið teknir fyrir það. Lögreglan getur vísað þeim inn í þetta, dómarar geta dæmt inn í þetta og fangelsiskerfið getur notað þetta prógram þannig að þeir vinni sínum málu þá hugsanlega að fá reynslulaust fyrr. Síðan þetta úrræði líka að þá byggja íbúðir og þá tryggja mönnum vinnu og húsnæði og það svona það sem að Eygló hefur reynda mestan áhuga á kannski held ég en auðvitað verður enginn edrú eða getur lifað lífi almennilega án þak yfir höfuðið og framfærslu þannig að þetta mjög mikilvægt og þetta örugglega það besta eða mesta sem við erum að sjá og gerast í fangelsiskerfinu akkurat núna. Þetta gengur reynda mjög hægt, það á að skrifa undir samstarfsyfirlýsingu sem eru fullt af sveitarfélögum, félagasamtökum, stofnunum, Landspítalinn, lögreglustjóra embætti all land og ríkislögreglustjóri og Samhjálp og Hjálpræðisherinn og alls konar. Þannig að við höfum mikinn áhuga á þessu og við erum að reyna að drífa í þessu. Við viljum fá hegningarhúsi á Skólavörðustíg undir þetta líka sem verður svona miðstöð þar sem við getum verið með kaffihús og fólk getur labbað á götunni og við fengið aðstoð eins og Norðmenn eru með þar sem eru fulltrúar frá afstöðu, Rauða krossinum, Fangelsismálastofnun, frá öllum þessum sem að vinna í þessum málum og þar getur menn bara labbað inn og þar getur fangaverk verið að framlega hluti en ég veit ekki alveg hvernig snúðum er í að fá hegningarhúsið en við erum að vinna í því. En þetta svona kannski það sem við höfum verið að hugsa og vinna að undanfæri. Má ég segja eitt
Við höfum margoft bent á og við erum sammála Sigríði Hjaltested að það eru vannýtt úrræði í refsivörslukerfinu. Það eru skilorðsbundnir dómar með sérskilurinn, það er ákærufrestun hjá lögreglu, það er sáttamiðlun. Þetta er allt úrræði sem eru í Noregi. Við höfum sagt að við þurfum svona 10 starfsmenn á meðferðarsvið. Við verðum að geta sinnt þessu, við getum það ekki í dag. Við höfum margoft bent á þetta. Ef ég má segja hérna, ef að Víðir myndi núna samþykkja að í fyrsta lagi kalla saman þriðja geirann á einhvern fund, annarkvort bara með honum einum eða með honum og einhverjum ráðherra. Alma Möller til dæmis, talandi heilbrigðisráðuneyti sem að þarf ofta. Ef þú verður til í að samþykkja það að kalla saman þennan þriðja geira með mögulegan starfshóp sem að hér var óskað eftir frá Samhjálp og beita áhrifin til þess að afstaða fái hegningarhúsi við Skólavörðustíg, þá getum við slitið þessu núna að fara þeim. Ég langar að segja hérna, þetta nú blitt. En býtu, ætlaði Víðir ekkert að svara þessari áskorun? Ætlaði bara með þögninni? Nei, ég er bara að skrifa niður. Ég er bara að skrifa svo hægt, En hérna, já, ég held að þetta sé bara... Ég er búinn að, það sem ég ætla að gera á henni fyrir hérna eftir að tala við Rúnu og sjá hvað við getum gert til þess að byrja á því að kalla hann hóp saman, til þess að tala saman. Það við erum að byrja á samtalið. En ég er að meina þetta með hegningarhúsi, Það er alveg serious pæling. Er það því standi að menn hafa einhvern áhuga á því að nota það? Tölum það eftir. Já. Mér langar að koma inn á eitt það var að vera að tala kostnað í sambandi við fangelsi og önnur úrræði tengt því kerfi. Þá getum við sagt það að sólarhringurinn í fangelsi er 59.000 krónur. Það er 90 milljónir ári. Úrræði verndar er svona kringum 11-12.000 á sólarhring. Af því greiðir ríkið 1/3. Sá sem að dvelur þar stóran hlut og vernd leggur mikið til. Þannig að ég held að það sé að gera miklu betur fyrir utan það að rafrænt eftirlit eins og Erla var að tala hérna áðan að það er að nýta það mikið betur heldur en að gera þetta. Tæknin bara býður upp á alveg ótrúlega fjölbreytta möguleika í því að í rauninni að skerma eða loka menn af tímabundi, langan tíma eða stuttatíma og færa menn á milli ef að menn er í flutningi að færa nokkuð sjúkrahús eða hvað svo sem það er. Þannig að ég eiginlega átta mikið á því okkur að það hefur ekki verið farið lengra í rauninni í þessu til að mynda eins og með biðlista, breytingar, tímabundnar eða slíkt. Þannig að og allar þetta tillögur sem hafa farið í þessum grænbókum og hvítbókum og nefnið það, það er einhvern veginn eins og það sé alltaf verið að tala einhvern veginn út í tómið. Sennilega á bara hægt að tala og fara að gera. Já, við erum að reyna fá hann í það vendan. Já, er það ekki bara... Sjá hvað gengur vel á þinginu að tala ekki, Mér varst eiginlega bestur lokaðurinn þegar hann sagði hægt að tala og gera, þá mér varst eiginlega besti punkturinn svona. Sammála. Eru þið sátt með þetta? Víðir, þú ert búinn að skrifa þetta allt niður. Ertu búinn að skrifa eitthvað sem þú vilt segja, Víðir? Hvað segir þú? Viltu segja eitthvað? Viltu lesa eitthvað á blaðinu? Já, bara... það er mestu vonbrigðin sem var fyrir þegar ég komur á þingar það hvað menn tala einmitt mikið og gera minna og það var eitt af því sem ég setti mér sem markmið í þessari nýju vinnu er einmitt að reyna að gera meira og tala minna og það skilir það ekki allir en ég er að koma nokkar góða punkta til viðbúta því sem að við Guðmundur Ingi hefur rætt og ég hef líka rætt við fangaverði og hitt fanga og en ég var eftir að setjast niður með Birgi og hans fólki í fangelsismálastofnun líka og við það er bara fullt af hluti sem við getum gert og fullt af hluti sem við búið að hugsa og skrifa og tala og ég tek bara undir það að nú fyrir við að gera eitthvað. Þá er þetta bara, þá er dagskráin bara tæmt hjá okkur og ég er ekkert annað eftir að gera en bara óska afstöðu aftur til hamingju með afmælið og kannski svona í lokin að því að Gummi er
svo langsamlega duglegasti maður sem ég þekki og ég held að séu margir hérna inni sem að hafa oft velt fyrir sér hvernig hann fer að því að eiga alltaf svona 4-5 klukkutímum fleiri í sólarhringum en venjulegt fólk. Það sem hann kemur í veg þegar hann fer að segja mér, já, ég var að gera þetta, maður bara skilur ekki hvernig hann kemst yfir allt sem hann að gera. Og ég held að sko, hérna refsivörslukerfið fær á hliðina ef að hann snýtt ekki við, sko, því að það svo margt þarna undir niðri sem að hann að sýsla við alla daga. Og ég held að við ljúkum þessu bara á því að þakka honum fyrir.